Таалар намыы хомуулаах талы талба Таатта сиригэр кэлбит күндү мааны дьоннорбутугар хомус кутуллар дорҕоонун бэлэхтиибит. Үһэ үһэ даҕаны. Үтүө күнүнэн манна мустубут тэрээһин кыттыылаахтара эһигини эҕэрдэлээтэ ааҕааччылары кытта үлэ отделын сэбиэдиссэйэ Лидия Аргунова. Бүгүн манна кэлбит ыалдьыттары кыраайы үөрэтээччилэри, ааҕааччылары, аймахтары Андреева Светлана Федоровна хомуйуутунан тахсыбыт «Ветви одного древа. Сыновья из рода Иванова по рассказам воспоминания» диэн саҥа кинигэтэ түмтэ. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Андреева Светлана Федоровна. Саха Республикатын норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Анаабыр улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Корнеева Евдокия Федоровна. Федор Федорович кыыһа. Протопопова Ирина Васильевна Ивановтар кийииттэрэ Браво Кантанте аан дойдутааҕы Варламов аан дойдутааҕы Варламов Александр аатынан бүтүн Россиятааҕы академическай ырыаһыттар конкурстарын лауреаттара. Билигин ырыа истиэҕиҥ. Истэбит эйигин. Эйигин. Үтүө күнүнэн күндү мааны биһиги оттон бүгүн эһиэхэ сырдаттан эрдэттэн турунан, эрдэттэн хомунан, тэринэн бу өбүгэлэрбит төрүт сирдэригэр уоттарыгар сылдьан Ворошиловы аан бастаан көрөн мин сүрдээҕинэн долгуйдум. Ити улахан сквергэ сырыттым уонна оттон киэн тутта саныыбын, киэн тутта санаатым, олус диэн долгуйдум. Уонна оттон бу эһиэхэ мин бүгүн ырыа кэһиилээх кэлэн турабын. Ол курдук Николай Восиков тылыгар, Гаврил Севцов мелодиятыгар «Мин алааспар кэллим». Иккис Атын икки атаахтык. Мин пока быһааран иһим бу Ирина Васильевна Федор Федорович Иванов мин аҕам улахан кийиитэ. Мин убайым Семен Федорович кэргэнэ. Мин алааспар кэллим. Мин алааспар кэллим, алааспар, маҥнайгы Дьоллоох буолун бары дьолун. Махтал барыга. Сыл хонук ааһан истэҕин аайытан бииргэ алтыһар дьыбыт дьоҥҥун эргитэ саныыр эбиккин. Дьон кэлин төрөппүттэрин, аймахтарын тустарынан кинигэни таһаартарар буоллулар. Саамай сөп дии саныыбын, кэлэр көлүөнэ наада буоллаҕына бу кинигэттэн булуохтара буоллаҕа дии. Уос номоҕо этэринии суруллубут суруллубатынан, кинигэ үйэлээх өйдөбүнньүк буоларынан, бэчээттиир тэрилтэлэр дарбээннэр билигин саҥаттан саҥа кинигэлэр күннэтэ тахса тураллар. Ордук биирдиилээн дьон төрдүү-ууһу ырытыы, төрүччүнү билии, суолтатын өйдөөн бэйэлэрин өбүгэлэрин олорон ааспыт, билигин да баар чугас дьоннорун үйэтитэн кинигэ таһааран кэлэн кэнчээри ыччаттарыгар бэлэх ууналлара үтүө үгэскэ кубулуйда. Дьэ, билигин биһи кинигэбитигэр киириэҕин. Светлана Федоровна бастатан туран эйигин сыралаах үлэм кинигэ буолан тахсыбытынан барыбыт аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна билигин Светлана Федоровна бу кинигэтин хайдах сүҥкэннээх үлэтин хайдах оҥорбутун, туох санааттан оҥорбутун барытын кэпсээн эһиэхэ иһитиннэриэҕэ. Күндү биир дойдулаахтарым, төрөөбүт сирим ытык-мааны дьоно, бука бары ити истиҥ эҕэрдэтэ буолуохтун. Мин бу эһиэхэ күн ини-бии Уйбануоптар тустарынан кинигэбин утары уунан кэлэн олоробун, дойдубар кэллим диэн олох наһаа долгуйабын, үөрэбин уонна аан бастакынан, конечно, бу төрөөбүт дойдубар сылдьыбакка биһи мин аҕам Хаамыл Уйбановтар улахан уоллара Федор Федорович Иванов диэн ученый зоотехник этэ. Иккис уоллара Иван Федорович Иванов журналист, историк. Үһүс уол Константин Никитич Гурьев геолог, Саха Республикатын үтүөлээх геолога, сир баайын чинчийэр этэ уонна партийнай үлэһит уонна саамай кыралара эһи бэккэ билэр киһигит Виктор Егорович Кузьмин өр сылга манна 9 сыл райкомҥа үлэлээбитэ, отдел агитации и пропаганды салайбыта. Инньэ гынан бэккэ билэр киһигит бары үксүлэрэ киниэхэ кэлэн олорор буолуохтааххыт. Биһи наһаа үөрэбит. Ити түөрт ини биир Уйбануоптар наһаа да дойдуларын ахта саныыр этилэрэ. Олох мин аҕам дойдутуттан баран да баран син биир манна кэлэ турара, саныы турара. Омскай сельскохозяйственный институту бүтэрэн баран, аҕам армияҕа службалаабыта, сэрии кыттыылааҕа, Дьоппуон сэриитигэр сылдьыбыта, 6 сыл службалаабыта. Ол кэнниттэн Омскайга үөрэххэ киирбитэ, Ытык Күөл оскуолатын бүтэрбитэ. Ол өссө армияттан кэлэн баран, маннык орденнаах за победу над Японией диэн. Уонна онус кылааска ол 18 саастаах оҕолор кытта толлубакка үөрэнэн, оскуоланы этэҥҥэ бүтэрэн, өссө бу балта агро Александра Пафильевна этэр үһү, ол Сүөдэр туох билиилээх буолуой, армияҕа сылдьан барыта сууруллан хаалбыт диэн, ону өссө кинини тардан үөрэппиттэр диэн. Ол гынан баран үөрэххэ олох дьоҕурдаах эбит. Омскайга киирэн сельскохозяйственный институту бүтэрэн ученый зоотехник буолан, манна төрөөбүт дойдутугар Семен Гаврильевич Жирков аатырбыт салайааччы кини колхоһугар кэлэн главный зоотехникынан үлэтин саҕалаабыта. Онно үчүгэйдик үлэлии сырыттаҕына, кинини табаарыһа бииргэ үөрэммит киһитэ эмиэ уһулуччу холкуос салайааччыта Марк Романович Яковлев ыҥыран ылар буолла дии. Томпоҕо ол кэмҥэ саҥа холкуос хаҥа тэриллэн эрэр. Холкуос Томпо диэн, онтон кэлин герой Федор Матвеевич Охлопков аатын сүкпүтэ ол совхозер. Ону аҕам дойдутуттан барыан баҕарбатах быһылаах. Ону партийнай булла дии. Райкомунан игин через бирикээстээн олох ыыппыттар. Иннигинэн хайыахпытый биһи эрдэ онно 65 сыллаахха бардахпыт дии Томпо оройуонугар. Мин туора күөлгэ төрөөбүтүм. Убайым бу Ирина Васильевна кэргэнэ Семен Федорович эмиэ туора күөлгэ төрөөбүтэ. Улахан убайым эмиэ Федя туора күөлгэ төрөөбүтэ. Иллариоммут мин анныбына уол Ытык күөлгэ төрөөбүтэ. Уонна бу балтым кыра кыыс 67 сыллаах кыыс кини, конечно, Кириэскэ Кириэс кыыһа. Атыттар биһи бары таатыларбыт диэн олох киэн туттабыт. Хантан хааннааххыт, кимтэн кииннээххит диэн ыйыттахтарына биһи олох просто астына-астына тааттыларбыт диэн. Онон биһин кырдьык наһаа киэн туттабыт. Биһи ханаабытыгар олох манна отон ол барыта дьоннорбутуттан кэлэр буоллаҕа дии. Дьоннорбут наһаа убаастыыр этилэрэ, дойдуларын ытыктыыр этилэрэ уонна биһигини бу төрөөбүт сиргитин олох умнубат диэн мындыр өйдөөх аҕабыт биһигини кыра эрдэхпититтэн аҕалар этэ. Инньэ гынан мин бу тиистээхиттэргэ олох бу кими Галяны телефонун бу кинигэ оҥороору материал хомуйаары олох бирикээстэ бирикээстэ тоҕо диэтэххинэ ыксал буолла дии материал хомуйарга гин уонна бу кимнээҕи Машалааҕы Слепцовтары кытта олох ситиммитин быспаппыт, постоянно сибээстэһэ сылдьабыт. Во-первых, Александра Порфирьевна постоянно аймаҕымсах этэ, биһиэхэ кэлэ бара сылдьар. Биһи да уон иһин биир чугас олордохпут диye. Кириэскэ олорбуппут, онтон кэлин сайдыыга олоро сылдьыбыппыт. Онтон кэлин вынужденно уже куораччыттар буолан хааллыбыт. Инньэ гынан аҕабыт 63 сыллаахха манна Верховнай Сэбиэт депутатынан талыллан таатталар киниэхэ туох мандат биэрдэхтэрэ дии, итэҕэйдэхтэрэ дии. Ол да буол, ол да иһин буолуо аҕабыт наһаа күүскэ олох бэйэтин харыстаабакка үлэлиир да. Народный депутат мандата диэн онтукатын туохтаары оправдайдаары да. Олох наһаа кэлэр барар да уонна оччолорго дааны маннык Верховный Совет депутата диэн корочкалаах аҕыйах буллаа дии уонна аны аймахтара бары Москваҕа бааллар, ол иһин Москваҕа баар буолан кини көҥүл онно сылдьар этэ. Уонна киэҥ сиринэн үөрэнэн олох туохтан да иҥнибэккэ сылдьар этэ. Мин бу билигин кыратык кэпсээри гынабын, бу как раз туох ролик көстө турар. Бу ийэбит өттүнэн да төрүччүлэрбин ырытар буоллахпына, бу ийэбит Мария Илларионовна Сыромятникова Арыы Толоон, Эһэ нэһилиэгин кыыһа. Эһил нэһилиэгэ бэйэҕит билэргит курдук уон эһэттиир үйэттэн сайдан олох дьоннор онно сөбүлээн олох бултаах, алтаах, балыктаах дойду буолан олох сахалар урут-уруккуттан олорбут сирдэрэ. Онно атыыһыт баар эбит туох купец буолла дии. Оттон уонна туох купеһа кэлий оттон хара үлэлэринэн бартын туохтаатахтара дии оҥордохторо дии. Туох отуттан тахса сүөһүлээх Серемятников Илларион Дмитриевич диэн хин биллэр көстөр киһи баар эбит. Ол кини киэҥ сиринэн сылдьан хотунан, арҕаанан, ил илинэн, чэ барытынан сылдьан, атынан сылдьан атыылыыр эбит. Ол ол сырыттаҕына биһи эһэбитин кытта билсэр. Тиистээхэп Хүөдэр Илларионовы кытта. Кини кинитээҕэр быдан эдэр биһи аҕабыт. Ол гынан баран күүстээх, уохтаах, сытыы-хотуу буолан нууччалыы да хаҥарар эбит. Ону сэрэмээт олох сөбүлээбит. Ол иһин наар бииргэ аргыстаһар эбит. Ол бииргэ аргыстаһан, аргыстаһан уһугар тиийэн, ол сэрмээккэ биһа эһэбит күтүөт буолан хаалар. Тоҕо диэтэхинэ биирдэ айаннаабыттарга хайдах биир кэмҥэ кини эппит үһү, дьэ түөрдүнчэбин ааһан эрэбин уонна ааппын ааттатар биир да оҕо хаалбата диэн. Бастакы кэргэниттэн оҕолор төрөө оттон өлөн испиттэр. Биир да оҕото суох эбит. Түөрдүнчэтин ааһан баран ол сэрэмээттэр кыыстарын ылан кэргэн сүктэн кэлбит диэн мин аҕам ити ахтыытыгар суруйбут этэ. Ол кыыстара буолланна олох үөрэхтээх эбит. Ити арыы толоон эҥэрдэр, эһэ нэһилиэктэр Кириэс Халдьаайга оччолорго церковно-приходской школа баар этэ. Инньэ гынан бары арыы толооннор онно баран үөрэнэллэр эбит. Сэрэмээт улахан уола Уйбаан ол түөрт оҕолору бартын Кириэс Халдьаайыга атынан атаарар, көрсөөр игин эбит. Бэйэтэ барахсан буоллана үөрэҕи ылбакка хаалбыт. Наар аҕатыгар көмөлөһөн, дьиэ үлэтин оҥорон, иһирдьэ-таһырдьа үлэлээн. Инньэ гынан Мария Илларионовна үөрэхтээх буолан, түөрт кылааһы бүтэрэн, бу Байаҕантай улууһуттан дьахталлар бастакы съезтэригэр 25 сыллаахха делегатынан кинини талбыттар. Ол иһин бу Байаҕантай улууһуттан Мария Илларионовна барбыт уонна Сысолятина Уолбаттан. Аха, Агафья. Вот. Оччолорго биһи эбэбит сүүрбэччэлээх эрэбит. Онно киирэн землягын кытта көстүбүт, Платон Ойуунскайдыын элбэҕи кэпсэппиттэр быһылаах. Дьахталларга олох оҕону хайдах иитэри, доруобуйаны хайдах харыстыыры уонна бэйэҕит быраапкытын көмүскээ игин диэн элбэххэ үөрэппиттэр уонна аан бастаан киинини көрбүттэр, электричествоны көрбүттэр, маҕаһыыннарга сылдьыбыттар. Чэ, куорат олоҕо күлүмүрдээн үчүгэй бээ буллаа дии. Ол иһин олох туспа санаалаах кыыс кэлбитин аҕата кэлэн дьэ эн Үөдэ киистээхипкэ кэргэн тахсаҕын диэбит. Аккаастаммыт. Хас да күн ааттаһа сатаан баран онтон уһугар тиийэн Мария Илларионовна сөбүлэспит. Инньэ гынан Хүөдэр Киистээхэп кинини сүктэн кэлбит этэ. Уонна Немидэҕэ олохсуйдахтара дии. Немидэҕэ олохсуйан эрэ олохсуйан ол Алтата оҕолоно, икки оҕото өлбүт уонна түөрт уолаттар онтон да тыыннаахтар. Уонна буоллаҕына ол Бииктэри хаамай бэсилиэнэй уолун төрөтөн баран тохсунньу тымныытыгар хотонугар тахса сылдьан сүөһүтүн көрөр буоллаа дии ким көрүөҕэ онно тымныйан инньэ гынан Бииктэр икки ыйдааҕар баара-суоҕа маамалара бараахтаабыт. Ону барарыгар кэриэс тылын эппит эбит дьэ Үөдэр бу оҕолоргун атаҕар туруор только икки уолаттаргын бэйэн илдьэ сырыт, икки кыраларгын ыалга биэр. Бэйэн хатаан иитиэн хуоҕа диэн. Хүөдэр буллана охсуһууга буолуо диэр ааха илиинэн арҕаан сылдьар киһи туох күүстээх баҕайы киһи уонна фамилията тиистээх арааһа дьон да кынньыыллара буолуо инньэ гынан төбөҕө саайтаран хараҕа уох хаалан хаалбыт куоракка киирэн эмтэтэ хатаабыт туох да туһалаабатах инньэ гынан Биһи мин аҕам уонна ити Иван Федорович ол аҕаларга наар поводырь буола сылдьыбыттар. Олох маамалар өлөөтүн кытта олох ыарахан олоххо түбэстэхтэрэ дии. Ол гынан баран оскуолаларын бырахпатахтар уонна оттон ол бачча үлэһит дьон буолан тахсыбыттарын ити кинигэттэн эһиги бэйэҕит билиэххит. Чэ, кэпсээтэххэ кэпсээн уһун кинигэбит көрбүккүт да буолан ха халыҥ. Биһи, конечно, историяны хабан игин оҥоро хатаабыппыт. Уонна биһи автономия, автономиябыт историята барыта итиннэ кинигэҕэ хабылыннаҕа дии. Мин баҕарарым астынарым диэн да, вот, например, ким Сандр Михайлов баар буолан да, о, дорабо, дорабо, молодец. Биһи аҕабыт ахтыыта, сахалыы ахтыыта ити даккы нэһилиэк историятыгар киирэн хаалбыта. Инньэ гынан ким билсиэн баҕарар сахалыы баар, ол гынан баран билигин наһаа элбэх литература тахсар, Мин буоллаҕына Анаабыр маастарга үлэлээбит буоламмын бэйэм журналист аҥаардаахпын диэххэ сөп. Идэбинэн геологпын, ол гынан баран хаһыакка гин Томпо оройуонугар хаһыакка үлэлээбитим 9 сыл, онтон Анаабыр маастарга пресс-службаны халайбытым, ол иһин кинигэ таһаарарга арыый үөрэхтээх буоламмын туох, конечно, кинигэ тахсарыгар олох капитально сыһыаннаһан оҥорбутум. Хайдах дьон интириэһин табыахха уонна факторы хайдах көрдөрүөххэ наадатын онтон арый толкуйдаан уонна системалаан хайаан ол иһин бу кинигэбин мин хоруйан аҕам ахтыта төрөппүттэрим туһунан ахтыы диэн сахалыы таҕыстаа дии ол гынан баран сордонон бөрүбүөттээн да киэҥ эйгэҕэ таҕыстын диэн киэҥ эйгэҕэ таҕыстын диэн уонна бу хайдахтаах курдук тыйыс условияҕа олорон хайдахтаах курдук саха норуота санаата күүстээҕин уонна туох онтон ону көрдөрөөрү нууччалар аахтыннар диэммин да для популяризации вот быта жизни нашего народа да ол иһин туох хоруйан нууччалыы оҥорбуппут туох элбэх туохха таҕыстын диэн онтон элбэх киһи аахтын диэн уонна киэҥ араҥа таҕыстын диэн ону ити кинигэни таһаарарбар конечно кинигэ таһаарар олус олус да ыарахан дэлэҕэ ити аҕам ахтыыта да 38 сылһытта мин остуолум иһигэр например кини миигин таһаар диэн көрдөспөтөҕө даҕаны кини бэйэтигэр оҥордоҕо дии өссө илиитинэн хуруйбута Илиитинэн хуруйбут. Хуруйан баран сайдыга олордохпутуна биир сэбиэт секретара баар этэ. Ол кинини печатный машинкалаах буолла дии. Ол кинини көрдөһөн түөрт через копирку түөрт экземпляры бэчээттээн бырааттаргар бартын тарҕатан олох билсин хайаа диэн ону арааһа ким аан бастаан аахпыт Гурьев буолуо Константин Никитич тоҕо диэтэххэ 85 сыллаахха мин аҕам суруйар ахтыытын 86 сыллаахха Гурьев сразу сайыныгар Сысолятинаҕа Уолбаҕа анаан-минээн тиийэн уонна ийэтин туһунан просто допростаан чисто барытын чинчийэн үөрэтэн суруйан инньэ гынан биһи эбэбит туһунан билэн хааллахпыт диэн. Оннук буолан ити материалтан материал маннык хомуллаан уһун кэмҥэ Уонна бу аҕам буоллаҕына үлэтин туһунан бу кини туохха ол Кириэс Халдьаайыга баран баран кинини туохха ыыттахтара диэн Тополинайга совхоз оччолорго отделение Победа диэн этэ совхоз наһаа киэҥ сири хабар этэ совхозтара ону аҕабын таба иитиитигэр хаҥа туохха отрасльга анньан кээһэр буоллахтара дии ону табаһыттары кытта кыһыҥҥа дылы хоно сылдьан стадалары кэрийэн хайаан олох Верхоянскай туохтарынан сылдьан кини таба иитиитигэр сыратын уурбута уонна тафаларияттан түөртэн алта тафалаах табатын аҕалан местнай табалар кытта скрещивайдаан хаҥа породаны таһаардаҕа дии. Ол кэнниттэн дьэ совхоз Тополиная маннык ото отделение арахсар уонна кэлин аатыран барар. Базатын аҕабыт, конечно, уурбута, ону мин олох билэбин. Уонна бу кини хайдах табаны аҕалбыттарын, хайдах ииппиттэрин, уоппуттарын, бу почти научная статья курдук бу бэйэтэ хуруйбут туга өссө бу ол быыһыгар Дмитрий Ананович Землягин хаартыската баар аха. Бу манна маны үөрэтэн чинчийэн, конечно, мин дигинэн дириҥ задачам бу аҕам үлэтин көрдөрөөрү. Ол гынан баран түөрт бырааттыыным хайдах да маннык да араарыахпын баҕарбата. Ол иһин, конечно, онтон Бииктэри үөрэттим Константин Никитич, онтон билэр да буоллахпыт дии. Ол гынан баран маннык хайаан да суруйбатаххына, үөрэппэтэххинэ, анаан-анаан кэпсэппэтэххинэ, маннык биир кулгаахха киирэн баран иккиһинэн көтөн хаалар буолла дии. Ол иһин именно олорон эрэ үөрэттэххинэ барыта арыллан иһэр. Ону көрбүтүм Виктор Егорович олох уһулуччулаах киһи эбит. Үлэ бөҕөнү ыыппыт. Арааһа бэйэҕит билэргит буолуо, бэйэҕит кэпсиэххит. Ону истэ таарыйа биһи эмиэ манна кэллибит. Дьэ, в общем, тугу интириэһиргиитин интириэһиргиитин баһаалыста ыйытын. Ыйытаарын кэлин. А так кыратык кинигэм туһунан кэпсээтэхпинэ, а өссө биири этээри гыммытым. Ити кинигэни мин соҕотох автор буолбатахпын. Россия суруйааччытын кытта Николай Алексеевич Юрлову кытта үлэлэспитим. Кини Саха иһигэр бастакы кэлиитэ буолбатах. Бу соторутааҕыта биһим Пушкинскай библиотека именно Виктор Егорович Кузьмин үлэлээбит сиригэр анаан-минээн онно презентация ыыппыппыт. Оркестр национальных инструментов кэлэн оонньообута олох просто Виктор Егорович кинилэр сүгүрүйэллэр. Виктор Егорович кинигэтин презентациятыгар хайаан да биһи кэлэбит диэннэр улахан концерт биэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэй презентация буолбута. Онно мин ити авторбын, редакторбын Николай Егорович, ой, Николай Алексеевич Юрловым Красноярскайтан аҕала сылдьыбытын, кини презентацияны көрөн-истэн наһаа астыммыт, астынан барбыта. Ити мин кинилиин Анабрал мастерга үлэлии сылдьан билсиспитим. Ол иһин, конечно, көрдьүстэҕим дии. Улахан федеральнай уровеннаах суруйааччыны кытта мин кинигэбэр үлэлэс диэн. Ону туох миигин ол кэмтэн билэр буолан итэҕэйэн үлэлэспитэ. Онтон ити Саха Республика историятын үөрэтэн, чинчийэн игэн баран олох просто, конечно, сөбүлээн да наһаа үчүгэйдик үлэлээтибит. Материал бэйэ хомуйбуппут. Конечно, мин ыксаабытым эмиэ да сөп курдук биһи Александра Порфирьевна тыыннаах эрдээнэ ахтыы хуруттаран хаалбыппыт онтуга да наһаа астык Гурьев Константин Никитич кэргэнигэр Сабарайкина Елена Тарасовнаҕа эмиэ бэйэм бара сылдьыбытым оҕолорун көрдьүһэн көрбүтүм ахтыыта хуруйун диэн ким да хуруйуон баҕарбат аха ону ыксааммын хайыахпыный Елена Тарасовнаҕа бэйэм уже истэрэ да куһаҕан этэ ону кэпсэппиппит ол гынан баран Константин Никитич өттө Сангар историятын туһунан кинигэтин хаалларбыта ону эмиэ үөрэтэн чинчийэн барытын эбэн сабан наһаа үчүгэй ахтыылар буолбуттара вот. Уонна мин бу махтаныам этэ уонна эһиэхэ кыратык кэпсиэм этэ бу Анабар мастерга үлэлии сылдьаммын онно генеральный директор Евсеев Матвей Николаевич кини миигин үлэҕэ эмиэ үөрэттэҕэ дии. Мин онно вообще үлэҕэ киирэр ханаам да суох этэ. Хаандыгаҕа редакция корреспондентны сылдьыбытым, кыратык суруйар опыттаах этим. Ону куоракка киирэн баран атын үөрэххэ киирбитим туризмҥа диэн, ону буолланна ээ диэн суруйар эбиккин миэхэ курьер киһи наада диэн ыҥыран ылбыттара. Ону хайыахпыный итиччэ ылбыттарын кэннэ бар. Ото уонна идэбинэн да буолла дии геологпын, ол иһин горнодобывающий производствоҕа бассар курдукпун. Ол иһин онно хас сыл үллээтим этэ, уонтан тахса сыл үллээтим. Онно кинигэ таһаараммыт, опытыраммыт. Бу аҕам кинигэм ман аҕам кинигэтэ ото абаҕаларым кинигэлэрэ маннык таһымнаах тахсыбыттарыттан бэйэм астынабын. Уонна биһи самое главное ити кинигэ кинигэҕэ төрүт буолбут аҕабыт ахтыыта буллаа дии. Төрөппүттэрим туһунан ахтыы диэн. Ол онон хата кини суруга баар буолан онон олоҕуран биһи кинигэбитин хуруйдахпыт дии. Ол суоҕа эбитэ буоллар биһи хантан хомуйа сылдьыахпытый? Аха. Билигин былаана бары баар эрдэхпитинэ хаартыска түһүөхпүт, ол кэнниттэн салгыы үлэлиэхпит диэн буолла. Дуняҕа бар ити кинигэни хатыр туох Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Сүбүтэ. Раз, два, три. Сүбүтэ. Бүгүҥҥү биһирэҥэ Таатта улууһун культуратын салайа, салайа, салайа олорор улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин директора Бурдырин Гаврил Гаврильевич бэйэтин санаатын этэригэр көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн, күндү Оттон туох хайа иннинэ биһиги Светлана Федоровна сибэкки дьөрбөтүн, үрдэ үчүгэй ис хоһоонноох эҕэрдэ оһуругу уонна таптал, эрэл, итэҕэл бэлиэтин үөрүүлээх быһыыларга туттарарга көҕүлэр. Бу тоҕо киэргэнэн кэлбит киһи буоллахха волейбол күрэхтэһиитэ буола турар. Инньэ былаах курдук буолан баһыдьабын. Биһиги манна туохха спортивнай оонньууга Уус Алдаҥҥа бу форманы оҥорторбуттара. Гиирэ федерация таалайабын. Уонна бэйэм гиирэҕэ диэмэ онно күрэхтэспитим ол иһин бу форма тиксибитим. Улууһум чиэн көмүскээбитим. Онтон бу бүгүн дьикти күн үүннэ биһиэхэҕэ кулун тутар өлбөттү күнэ диэн туох буолла дьыл уларыйар кэмэ онно интэриэһинэй баҕайы солун кэллэ боро кинигэ биһирэмэр эмиэ түбэстэ билигин Людмила Николаевна Григорьева Чөккөөх музейын бастакы директорын ахтыытыгар эмиэ сөп түбэстэ. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев 2030 сыллаахха Таатта улууһугар олоххо ыһыаҕы ыытарга диэн дьаһалга илии баттаата. Ол онон барыгытын аҕабдалыыбын. Олоххо ыһыаҕа иккис эргиирэ буолар буолла, улуустары барытын кэрийдэ. Онтон иккис эргииргэ бастакынан биһиэхэҕэ Таатта улууһугар буолар буолла. Инньэ наһаа үчүгэй олун. Биһиги итини туруорсаммыт баҕар манна олорор дьон эмиэ илии баттаабыккыт буолуо, тыһыынча киһи, тыһыынчата таха киһи подпистаах Ил Дархан оһурук түһэрбиппит, онтон бу кэнники эмиэ үлэлэспиппит, элбэх мунньахтарга эттибит, онтук үтүө түмүктээх буолбутуттан наһаа үөрэбит. Билигин эһиил Манчаары оонньуута буолар Таатта улууһугар, үбүбүс сыллаахха, онно уопсайа этиби хаба быраҕан аахтахха 6 миллиард курдук харчы Бу Ытык Күөлүнэн, Дьохсоҕунан, Чөркөөҕүнэн уонна да атын нэһилиэктэрбитигэр буллар. Биһи Таатта улууһа дьэ үчүгэйдик сайдарбыт сайдабыт диэн үөрэ көтө сылдьабыт. Тутулларбыт барыта олохтукка кэмигэр киириэхтээхтэр, суолларбыт асфальтаныахтаахтар. Уонна туохха сүбэһитэ ыллаахха биһиэхэҕэ Өксөкүлээх Өлөксөй 105 сыла буолар. Онно эмиэ Ил Дархан дьаһала таххыбыта. Биэс сылын биллэрэргэ диэн бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев туруорсан, инньэ гынан үбэ аллахабына Тааттаҕа Хадаайыга эмиэ улахан тэрээһин тэрийиэхтээхпит, тутуулары ыытыахтаахпыт. Анан тоҕулда бигэргэлэммит биһиги Тааттала баҕа санаабыт диэн олоҥхо дьиэлэнэй диэн, дьэ тоҕо да олоҥхо киирэр буолла диэн бигэ эрэллээхпит. Ханна олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар да даҕаны, олоҥхо дьиэлэрэ тутулла тураллар. Онон биһиэхэҕэ даҕаны 30 сыллаах олоҥхо дьиэлэниэхпит уонна бу. Хадаайы түһүлгэбитин биһиэхэ культураларга биэрдилэр, бу дьоллуур дьаһалтата. Онон Хадаайы түһүлгэбит дьэни сирин ханнык даҕаны атын түһүлгэлэртэн итэҕэһэ суох, сарыы ордук кэрэ айылҕалаах буолуо диэммит эрэнэбит. Инньэ сайдыыга сайдыыга саҕахтар бааллар, дьаһаллар бааллар, ол иһин наһаа үчүгэй. Онтон бу Ветиве родного дверь Андреева диэн үрдээх үчүгэй кинигэ таххыбыт. Наһаа үрдүк таһымнаах. Ити көрдүгүт, бу күннэргэ биһиэхэ Андрей Савич Борисов кэлэн барбыта, билэҕит Тааттаҕа таптал эрэ итэҕэл сылын биллэрбиппит, инньэ гына олунньу сүүрбэкки күнүгэр лоп курдук ыйанара өттүгэр итэҕэл мунньаҕа ыыппыппыт. Онно кэлэ сылдьан Анжелата хайҕаан барда. Онтон остоолбот турар, ону көрөн хайалара оруйда, хайдаҕый тугуй диэн. Ону биһи таатталар бу курдук талааннаах дьоммутун үйэтитэр, кинигэҕэ таһааран памятник туруорар идэлээхпит. Бу курдук үлэлэр күннэтэ тахсаллар. Ону бу кини Андрей Савич Борисов эмиэттэн бэйэтэ улахан таһымнаах киһи. Бу кинигэни көрөн баран ис тутулу, хаартыскалары, төһө улахан үлэлэ үлэ буолбутун көрөн улаханнык ынылаата. Уонна авторга эҕэрдэтин эҕэрдэтин тиэрдибит, ону тиэрдэбит. Андреевич бэлиэ баар. Ти мин Тарасов Егор Алексеевич сиэн кыыһын кэргэнэбин бэйэм Жакааппын гынан бан Барышиловтарга күтүө буолам. Бинни гына ди Барышилов тугугар тэрээһиннэригэр куруук сылдьабын. Бу бу байдарбытын кытта Ону ол Баршилов Даккы нэһилиэгэ наһаа түмсүүлээх, наһаа үчүгэй кыйа 95 сылыгар стелла оҥорбута. Чулуу киһибит Дмитрий Иванович Петровка эмиэ элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Онно билигин ити Виктор Егоровиһы эмиэ культура эйгэтин салайааччынан, онно уусанан сатабыллаах салайааччынан үлэлээбит киһи эбит. Чөркөөх музейыгар олоххо киллэрсиитигэр наһаа улахан үлэни ыыппыт киһи диэн. Аны билигин холобур уопсай норуокка аҥардас биир дойдулааҕым Дмитрий Кононович аата, конечно, ааттаныахтаах. Туох үлэни хамнаһы ыыппыта гынан баран, биһиги курдук дьоннор сиргэ үлэлээччилэр буолабыт. Ону холобур Виктор Егорович оччолорго дьаһал быһыытынан эппиэтинэстээхтэртэн хаама өһөрүннэрэ быһыытынан оҕото хара үлэтин оҥордоҕо. Дьону түмүүгэ Туһэттэ ыллаахха уонна дьону түмэн дьаһаллар баран барыта биир холкуобайа суох нэһилиэнньэ кыттыһан ити музейдаахпыт. Ити музейбыт наһаа былырыын биһи манна улахан тэрээһин оҥорбуппут. ВАПИ диэн тэрилтэ баар. Всероссийское общество охраны памятников и культуры диэн. Онно учредитель дойду президенэ бэйэтэ. Онно исполнительнай директор кэлэн буолбута Демидов диэки. Ол этэринэн, ол онно Дальний Восток уонна Сибиир ВАПИ председателлэрэ кэлэ сылдьыбыттара. Онно кэлэн баран бурдук аһаҕас халлаан анныгар биир даҕаны музей дойду үрдүнэн суох. Биһиги Чакапы музейа курдук. Ону бүгүн ити Людмила Николаевна Григорьева тэрээһинигэр төгүрүк остоолун кэмигэр Георгий Михайлович Артемьев кыттыыны ылла, ытыктабыл биһиги ытыктыыр киһибит. Кини бэйэтэн турар манна Суорун Омоллоон всесоюзнай эмиэ улахан тэрээһини тэрийэн булгунньахтаахха ити Петр Алексеев балаҕаны таара сылдьыбыта эбит. Ол онно сылдьыбыта, онно эмиэ ровно инньэ диэбиттэр оччотооҕу туох хойуус суруйааччылара уонна халайааччылара. Бу музей ханна да буолбут. Ону биһи дьоммут наһаа даҕаны кэмигэр өйдөөбүттэр эбит. Билигин биһиги таатталар бурдук дьон Виктор Егорович курдук Буһуорун Омоллоон, Людмила Николаевна курдук дьоннордоох буоламмыт, биһиги эрэ тутан хааллыбыт. Урукку тутууларбытын, иһиппитин-хомуоспутун, төрүт культурабытын. Билигин биһиэхэҕэ бу аҕыйах күнүнэн эмиэ 30 чыллаҕа Первый каналга «Не хороните меня без Ивана» диэн кэрэни көрбүт диэн киинэбитин ырытыылаххахтаах Гордон передачатыгар. Ону баалыста бары көрөххайын диибин. Кини норуоттар иккардыларынааҕы уонна Россия таһымнаах Любовь Борисова режиссердаах киинэбит тон бардыа бастаата. Бардыа истэ көрө сылдьабыт дии. Уонна биһигини эмиэ устубута Тааттаттан дьонтон таха киһи буолан уоллубуппут, кыттыспыппыт, үлэлэспиппит инньэ гынан наһаа киэн туттабыт. Ол онно сүрүн герой Иван Васильевич Попов быйыл төрөөбүтэ 105 сыла. Ыам ыйын сэттэ күнүгэр төрөөбүт күнэ буолар. Аны бу аҕыйах хонуктааҕыта дьаһал таххыбыта биһиги киэн туттар киһибит Иннокентий Никитич Тарбахов аҕуан сааһа. Правительственно хамыыйа тэрилиннэ. Инньэ гынан биһиги бу бэс ыйын бастакы икки күннэригэр манна Хадаайы музейыгар улахан тэрээһин тэрийэбит Иисус ас фестиваля диэн. Уонна ол иһигэр бу биһиги Иннокентий Иннокентьевичпытын, Иван Васильевичпытын уонна да атын чулуу дьоннорбутун барытын көрдөрүөхтээхпит, иһитиннэриэхтээхпит. Иисус эйгэтэ биһиэхэ мандар уустаахпыт, ас эйгэтигэр Тарбаахап Иннокентий Иннокентьевичтаахпыт. Инньэ гынан ити проегы быйыл үһүс сылбытын ыытабыт. Ол онно биһиги бу манна эһиил буолуохтаах Манчаары оонньуутугар баар хамыыйаны үлэлэтэбит. Икки аҥаар тыһыынча киһи былырыын кэлбитэ, быйыл өссө үөхпүт диэн эрэнэбит. Мухуун тэрээһин тэрийээри былаанныбыт диэн холун быһыытынан үллэстэбин уонна ыҥырабын. Ол тэрээһиҥҥэ ыҥырабыт. Биһиги бу курдук суруйар талааннаах дьоммут тула түмсэммит бу тэрээһиммитин кытта Бу тэрээһин ис хоһооно оҕолорго Билэҕит дии билигин оҕолорбут саха тылбытын, чэ тылбыттан тэйэбит диэн куруук ханнык баҕара таһымнаах кэпсэтиигэ төрөппүт да быһыытынан инньэ диибит. Ону биһиги саха эйгэтин эрэ тэрийдэхпитинэ тыыннаах хаалар диэн толкуйдаахпыт. Ол иһин бу проекторы бу этнографическай фестивале Иисус Фест диэни тэрийэхпит диэммит иһитиннэрэргит. Уонна таптал эрэл итэҕэл сылын биллэриммит быйыл биһиги күн муҥутаабыт кэмигэр бэс ыйын 23 күнүгэр ытыктаатта ыһыаҕын ыһыахпыт. Хадаайыбытыгар ону күн көрсөр былаанныыбыт. Эрдэ дэгий болоххо билигин кэмигэр диэн олоҥхо ыһыаҕын кэнниттэн быйыл олоҥхо ыһыаҕа Амма улууһугар буолар. Ону манна хунтаардар кэлэн барбыттара көрдөспүттэрэ олоҥхо ыһыаҕын уонна Туймаада ыһыаҕын икки ардыгар оҥоруо тигитигаххытын диэн. Инньэ гынан ол киһи ба кэлээри ол ытыктаатыгахпытыгар Светлана Федоровна эйигин эмиэ ыҥырабыт. Уонна биһи бу курдук эн курдук дьоннордоохпутуттан наһаа киэн туттабыт кинигэ суруйуута сүрдээх туох боростуой дьыала холобур Александр норуокка биллэрин аһаандар эмиэ сүрдээх сүрдү баалаабыт киһи Ити махтанаргыт хаама иһэ кинигэ диэн памятник буолла. Памятник. Бии быдылыннар эмиэ эмиэ кыайыы ыһылыгар түбэһэннэрэммит аҕам кинигэ хоруйбута. Мана камаранды аҕалы каман бурдук наһаа киэн далаһаннаах буолбатах эрээри холобур биһиттэн тоҕус уолбут сэрилэһэ барбытыттан бэйэ тэннэн кэлбит эбит уонна бэһис уол бааран кэлэн кэргэн ылбатах эбит инньэ гынан түөрт эрэ уолтан биһи баабыт. Ону ол ол кинигэ барыта көрүллэ сылдьар уонна мин бу кинигэҕэ этиэхтээхпин биһиги эмиэ таатталар Уса Тааттаттан бile артыгар ыйааччылар диэн ол проект тахыбыта дьэ. Хайа баҕара эйгэҕэ бастыҥнар тахан кэлэллэр. Холобур бу Анатолий Геннадьевич көтө дьоннор. Баран Россияны иллэн кэллэри кыайан кэлэр дьоннор. Онно холобур биһиги Константин Ильич Аргунов диэн Кини була төрүччү институтун үлэлии таһалайар олохтообута. Ол иһин төрүччүбүтүн биһиги киллэрбиппит, музейдаах буоламмыт. Онно бастакы киһибит Хатат диэн эбит, онно тыһыынча хас сыллаахха төрөөбүтэ биллибэт, иккис киһи төрөөбүт сыла биллэр, тыһыынча 700 сүүрбэ хасыра. Ол аата тыһыынча 700 сылга төрөөтө. Онтон Бырдыга диэн киһи кэлбит, үс биир уолунан барбыттар үс көлүөнэ. Онтон Араспаанньа киирэн биһини быддыылыннар диэбит. Хатаатах буолуо эбиппит, арый эрдэ аһаҕаммыта буоллар Араспаанньа. Онтон барбыку, онтон хайда эрэ буолаабыт диэн. Дигинэн биһи бырдыкалар эбит. Ол иһин ити манна даҕатан этэбин, тоҕо диэтэр бу курдук биһиги ахтыы кинигэлэри оҥорор түгэммитигэр төрүччүбүтүн бары билиэхтээхпит. Биһи өбүгэлэрбит Уонна кинигэлэргэ киллэрэхтээхпит диэн төрүччүлэрбит ханна кимиэхэ туох тыыннаах хаалбытынан. Ол оҥорон успейдаан оҥордубут ээ ол төрүччүлэри ол Хас сылтан кистээҕиптэр ол тыһыынча оттон ревизскэй скачивалас ол онно баар Эй, наачы, молодецтар. Кирия Нечаева диэн дьахтартан тахсыбыт эбит. Ичи ичи төрүт эти хас сыллаах хабастыгы бар Тыһыынча сэттэ үс хас эрэ. Эмиэн тоҥ, наачы, молодецтар. Ити ол сиримээттэр өттүлэринэн эһэлэр бу буоллана тиистээхиптэр өттүлэринэн. Тиистээхиптэр өттүлэрин будай киэр өссө сорохтор баппатылар. Маны була биһиги үгэлэбит орук орук мас диэн ааттыыллар эбит. Туох барыта төрүттээх диэн итини тоҕо дэринни бу тоойдакка доҕоттор эмиэ холун баҕар истэликки пулу Таатта кыраныыссатын эскиз проегын кыайыылааҕын баһардыбыт. Кыайыылааҕа билигин ити кылгы үлэлии хамныы сылдьар биэс эмэ тиийдэ, барыта Таатта уолаттара, дизайнердар. Онтон ис хоһоонунан концепциятынан кыайан таҕыста Петр Сергеевич Доргуев. Онон ол онно биһи курдук гынар буолдубут. Кини проегын сөбүлээбэппит диэн курдук Таатта кырыысатыгар 14 сэргэ турар буолла. 14 сэргэ курдук туох курдук нэһилиэктэр ахсааннарынан ha? Уонна били ураһа ураһа туга бар батта эргэлэр ол курдук бэйэ-бэйэлэрин кытта бу иилээх буолар. Онно сэргэлэрбит буоллаҕына биһи комиссиянан көрүүбүтүнэн били Туймаада киһи барыта куочартыыр эргэтэ баалбата. Оннук эргэлэр буолуохтаахтар. Аҕыс аҕыс кырыылаах эргэлэр. Онно хас хас биирдии нэһилиэк библиотекаҕа эҕэрдэлии таарыйа хородох атты. Хас хас биирдии эргэҕэ нэһилиэктэр историялара. Хас биирдии эргэҕэ ханна ким билэргэнэ гиэрбэтэ. Нэһилиэк гиэрбэт. Уонна хас биирдии нэһилиэккэ бу нэһилиэк төрүччүлэрэ. Ол эргэлэргэ холобур бу наһаа үчүгэй тэринэн миэҥҥэ тиистээхаптар киэннэрэ уонна бу отопуттар херементикаттар киэннэрэ киэннэрэ ол эргэ кытыыта хоруллан турар буолта. Төрүччү. Хас биирдии нэһилиэк барыта төрдүлээх уустаах холобур бу эргэ ула Таатта нэһилиэгин диэн киирэ буолла. Оннук оҥоробут уонна Таатта улууһа дьоруктаах буолар, бу дьиэгэр буоллаҕына ыраастанар иһин баар буолуоҕа, бурдук ураһа курдук уонна үс кут бэлиэтэ бурдук гына Таатта кырыысатай киирэн иһинэн аастаннаҕына ыраастанан киирэҕин диэн. Оннук бырайыагы толкуйдаатыбыт, олоҥхоһут оҕонньорбут миэстэтигэр хаалар уонна барыта кистээн көрүөлэнэр буолла. Уонна биир үчүгэй олуннаахпыт, ол комиссия иллэрээ күн кэпсээбитэ, баһылыкпыт Айал Семенович ити граница учаастак быйыл точно асфальтанар турукка киирбит. Хас уонтан тахса километр диэн кэрчик быйылгы этапка точно киирбит, инньэ гынан граница быйыл асфальтанар. Били маны киириитэ. Инньэ гынан дьугурду холуннардаахпыт. Уонна Светлана Федоровна эйиэхэ кырдьык ис сүрэхтэн махтал. Бүгүн бу билигин спорт министерствотын кытта мунньах буола турар. Ону мин эҕэрдэлээри коллегабын ыыппытым. Уонна күрэхтэһии буола турар волейболга онно эппилин киирэбит. Ол иһин киирсэбит. Инньэ гынан просто махтанабыт. Быһалта арыттан барытыттан. Баалаама ол холобур улуу дьаһалтата гыннара көмөлөтүн. Президент баабын. Баабын онно эйиэхэ эйиэхэ айар үлэҕэр өссө ити таптал эрэл итэҕэл бэлиэтин ууран кэмээн ити ол оһуорбут туох үлэлиир оһуор ити чараас эйгэлээхтэртэн биһиги ыйыппыппыт, Мандар Уустан ыйыппыппыт үс төгүл күрүөлээх көбүөр оһуор. Бу буоллаҕына тапталы, эрэли уонна итэҕэли киһиэхэ барытыгар үөскэтэр диэн. Ол иһин кимиэхэ оһох итиннэ театрга Анюта диэн баар, онтон эмиэ ылыахха да иһин биир барыгытыгар туттарар кыахпыт суох. Ол иһин бу маны итэҕэл ылай, ол иһин ылаҥҥыт хайдах баара таһараҥҥыт дьиэлэргитэ ыйаан бистаххытына, хаһан даҕаны эһиги дьиэ таптал, эрэл, итэҕэл сүтүө уоҕа. Онтон эн айар үлэн остуолугар суруйан уурдуннаҕына, ити кинигэн кэннигиттэн өссө кинигэлэр тахсыктар. Наачын бэлэхтээбит эбиккит. Ана кааска киттүбүт. Кэнники оҕолорго иһиннэ көтүн. Толя эмиэ кэлин түсе. Анатолий. Мээнэ кэлбэттэр Анатолий Игнатьевич. Аман. Эбии Толяны ааспыт неделя. Боллун боллун. Россия чемпионнарын кытта Азербайджан эмиэ чемпион. Сөп оччоно дьэ билигин кинигэ ырытытын оҥоруоҕа библиотекабыт сүрүн Егорова Тамара Дмитриевна Бочорукова маалыста выставканы эһиэхэ билиһиннэриэ Иван Иванов уонна Гурьев кинигэлэрэ элбэх, ону кыратык да буоллар билиһиннэриэхэ наада диэммин ити. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн күндү тэрээһин кыттыылаахтара. Дьэ, наһаа үчүгэй, абытай ыарахан ыйааһыннаах сиргэ Наһаа үчүгэй күндү кумааҕыттан оҥоһуллубута биллэр бу кинигэ. Уонна бу били выходной данныйыгар Якутскай уонна Красноярск. Ага, Красноярск. А так Красноярскайга бэчээттэннэҕи. Ага, бэчээттэнэн тахсыбыт. Просто элбэх киһи үлэлээбитэ биллэр. Мааҕын Светлана Федоровна эппитэ дии. Били Сахалыыттан барытын нууччалыы переводтаабыттар. Наһаа үчүгэй олох перевод. Аны наһаа үчүгэй хаартыскалар, историческай хаартыскалар бааллар. Аха, манна буоллаҕына ким хаартыскалара баар? Аҕам түһэрэр. Аха. Федор Федорович эмиэ түһэрэр эбиссэ. Уонна Владимир Йохансен диэн биллэр били этнограф. Былыргы бэйэ сахабыт сирин олохтоохторун, айылҕатын иһин түһэрбит киһи хаартыскалара бааллар. Уонна аны худуоһунньуктар Михаил Носов, Леопольд Немировский, Иван Попов хартыыналарын репродукциялара бааллар эбит. Манна былаана бу проект бу кинигэни оҥорорго Иван Андреев диэн бу Светлана Федоровна кэргэнэ Аха, кини барытын салайбыт. Иннигинэн наһаа үчүгэй просто кэрэ көстүүлээх, туох баар сахабыт сирин историятын, хайдыытын, хайдах хайдар испитин бу түөрт ини биилэр олохторугар барытыгар көрөбүссэ. Бу Хас ахтыы барыта хаартыскалардаах, наһаа үчүгэй историческай хаартыскалардаах Ивановтар оҕолорун иин барытын сүүмэрдик түһэрэн иһэллэр эбит уонна оттон Дьаарыстаан ааха барытын ааха ити хаартыскалар аны туран били түһүмэх бу кинигэ биэс түһүмэхтээх ону түһүмэх аайы Светлана Федоровна тугу киллэрбитий диэ? Улуу дьоммут Ойуунускай, Эллэй, Кулаковскай били айымньыларыттан, нууччалыы тылбаастарыттан быһа тардыылары киллэрбит. Хоһооннору кылгас. Ол хоһооннор былаана тугу бу геройдарбыт ровно үлэлэрин, олохторун барытын быһааран биэрэрдии. Ону ааттын даҕаны бу түһүмэх ким туох туһунан буолара биллэр. Холобура, ким Иван Федорович бастакы түһүмэх былаана ким дии? Федор Федорович. Төрүччүлэр. Истоки. Бастакылар. Онно дьэ бу Галина Ивановна аймахтар ахтыылара баар дьыбатта бастакы түһүмэххэ. Иккис түһүмэххэ буоллаҕына Федор Федорович туһунан суруллуулар бааллар. Аха, үһүс буоллаҕына бу ким? Иван Федорович Иванов. Аха. Төрдүс бу Константин Никитич Гурьев, бары билэр биологпыт, краеведпыт. Уонна буоллаҕына бэһис түһүмэх Кузьмин. Виктор Егорович. Ага. Уонна мен бу кинигэлэри сырдатыахпын баҕарабын. Биһиэхэ бу Иван Федорович Иванов кинигэлэрэ. Мааҕын бу Светлана Федоровна кэпсээбитэ дии. Туохха алмаазына баар үлэлиэн илдьэ. Бу кинилэр бу үлэһиттэр төрөппүттэрин туһунан аха кинилэр төрөппүттэрэ эһэлэрэ деген бу аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыттар буоллар ол олор тустарынан бу хомуйан наһаа үчүгэй просто диэн үчүгэй хаартыскалардаах кинигэ сыаналаах кинигэ таһаарбыттар оттон дальше бардахха биһиги дьоммут Бу Семен Семенович Үшүкээйэп, Анатолий Мурунов, аны көрбүккүт буолуо Бу саҥа кинигэ. Тааттаҕа дуобат сайдыыта диэн. Манна Иван Федорович Иванов эмиэ Тааттаҕа дуобаты дуобаты сайыннарбыт киһи батта ааха просто оонньуур эбит бэйэтэ ону ким Анатолий бэйэтэ хайыаҕа татыаҕа аны бу быллааны бу үчүгэйэм кинигэ кимитэ туспук Илларион туһунан баар аны бу ким Иван Иванов бэйэтэ ыстаал куйахтаах буойуннар диэн дьэ бу просто Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын туһунан наһаа элбэх матырыйаалы хомуйбут кини. Уонна бу наһаа үчүгэй просто олорбут кинигэлэри суруйан таһаарбыт. Вот, вот уобуруччу ортотугар диэн баар, бу вот уобуруччу ортотугар бу сахалартан бастакы снайпер этэ дии, Мыреев. Мыреев туһунан бу самныбат саргы саллааттара диэн баар. Барытын аа үчүгэй били сэриигэ кыттыбыт дьоннор ахтыылара. Аны бу туран офицеры якутяне олох наар архыыптарга үлэлэһэн 95 сыллаахха олох бу дьоннор тустарынан биографиялара ханна төрөөбүттэрэ хантан сэриигэ ыҥырыллыбыттара иһин наградалар иһин барда бу наһаа олох сыаннай историческай топтар Да, архивка үлэлэр 29 неврученные награду булан ылбыт этэ уонна тыыннаахтарыгар бэрдэрбит Знактарын Уонна бу ким Александр Николаевич бу наһаа үчүгэй бу Светлана Федоровна аҕатын туһунан ахтыыта бу кинигэҕэ баар. Түгэх өбүгэлэрбит олохторун сэһэнэ диэн манна баар, манна көрөөрүн. Уонна бу Барагылаптар кыайыыны хапсыбыттара диэн Евсей Давыдович Бубитин диэн манна эмиэ баар. Так. Онтон буоллаҕына бу Константин Никитич Гурьев диэн геолог краевед суруйааччы. Бу суруйааччы буолан маннык кини писатели Якутии диэн справочникка баар. Өссө буоллаҕына кини буоллаҕына Таатта улууһуттан гражданина. Ол иһин маннык Биэтэр Таатта улууһун бочуоттаах гражданиннара диэн справочник баар, манна баар. Аны туран биһи үлэһиттэрбит буоллаҕына тугу оҥорбуттара. Ыйынньык э маннык туох улуус кэрэ бэлиэ дааталары диэн бурдук справочник оҥоробут эмиэ. Ону бу биллэр улуус сайдыы көрдүүлээх дьоннору эмиэ бурдук биографиялаах үлэлэрин иин таһааттаан уонна кини туһунан санаа ыппаһыы диэн бурдук кинигэ маннык справочник оҥорор. Так, бу маннык кинигэҕэ биллэр Иван Бурцев диэн эмиэ суруналыыс, геолог, эколог киһитэ. Эмиэ бу ким туһунан эмиэ статья Гурьев Константин Никитич туһунан манна баар. Аны Гурьевтар Гурьев буолна элбэх кинигэлээх көрүнүнэ. Саха сирин ньиэбэ гааһа, ыалдьыттаан олоҥхо дойдутугар, дьэ бу дьикти, кэскилин кэлбимэ, төрөөбүт түөлбэ уонна эмиэ бу дьэ бу убайын Иван Федорович били успейдаан таһаарбатаҕын эмиэ кини эмиэ батта. Материалынан эмиэ бу наһаа үчүгэй икки кинигэ Сержанты Якутяне уонна воспитанники Якутской военной школы. Так, аны туран кымтарга эмиэ бэйэтэ хайаатаҕа үлэлээтэҕэ Гурьев диэн эмиэ туһунан диэн наһаа кинигэ. Аны туран кини бу биһиэхэ Александр Постников диэн суруйааччылаахпыт. Кини буоллаҕына бу маннык кинигэҕэ эмиэ 100 Сыл 100 суруйааччы диэн хомуурунньукка кини хоһоон туохтарын эмиэ бу биографиялаах уонна наһаа үчүгэй хоһооннордоох уонна бу эмиэ киллэрбит. Ханнык туохтан кини киирбитий? Нэһилиэктэн? Таатыска нэһиликти. Таатыска нэһилиги. Аны бу баар диэбитчи бу Александр Николаевич. Аны Оруоһуттар диэн Оруоһуттар тустарынан эмиэ кини ыстатыйа суруйбута. Ити кинигэ тахсыбытыгар Егор Дмитриевич Андросов Оруоһуттар диэн кинигэни суруйбута дии. Онно көр бу эмиэ Константин Гурьев Оруоһуттар диэн эмиэ суруйбут. Туох баар дии. Төһө да мин ыраах сырыттарбат да, бу кэнники сылга манна олорбутах буоллаа дии. Уонна батын кини интэриэһиргээн батын Уонна булаар дии. Кэлэн ааспыт кэмнэр диэн. Ытык Күөл оскуолатын 100 сылаах студенттар кылгас кэпчэктэр. Манна эмиэ битекими эмиэ биллэр дьонун уонна Иван Федорович туһунан эмиэ киллэрбит. Ханнык кинигэлэри Сорох кинигэлэр туохтар гынан баран Онон баһаалыста. Билигин балаҕан салгыы үлэлиибит. Билигин былаана бу биһи иннибитигэр кыраайы үөрэтээччи Александр Николаевич Михайлов кэлэн олорор. Кини Ростелекомҥа инженеринэн үлэлээбитэ. Российскай Федерация сибээһин сибээһин маастара уонна бэтэрээнэ, түөрт кинигэ автора. Киниттэн тылы көрдөһүөҕүм. Мин оттон бэйэм Барылакка төрөөбүт үөскээбит киһибин, Уолба оскуолатын бүтэрбитим. Уолбалары эмиэ сүрдүн билэбин. Оннуттан бу кинигэни оттон кыра-кыралаан ааҕа сылдьабын. Оттон холо да Оннуттан бу оттон мин бэйэм Барылап дьонун барытын сырдаппытым уонна билин эмиэ Барылап туһунан эмиэ иккис кинигэм суруйааччым. Эмиэ бу бу бастакы кинигэм курдук улахан кинигэ буолар Онно туох баар ити мин уосана кэннигэр төрүччүлэри таһаттааччыбын. Онно бу Тиистээхэптэр уонна Михайловтар, Колодезниковтар уонна Убаровтар бары биир уһунабыт. Онно туох баар былыргыттан аҕалаан билиҥҥэ дылы батын итиннэ кинигэҕэ таһаарбытым. Оннуттан туох баартан үксүлэрин төрүччүлэрин таһаарбытым. Онно ким Арлаахаптар диэн Куо курдук оннуттан ити Арлаахаптар ийэлэрин кинилэргэ таһаараары сылдьабын. Уонна Арлаахаптар гэнэ кыратык эмиэ таһаарбытым. Курдугун ол туохтарын төрүччүлэрин. Бу кинигэҕэ баар. Көрдөөн булан таһаарбытым. Оттон онно бу ти бу ким Светлана Федоровна туга аҕата туох ахтыы ахтыы кинигэ суруйбут этэ. Ааттаах бэйэтэ. Ону ити Клара Михайловтан көрдөөн ыламмыт. Бэйэм тиийэн көр көрдөөх артыкка көрдөөхпүн биэрбэтэхтэрэ. Хуох диэбиттэр. Ол иһин ол Клара Михайловнан через көрдөттөрөн ылбытым. Уонна бу кинигэҕэ барытын киллэрбитим. Оттон оттон бу биһиги барылыктар оттон эстибиппит иһин ыраатта. Бастакы эстиибит оттон бу туохпутун нэһилиэкпит аатын бу Ытык Күөл ылбыта. Оттон иккистээн табааккалаан Николаев Иван Васильевич Харбалааҕы туругурдаары башы да Гынан баран син ыһыллыбакка иһин олорбуппут. Аҕыйах ыал хаалбыппыт. Дьиҥинэн ити Солятин Егор Васильевич былаана сылгыһыт кырдьаҕас киһи. Ол киһи ааҕарынан барыылакка үтүө ылыллыбыт. Аҥардас барыылакка дэһэ. Онтон урут булана бу барыылакка үс колбус дьоно бааллар. Бу барыылак, Бэрээйи уонна туох социализм. Инньэ бу туохтар элбэх киһи сэриигэ барбыт сүүстэн тахха киһи 111 киһи 12 барбыт онтон аҥаара аҥаара ордон кэлбиттэр. Уонна кини уонна биһиги биһиги туохтар барылаттар чулуу дьоннорбут эмиэ элбэхтэр. Холуора ылан көрдөххүнэ ити ким Арлаахап Петр Константинович баар, Дьулуурбут баар Бөтүрүөп Ананий Дмитриевич уонна ким баар Канаев Никита Петрович баар, Тюдор дьонноох. Оннортон ким баар? Юнова баар. Оттон бэйэ-бэйэҕэ толоҥхоһут, туох баар быйыл үбүлүөйэ буолар. Ыһыаҕа ити кини төрөөбүт сирэ ити Таастаахха төрөөбүт. Оттон сайылыга була Итимээйи, Итимээйи буолбут. Онно ити туох олорбут тугун сирдэр ким убаарак туохха чөккөөхө таһырга кэлбит. Иннинэн итин оннор тутуга оннор оннор аатар. Тоосанан Марлакка хинари дьоннор бары токулура бу Ивановтар, Чүт Ивановтар эмиэ Барлакка төрөөттөрө. Оттон мин мин кэпсиим бу Ивановтар. Мин бастаан билсим диэн били кустуу диэммит Павла Беккелин бу кини аҕата дьонун уҥуоҕун кырааскалыы олорор этэ. Тимир уктаһынан бүрүйбүт этэ. Оны кырааскалы олорор этим. Мен биһини көрөн баран хас кус диэбит. Диэбит орон мен инники иһэр Ээ, бак диэбит. Кини аҕайах этэ дигинэ. Оны ыйыппытым, ол ол ким олорор үөһэ, үөһэ ким олорор, ол ким олорор, ээ, быраатым олорор диэт. Эмиэ кырааскалы олорор. Ону биһиги онно сылдьыбатахпыт, аттына кэлэ ааспыппыт. Онтон 1984 сыллаахха бу кини ийэтэ, мин аҕам уонна ким ол ким баарта. Урбаан Баанньа баарта. Биһиги Урбаан Баанньаны билэбит. Иван Петрович Урбаан Баанньа дииллэр. Уонна бары. Уонна була уол ким баар? Бииргэ баар, сүүрдэ. Ону булан туохха киирбиппит. Били хайалыктарынан сылдьан кэпсээбитэ бардым. Уонна туохха киирбиппит. Кыстык кыстык балаҕаннарыгар. Кыстык балаҕаннар мин сүдү билэбин. Онно хаста да сылдьыбытым. Оҕода сылдьан улаатан да баран. Билигин онно ол туохха балаҕанын кэннигэр үһүө буолан хаампыппыт. Онно эппитэ кими манна төрөөбүтүм, манна сүүрбүтүм, көппүтүм дии кэпсээбитэ. Онтон ол онно утары чычаахтар олорбута, Павлов диэн уус киһи олорбута. Биир өттүгэр саа хотууга Павлов ким олорбута, Бүөтүр Победа киһитэ. Лауска. Онтон ылан дьону кэпсээн баран уҥуоҕар таҕыстыбыт. Уҥуоҕар тахсыбытыгар Сүөдэр ытаан боҕо буолустулар. Дьонун аны манна кэлбэппин. Сүөдэр. Сүөдэр. Сүөдэр ытаан ытаа буолбута. Онно манна эргиллэн кэлбэппит. Аны бүттүбүт. Дии даабыта. Ол кэнниттэн уһаабатахтара. Бары бардылар баҕа. Онно элбэх онно бииргэ сылдьан сылдьан онно уманы барытын кэпсээбитэ. Онно бу ким ийэтэ Александра Папировна эмиэ элбэҕи кэпсээбитэ. Онно туохха аһаабыттара балаҕан иһигэр онно балаҕан өссө онно үчүгэй баар кэлитэ. Барыта туох баҕабата баар этэ. Мин көрө олох хайдах туран барбыттарын курдук турар этэ. Мин илдьэ киирэр дибитим уонна Хороҕор кэлин түннүгүнэн көрөн барар этим. Орон ити туохха убаара бөтөҕөр оттообутум оттоон иһэн онно сылдьаммын онно көрөр этим. Уонна бу үөһэтэн баранакка биллэр дьоннор элбэхтэр ити тугунан бу табаара Тараха Егор Алексеевич ити ким Миттай Петров Михаил Архипович ити уонна элбэх дьон ити туохтар сэрии ветераннара иннинэ элбэхтэр биллэр дьоннор ону биһиги манна аахтахпына билбэппит өссө бу иккис кинигэбин булаана основном туохха аныыбын билэ тиийбэккэ хаалбыт Ахтыыга урбатар дьоннору уонна туохтары сэриигэ сылдьыбыт дьон мин улаханнык киллэрбэтэҕим онно киллэриэҕим оннуттан бу хаһыат редакциятын диэниттэн эмиэ киллэрбитим тайын элбэх онно бу кинигэттэн солухан буоларын уонна кыччатаан хатыылар бастакы кинигэм алта сүүстэн таххастарын санаады ону ону кыччатан кыччатан 500-тэн таххар гыммытым Оростан да элбэх тугу хотторон буттура парамаан диэн киһи гражданскай сэриигэ сылдьыбыт тугу бата хотторон ити Ананий диэнин Чакаан Ананий диэнин эмиэ хотторон Это бу иккисте иккисте бар буттураны килдебитин гражданскай Чекис. Медек көбүгү улахан киһи. Оннуттан бу киирбэтэх хаалбыт доктор төрүччүлэр эмиэ киллэртээһин кинигэлэр. Оттон бу доктор бу билигин тистээхэ тиргэннэрэ барыта полностью уруллан турар манна былыргыттан хаҕалаан билиҥҥэ дылы. Онно тистээхэттэ, убааратта кинини бары киирэн турар. Уонна бу сэлээтиттэр, сэлээтиттэр диэн эмиэ биир улуу аймахтар баар ити. Агафья Феоктистовна диэн эттин ити барыллар кыра. Ити уолбаҕа иитиллибитэ, онон ити уолба диигит. Дьиҥнээх дьиҥнээх барыллар. Барылларбыт эрэ үөскээбит. Онтон ити туохха уолбаҕа барбыт. Мин ото уолбалары билэбин уолба уолбаҕаттан аҕыс сыл үөрэммит Уолбалары барытын билиттим. Чэ, махталлара. Өссө да суруйан тураргар, дьонноргун умнума. Өссө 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 улахан кинигин Ити сибики курдук бары Ивановтар маннааҕы Ытык Күөл орто оскуолатын бүтэрбиттэрэ. Бу Онон буолаана тылы көрдөһөбүн педагогическай үлэ ветераныгар, оскуола музейын тэрийбит Ксения Анисимовна Хатылыкова. Ити кыра алҕас таҕыста. Мин музейы адьас төрүттээччи буолбатахпын. Билин бардым быһаарыам сөп. Чэ бастатан туран барыгытыгар бүгүн күннэн эҕэрдэ үтүө күн буоллун. Светлана Федоровнаҕа олох улахан улахан махтал. Онноччулар даҕанаһа добротный кинигэни көрөн астынныбыт. Онно баарбыт буолла дии. Сөп. Бу курдук диэн. Отон бу түөт эни би уйбаныктар диэн балактара диэн туоттарына олор балана олох биһи тааттабыт олох тарбахха баттыыр олох наһаа боһомо дьонноро буоланнар ити уонна саха сирин диэн эттибит аны биһи ытык күн орто оскуолата маннык үчүгэй үөрэнээччилэрдээхпитинэн үйэ тухары киэн туттан кэллибит. Оттон тыһыынча 981 сыллаахха биһи оскуолабытыгар Анна Васильевна Белина үлэлии кэлбитэ. Завуһунан уонна дьэ оскуола историятын түмүөххэ, үөрэтиэххэ, бүтүн оскуола туран, туох учууталлар бары атахпытыгар туран, үлэ бөҕөнү үлэлээн, оттон материал хомуйан киирэн бардыбыт. Онно буолла бу Ытык Күөлгэ олорор бэтэрээн учууталлары олох түмэ тардаммыт, сүбэ оҥор совет диэбит курдук тэрийэн, олох кинилэр күүстээх өйөбүл үлэни ыыттылар. Онтон ол музей бастакы хардыыларыттан мин үлэлэспитим, биллэн турар. Ол гынан баран төрүттээччинэн икки киһини ааттыыбыт. Анна Васильевна Белина уонна Анна Петровна Васильева биһи оскуолабытыгар билэн сырыттаххытына, кинилэргэ аналлаах бу Албан хоһун фойетыгар наһаа үчүгэй добротный стендэлэр бааллар. Подсветкалаах, олохторун, үлэлэрин барытын арыйар. Онон дьэ биһиги киэн туттабыт диэн тураммын, мин үллээбитим онно, ол Албан аат хоһугар 23 сыл хэбэдистэйдээбитим, халайбытым. Ол да баран онтон да 14 сыл ааста, ону баҕар ону-маны умнубутум буолуо диэммин ону-маны бэлиэтэнним. История чахчыны өйдүүр буоллаҕа дии. Сөп. Ото биһи улахан головной иккис тендэлээхпит. Онно биһи ол Анна Васильевна биһи Русоветтар буолан тураммыт, заголовок толкуйдаатыбыт. Биир учууталларга, биир үөрэнээччилэргэ. Онно Андрей Дементьев «Не смейте забывать учителей» диэн хоһоонуттан икки строканы ыллыбыт. Бастакыта «Учителями славится Россия». Иккиһэ буолан «Ученики приносят славу ей». Онно дьэ биһи оскуолабытын албан ааттаабыт, куруутун ааттата сылдьар дьоннорбутуттан бу биирдэстэринэн бу ини-бии бу буолаллар, түөрт ини-бии. Ону ити туохтаатыбыт биһи. Элбэх элбэх хаартыскалары. Манна ким наһаа көмөлөспүтэ Николай Васильевич Попов иҥин туох да наһаа элбэх хаартыскалары биэрбитин өйдүүбүн. Тус-туспа барым сорудахтардаахпыт. Дьэ онон хомуйан киирэн бардыбыт. Онно ол ветеран усталларбытыгар Ытык Күөлгэ олохсуйан олорор усталлар наһаа үчүгэйдик олох наһаа баҕаран туран, өйөөн туран үллэспиттэрэ. Онно мин хайдах эрэ гынаммын уруккуттан билсэр Александра Порфирьевна Слепцованы кытта элбэҕи кэпсэппиппин, сүбэ-ама ылбыппын өйдүүбүн. Холобура тиийэн биллэр хаартыска баар дии, түөрт быраатылар бииргэ. Ону мин аймахтыы эрэ бырааттылар дии саныыр этим. Ону кини һоох бу олох биир төрүт хаан олох биир удьуордар, биир утумнар, биир тохтор ити кинилэр иитиллибиттэринэн Икки кыралар итинниктэр диэн барытын быһааран, олох үчүгэй баайдык оҥорор. Онтон чэти курдук барытын кини миэхэ быһааран, хорунаан олох ити 80-ус сыллартан ыла биһи чопчу билэр этибит. Бу түөт ини бии ола биир биир төрүт хааннар бу курдук. Аны туох диэн ол истиэндибитигэр үөрэнээччилэргэ баар маннык высказывание «Школа славится не количеством, а качеством своих воспитанников». Дьэ бу дьиҥнээх качестволаах үөрэнээччилэрбит чэкиннэр оскуоланы албан аатырбыт буолаллар. Ону мин ити выпустарынан даҕаны кэпсиэҕим уонна бу кими Константин Никитич Гурьевы олох ыкса билсэн турабын. 2002 сыллаахха кинигэтин таһаарбыта кэлэн ааспыт кэмнэр. Онно биһиги оскуолабыт үбүлүөйүнэ кинигэ диэн үлэлиир сайыммыт этэ. Онно албан аат хоһугар киирэн примерно кинигэ кэриҥэ көргө буолла быһыылаах этэ. Баҕар бары кэлэ дьыбда буолуо. Онно постоянно үллээбитэ. Үрдээҕин хайҕаабыта. Үчүгэй баҕайы материаллар бааллар эбит. Мин балартан туһанабын дуо диэн. Чэ, чэ көҥүллэтии да курдук буолбатар. Манна албан аат хоһун үгүс материаллар киирдилэр ити кинигэҕэ. Уонна кини чэ Константин Никитиһи онтон ити 2002 онуманы кэпсэттибит, кинилэр төрдүлэрин устарын, кини албан аат хоһугар малын ыйан хаалларан Егор Дмитриевич Андросовка иккитэ бараһыччыбыта кэпсэтиһэ. Наһаа деятельнай, тынуччалыы эттэххэ наһаа актыыбынай, олох тигинэс баҕайы киһи этэ. Уонна онно компьютер компьютер хаҥа балаатым. Дьэ наһаа даҕаны абыраллаах малый баар буолар эбит, айыллыбыт эбит. Сыыстым, көннөр, соттордум, көннөрдүм. Диэн итинник дьэ олох бартын чекаан бартын быһааран иһэр. Наһаа үчүгэй баҕайы. Биһи хата холобур бөҕөллүбүт киниттэн. Уонна кини кини энергията биһиэхэ наһаа кэллэ. Онтон 2005-кэ биһиги Александра Порфирьевна биһиги кини бииргэ төрөөбүт балтыгар, уонна мин кини идэтин ылбыт учууталбар Аграфена Порфирьевна Слепцоваҕа «Умнуллубат мөссүөн» диэн кинигэни таһаардыбыт. Ол «Умнуллубат мөссүөн» манна эмиэ туруон сөп эбит. Тоҕо диэтэххэ, онно Александра Порфирьевна бу Чистяковтар линияларынан бу ийэлэрин Аграфена Ларионовна бииргэ төрөөбүттэрин барытын барытын олох кэрискэ быһааран суруйбута баар. Чуолкай. Наһаа кини Александра Порфирьевна бу оҕолоро баарыгар эттэхпинэ, наһаа феноменальнай памяттаах. Наһаа диэн достоверный фактор бартын билэр. Кини олох сыысхалы хаҥара. Сыысхалы бу икки историятын, особенно оскуола историятын олох биэс тарбах курдук билэр. Элбэх статьялары бэчээттэппитэ, миигин көмөлөһүннэрэр этэ. Онно үрдээх үчүгэйдик тапсан кэпсэтэр этибит. Домашний телефон баарыгар этэ. Онтон кини ол үөс быста быһыытыйбыта. Олохтон барбытын хаһыаттан эрэ билэ хаалбыт. Ити курдук. Онон дьэ бу кинигэ дьоруойдара бары төрдүөн Ытык Күөл орто оскуолатын араас сыллардааҕы выпускниктара. Инньэ диибит. Ону мин икки түгэҥҥэ тохтуохпун баҕарабын. Бу бэлиэтэнним 14 сыл буолла үлэлээн бүппүтүм, ол иһин баҕар умнуом диэн. Дьэ, түөрт ини биилэр бу төрдүөн оскуола историятыгар чахчы дьоһун миэстэни ылаллар. Уонна хайда эрэ бэйэлэрин үөрэммит кылаастарыгар наһаа лидерскэй качестволары, туора туохха эрэ сирдиир, инники иһэр, угуйар курдук оруоллаахтар диэн мин саныыбын. Элбэхтэ экскурсия ыытар этим. Онно холоро Алампаны эҥин кэпсииргэ буоллаҕына, бу Федор Федоровиһы холобур туттар этим. Холобура кини биһиэхэ биһиэникки то есть таһа биһиэникки ыллахха 25 сааһыгар ону бүтэрбит. Ити тоҕо диэтэххэ ол ити этиллибитин курдук тохсус кылаас кэнниттэн алта сыл били иһиллибин байдыын холуспалаан кэлэн баран үөрэх наадалааҕын өйдөөн өссө бэйэтиттэн быдан балыс оҕолору оҕолору кытта балтын Аграфена Порфирьевнаны кытта биир кылааска үөрэнэ олох орто үөрэх аттестатын ылан салгыы Омскайдааҕы туохха сельскохозяйственный институкка баран ученый зоотехник биһи Саха СССР үрдүкү Сэбиэтин депутата. Бу улахан буоллаҕа улахан олох сыаллаах, соруктаах, олох хайаан даҕаны мин маны ситиһиэхтээхпин диэн олох көстөр дьүһүнүнэн олох хайда эрэ бу кылааска чахчы даҕаны лидер биһэниккэ сыллаахха үһү. Ити курдук онон дьэ биһэниккэ сыллаахха буоллаҕына бу. Туох диэн. Ол онно 32 оҕо үөрэммит. Ити кылааска. Ити мин урут кэпсиир буолан билэбин ити чаҕылхай выпустары маннык ойуччу тутан оҕолорго кэпсиир наһаа үчүгэй буолар. Дьэ бу 32 оҕо. Онтон 28-һа көрөөччү билигин даҕаны наһаа чаҕылхайдааннай. 28-һа үрдүк уонна орто анал үөрэхтэммиттэр. Ити курдук. Ол онно буоллаҕына туох 28-һа. Онно баар эбиттэр бу Ото эйгэлэрин эмиэ ахтаппат буолла дии бириэмэ көҥүллүүр баттан спокойнолоро эбит дии. Христина Ананьевна Черкашина бу ким уруккута Черкашина билигин буола Слепцова Изабелла Александровна ийэтэ. Менде Тихонович Таппыра. Төһөлөөх туохтарый өркөн өйдөр бу үөрэммиттэрий диэбит курдук. Иван Амосович Гуляев биһи учууталбыт просто физикаҕа тарбахха баттанар учууталбыт. Биһи мин учууталым Аграфена Порфирьевна Слепцова. Мария Дмитриевна Тарбохова, Марина, уонна ким Ким Пантелеймонович Малышев. Ити курдук олох наһаа хайдах эрэ ис иһиттэн наһаа күүстээх. Ону ити холобура Анна Васильевна Турбаева доклады да из истории школы. Онно булана кини кини наһаа туох наһаа хайгыы сылдьыбат. Ол гынан баран 35 кыллабы самый сильный выпуск диэн ааттаабыт. Ити курдук э. Онтон ким кэлэр? Иванов так Иван Федорович кэлэр. Кини убайын иннинэ буотун бүтэрэр. 4 сыл иннинэ. Төрдөн аҕыс сыллаах. Бу выпуск биһиэхэ оһуобайа диэн тугуй диэн. Сэрии кэннинээҕи маҥнайгы выпуск. Оо, ити историята биһи оскуолабытыгар оннук бэриллэрэ. Оттон бүөтүөрдэн икки сыллаах маҥнайгы выпускпут орто оскуола ылан баран уолаттар бары биһиги бардахтара дии. Таак мин онно эмиэ улаханнык дьарыктанар темалардаахпын, Марковтар диэн. Ити курдук дьэ устанан ити кылааһы курутун ойучу тутан беседалары ыытааччыбын. Дьэ бу 4 сыллаах сэрии кэнниттэн хастабы сэрии кэмигэр хастаһыл выпуск суоҕун кэнниттэн олох холобура сэрииттэн кэлбит дьоннор утаппыттыы үлэлииллэр дии. Онтон бу балар буоллаҕына эмиэ утаппыттыы үөрэммиттэр. Төрдөн аҕыс Аҕыс оҕо киирбит уонна урукку олох тыйыс быраабылатынан диэххэ биэс эрэ оҕо аттестат бүтэрбит. Итинник дуо. Анна буоллаҕына бу Александра Порфирьевна манна баар бу кылааска 4 сыллаахха биир эрэ кыз. Николай Степанович Миронов, Колотинскай Петр Гаврильевич. Этилэр үөрэнэллэр. Онно буоллаҕына кинилэргэ бу 47 сыллаахха туох Дьокуускайдааҕы педтехник пединституту бүтэрбит эдэркээн учуутал Зоя Кирилловна Нектегаева диэн Нектегаева диэн кэлэр. Биология, химия ол предметтэрин үөрэтэр. Ол кини бу кылааска олоҕор аан маҥнайгы уруогун ыыппыт. 47 сыллаахха күһүн. Онно буоллаҕына туох диэн Отон маннык биһиэхэ 14 сыллаахха ти арыйда хойутаан албан хоһутар билитигэр ахтыы үрэн ыыппыта. Ол ону туһанаммын оттон бу мин биир сыл оскуолабыт үс юбилейдаах онно ыстатыйа суруйан турабын. Ону бу Зоя Кирилловна ахтыытын буламмын бу өһөп түбэһэр диэммин ааллын. Онно булан туктаабыт бастаан олох оҕолорун сирэйдэрин харахтарын да өйдөөбөт гына сүрэҕэ буоллаҕына ханна эрэ уһулуччу ойон тахсыах курдук битиргэччи тэптэ диир сүрэҕим. Ону барытын өйдүүр. 37 сыл буолан баран суруйар ахтыытын. Ол гынан өһүн уруокпун ыыттым диир. Онтон туох диэн, кэлин Зоя Кирилловна бу кылааһы ис сүрэҕиттэн ытыктаабыт, таптаабыт уонна бу өйдөбүлүн 33 сыл стажтаах педагогическай үлэтин устатын тухары өйүгэр-санаатыгар илдьэ сылдьыбыт. Ону дьэ кини ахтыытыгар маннык. Маннык күүстээх уонна бэрээдэктээх кылааһы үйэбэр өссө биирдэ эрэ көрсүбүтүм. Ол Дьокуускай киэһээҥҥи оскуолата. Ытык Күөллээҕи оҕолорун бары талыллыбыт курдук олус өйдөөх оттомноох, дьоҕурдаах этилэр. Ол да буоллар кинилэртэн Коля Миронов, Ваня Иванов, Шура Слепцова ойуччу чорбойоллоро. Мин кинилэртэн утуйа да сыттахтарына уһугуннаран химия программатыттан ыйытыы биэрдэхпинэ туйгун сыанаҕа эппиэттиэхтэрэ диэн эрэнэрим. Оччолорго олимпиадалар суохтара хомотолоох. Бу кылаас оҕолоро бары биир киһи курдук үрдүккэ, кэрэҕэ дьулуһу. дьулурдаахтара. Ол иһин бары наһаа тэриллиилээхтик, эппиэтинэстээхтик үөрэммиттэрэ. Үлэм бастакы сылын чэпчэппиттэригэр, туйгун хоруйдарынан миэхэ учуутал үрдүк үөрүүтүн бэлэхтээбиттэригэр кинилэргэ уонна дьылҕабар махтанабын диэн хоруйбут этэ бу ахтыыта. Наһаа үчүгэй ахтыы дии. Онон буола бу төрдөн аҕыс сыллаах оҕолор, оҕолор отто биһи учууталларга оҕолор диэн наар этэ кэпсиибит. Бу туох холобура учуутал оҕолорго эрэ сыһыана буолбакка эрэ оҕолор учууталлар учууталга сыһыаннара бу курдук үчүгэй дэгистиҥник ахтыллыбытын холобур туттан эмиэ наар кэпсээччибин. Онтон бу Гурьев Константин Никитич бу 52 сыл 52 сыллаах выпуск бу буоллаҕына биһиэхэ чаҕылхай выпусктарбытыттан биирдэстэрэ. Манна аан бастаан оскуолабытыгар үрүҥ көмүс мэтээллээх Киприянова Лилия Дмитриевна диэн баар буолар. Онно кэлин үтүөлээх үлэһит буолбуттар Гурьев Константин Никитич, Николаев Николай Николаевич бааллар. Суруйааччылар буолбуттар Тарабукин Василий Архипович, Сысолятин Иван Афанасьевич, кинилэр суруналыыстар э суруйааччылар буолар сойууһун чилиэннэрэ буолбуттара. Петр Семенович Филатов манна үөрэнэр, Афанасий Ивановна Егоровна билигин баар ээ. Дьиҥнэр баҕар кэлиэ эбитэ буолуо. Уонна миигин Чөркөөххө үөрэппит эмиэ идэтин ылбыт учууталым Татаринова Кириллина Татьяна Кимовна. Бу кылааска үөрэнэр. Онно ким бэйэтин ахтыытыгар бу Константин Никитич Таня Татаринованы уһулуччу бэлиэтиир. Наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаах. Кини хайдах туох кэнниттэн Татьяна Таня Татаринованы атаарбытын, ол хаана кыыс уол сыһыаннарыгар илииттэн да тутуһар туохтаан омсуол омсуола курдук тухайдах көрүллэрин иһин олох ону уһуулу быһа атыны тугу даҕаны баҕарбыты тугу да кэпсэппэккэ эрэ үөрэх эрэ туһунан кэпсэтэспиттэрин ону ахтан суруйбута баар эти кэлин ааспыт кэмнэргэ ити курдук Онтон бу 57 сыллаахха Виктор Егорович үөрэнэн бүтэрэ, саамай кыралара. Ону манна оскуола үрдээҕин хайдыбыт кэмэ. Так, туох баар ити производственное обучение диэн, хаҥы мастерской тутуллар диэн, туох да учуутал, эр дьон учуутал бөҕө, билиҥҥи курдук буолбатах. Манна Үөрэммит эбит кинини кытта Кавляков Семен Ипатьевич диэн кандидат исторических наук, Захаров Егор Егорович, бары билэбит дии, уонна ким так. Дьэ итинник наһаа үчүгэй эмиэ туохтаах бу кылаас. Ити курдук. Онно туох диэн, бу Егорович буоллаҕына кэлин учууталлыы учуутал буолбутун билэбит дии дириэктэр иҥин. Онно Ити райкомҥа партийнай үлэҕэ барыан иннинэ учуутал быһыытынан наһаа чаҕылхай эбит эмиэ. Ханна да ыһырыктар дьоҕурдаах оҕолору таба көрөн, бииргэ түмэн, олимпиадаларга бэлэмниир. Ону олох миигин ити кэргэним хайаан даҕаны маны этээр диэн миэхэ сорудах биэрбитэ, ону тиэрдэм. Ол буоллаҕына туох эбит, Чөркөөххө үөрэнэ сылдьар биһи ону буоллаҕына Виктор Егорович оскуолаҕа бара сылдьан маннык оҕолорго олимпиадалаан иҥнээн кинини чорботон ылбыт уонна маннык сааскы өрөбүлгэр киирэҥҥин миэхэ олорон миэхэ лично минигин бэлэмниэ ол сыл буоллаҕына Илин Сибиирдээҕи математическай олимпиада Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт. Ол онно ол мин кэргэним үһүс миэстэ буолан Новосибирскай институтугар ити быһа туох эрэ ыҥырыы хорук туппут эбит. Ол иһин кини бу Виктор Егоровичка наһаа улаханнык махтаннар. Итини тиэртим. Онон дьэ бу бырааттылар төрдүөн олох төрдүөн оскуолабыт чаҕылхай выпускниктара. Наһаа хайдах да тон биэрэр үөрэнээччилэр, идея биэрэр үөрэнээччилэр сирдээн иһэр сулустар. Наһаа үчүгэй баҕайы характеристиканы кинилэргэ биэриэххэ сөп. Онтон бу тохтуур иккис түгэним диэн буолар. Бу Иванов Иван Федорович Дьокуускайга ПЕД институту бүтэрээт даҕаны бу дойдутугар кэлэн үлэлиир уонна 53, 54 үөрэх дьылыгар Ньургуһун диэн литературнай түмсүүнү салайар. Ол туспа история, бу кэлэн ааспыт кэмнэргэ наһаа үчүгэйдик бу Константин Никитич суруйбута. Онно дьэ биир сыл устатыгар наһаа да элбэҕи үлэлээбит эбит. Дьэ Ньургуһун диэн литературнай түмсүү аата. Аны хаһыаттары был эн суруна, илиинэн суруна. Суруллар сурунаал, урут биһи рукописный журнал диэн ааттыыр диэн Ньургуһуннар диэн. Сардаҥа диэн хаһыаттаахтар уонна сатирическай хаһыат наһаа аһары күүстээх. Ол хаһыат олох туох да онно ол хаһыат сирэйигэр киирбит оҕо ол күн иһирэйин өйдөппөккө олорор олох наһаа күүстээх дьайыылаах дьиҥнээх олох кырдьыктаах критикаҕа уоттаах төлөннөөх критикаҕа түбэһэр эбиттэр бэрээдэги кэһээччилэр күлүү күүс диэн чирилэх ол оннук онно буоллаҕына туох диэн бу кимнээх дьарыктаммыттарый холобура манна баҕар ити билэрбит буолуо Иван Афанасьевич Сысолятин Василий Архипович Тарабукин бу кинилэр Россия суруйааччыларын союһун чилиэннэрэ манна дьарыктаммыттар Федор Постников Егор Жирков Константин Гурьев убайыгар бэйэтигэр Терентий Халыев Терентий Халыевыттан билэбит Володя фотокорреспондент туох радиовещаниеҕа барда Михаил Гурьев диэн баар эбит ити Гурьев диэн итини оччо билбэтэҕим кэл Харлампий Луковцев бу маны Харлампий Луковцевы кинигэҕэ суруйалларыгар Алҕас Христофор Христофорович диэбиттэриттэн бу Константин Никитич оһучча билээбэтэҕим билбэппит бу билиэххэ наада диэн Сэр Петр Тимофеев диэн Василий Сыромятников диэн көрө бу Василий Сыромятников диэн оскуола оҕото диэн онно буоллаҕына литературнай түмсүү чилиэннэригэр аһаҕас сурук суруйбут хас даҕаны пууннаах онно хаамай биир улахан туга диэн биһиги Бу литературнай түмсүү аатырабыт эрээри, аҥардас поэзиянан эрэ үлүһүйэбит диэбит. Бу кэпсээн, бу сэһэн, атын атын туохтар жанрдар олох биһиэхэ суох дии. Аһаамай суоҕа уонна наадалааҕа ирдэбиллээҕэ литературнай критикабыт суох. Ким эрэ литературнай критиканан дьарыктанар да буоллаҕына, хороҕор токурутуулаах, ситэ өйдөөбөтөх критиканы оҥорор диэн. Наһаа диэн аны этии киллэриилээх. Бу оскуола оҕотун өйүгэр-санаатыгар, кругозоругар, мировоззрениетыгар олох наһаа үчүгэй бастыҥ аһаҕас сурук буолбут. Ону Константин Никитич улаханнык биһирээн хоруйбут этэ. Манна ким өссө баар эбит ким диэн Роман Хатылаев диэн уонна Умсуура ийэтэ Евдокия Прокопьевна Листикова. Хаартыскаҕа баар ээ, аҥардас соҕотох кыыс, уонна ол туохтар уолаттар бу түмсүү чилиэннэрэ айылҕаҕа тахсааччылара диэн. Онон чэ түмүкпүт хайдаҕый диэбит кини онно үс Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэннэрэ уонна үс суруналыыс бу Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэннэрэ диэн. Онтон аны ити ити сыл кэнниттэн ким Иван Федорович ыҥырыллан туохха баран хаалар? Осан итини баран хаалар. Ону наһаа үчүгэйдик итини саҕаламмыт туох дьыала сибэлэйэн хаалбатах. Онтон халгыы ким үлэлэппит? Иннокентий Афанасьевич Гордыйлен үлэлэппит. Мария Степановна өйдүүлэрэ була дии. Эһи кылааскыт салайааччыта иннэтэ завуч. Кини үлэлэтэ, чиэрбэтин олох түһэрбэккэ үчүгэй баайдык үлэлэтэ. Так, бу 54-55 сылларга. Ол кэнниттэн дьэ ити хайдах эбитэ буолла, салайааччы диэн чуолкай суох. Онтон салгыы дьэ бу биһи учууталбыт Прокопий Харлампьевич Андросов 57 уонна 69 сылларга иккитэ төхтүрүйэн халайа сылдьыбыт. Бу биһи Прокопий Харлампьевич болар бу кэнниттэн бу туохха Чычымахха үлэлии киирэр. Онно биһи биһи ахсыска үөрэнэр сылбытыгар биһи бастакы ахсыстар этибит онно Чычымахха. Онно ровно Прокопий Харлампьевич киирэн кэлэн үлэлээбитэ. Сулумахтар этилэрэ, бастакы оҕолор онно төрөөбүтэ. Наһаа сөбүлээбиппит уонна кини Күөх лабаалар диэн литературнай куруһуок тэрийбит. Онно мин эмиэ сылдьыбытым. Эмиэ биир сыл иһигэр наһаа элбэх үөрүйэхтэри ылбыппыт. Эмиэ биһи дохтоот эбит. Эмиэ үүт үксэтинник эмиэ Илинэн хуруллар ыллык диэн сурунааллаах этибит, хаһыаттаах этибит. Уонна ити Прокопий Харлампьевич баҕар ити аһаҕас тоһуруктан өй ылбыта буолуо. Наһаа элбэх хайысхалаах үлэни ыытар. Онно ырытыы кытта киирэр этэ. Так, наһаа уруһуйдуур этибит барда. Иллюстрация, бу кэпсээҥҥэ уруһуйда. Ити курдук. Онтон ити биһиги оскуолабыт этник үлэлиир, онно Прокопий Харлампьевич энтузиаһын бары билэҕит. Ону наһаа улахан ити кытыытынан кыһыл таҥас килиэйдээх планшеттары оҥорор диэди. Онно ньургуһуннар диэн планшеты оҥорон бэлэхтээбитэ ол билигин албанакка баар. Онно ол өссө манна эттэххэ буоллаҕына Константин Никитич ол 2002 сылга сайынын үлэлээн баран күһүн 100 сыллаах юбилейга бэйэтин выпуһун туһунан наһаа үчүгэй эмиэ планшет бэлэх оҥорбута. Олох элбэх страницалаах. Ол билигин баар албанат хоһугар баар буолуохтаах. Онтон итинник бу литературнай түмсүү баҕар тохтуу сылдьыбыта эбитэ буолуо. Онтон бу 84 1984 сылтан 2014 сылга 30 сыл устатыгар Мария Николаевна Колесова Кыраһа диэн эмиэ итинник корреспонденнар пууннарын үлэлэппитэ. Итинник этиэхпитин этиэхпин баҕарабын бу историяттан кэпсээр диэбитэ бу Галина Ивановна. Онон чэ бу манна холобура бу бу кэпсээбиппэр мин бэйэм эмиэ сыһыаннаахпын диибин Прокопий Харлампьевич биһиэхэ литературнай түмсүү үлэлэттэ. Манна ахтыллар учууталлар миэхэ идэлэрин биэрдилэр нуучча тылын учууталын идэтин. Дьэ ити курдук онон суоллара-иистэрэ оспото диэхпин сөп. Түөрт энибиэлэр биһи оскуолаҕа үлэлээбит доктора суоллара. Ити курдук аны билин үйэтийдилэр. Онон суруллубут суруллубат, үйэтитии үлэтэ наһаа күүскэ ыытыллыбыт уонна олох дьэ туга наһаа үчүгэй. Киһи көрөөт даҕаны билэр. Онон биһи оскуолабытыгар да баар буолуон баҕарабын. Маннык кинигэ албан Бэлэхтиибит сразу. Бэлэх көрдөҥ. Ити көрдөк уонна наһаа Ис сүрэхтэн үөрэн туран, өйдүү саныы сылдьаргыт наһаа кэрэхсэбиллээх махтанабыт. Наһаа үчүгэй кэпсээн оҥордубут. Чэ, баһы булан. Ой, Туох эмэ төйүллээх буоллаххытына өйдүөххүтүн сөп. Раз, два, три. Тылы биэрэбит Таатта улууһун муниципальнай оройуон баһылыгын социальнай политика солбуйааччыга Святослав Васильевич Сухалыровка. Киһи бу үчүгэй баар Көрсүһүүгэ үлэлии дьон библиотека үлэһиттэрэ маннык тэрээһиннэргэ ыҥырдахтарына киһи олус үөрэн кэлэр. Киһи күннээҕи үлэтиттэн сынньана, дьон кытта маны атах тэпсэ олорон чэпчэкитик кэпсэтиһэр, уруккуну-хойуккуну быһаарсар, историяны История быыһын кыратык сэгэтэн көрөн, хайдахтаах курдук үтүө дьоннор олорон ааспыттарын, хайдахтаах курдук үтүө дьону Таатта иитэн таһаарбытыттан киһи бэйэтэ хайдах наһаа астынар, киэн туттар, Тааттан, Тааттаттан сылдьабын, Тааттаҕа төрөөбүтүм диэн маннык киһи өрө көтөҕүллүүтэ өссө хайдара улаатар. Оннук курдук наһаа үчүгдүк музыкальнай нүөмэри толорбут ыалдьыт кыдьык таранбыт Тааттаттан төрүттээхпин, мин араспаанньаны тистээхэби ылыахпын баҕарабын диэн. Ол аата оҕоҕо бэйэтигэр төрүөҕүттэн иитиэхтээн тахсыбыт этиитэ ол аата хам улахан этэр буолла. Мин холобура киинэҕэ көрбүккүт буола киһи бэйэтин аспаанньатынан киэн туттар диэн. Ону мин бу бүгүн иһиттим. Мин чистээхэ пулкум баҕарабын. Бу куоракка Москва, Москва, Москва курдук куоракка үөрэнэ үөрэниэхтээх, оҕо үөрэнэ сылдьар була. Оҕо оҕо хахылар аспаанньаны ылан баран бэйэтин бу национальноһын хайдара омугун көрдөрөр буллаҕына ол атта кини бэйэтин дойдутунан, төрөппүттэринэн, төрүччүлэринэн, өбүгэлэринэн ким туттута уонна көстөр. Онтон атыннык мехатан тугу да көрөр кыаммын. Ол ата хөптөөх итии, хөптөөх тапталы биэрии. Оны да бүгүн убаастыыр Ксения Анисимовна наһаа сүрдүк эмиэ кэпсээн, хайдахтаах курдук бу түөтини биилэр үлэлээн хамсаан ааспыттарын. Оны бу бүгүн туох буолла биһиэхэ? Оҕо бэрээдэги кэспэтин туһунан межведомственнай хамыыһыйа буолла. Бүгүҥҥү оҕо олоҕун дьылҕатын уонна бу эһигини кытта тэҥҥэ олорон урукку кэмнээҕи ыччаттар үлэлэрин, хамнастарын, үөрэхтэрин хайдах киһи тэҥнээн көрө булайа. Уруккута, былыргыта биллэн турар барыта доҕордоһуу, сомоҕолоһуу, бары биир сыллаахтык үлэлиэххэйин, хамсыаххайын, үөрэниэххэйин, төрдү-биэһи ылыаххайын, дьоммутугар холобур буолуоххайын, оҕолору өрө тардыаххайын диэн ити этиини мин бүгүн бу манна истэн бараммын. Кыдьыктаан олох олох атын эйгэ, атын, атын кэм, атын дьылхалар. Ол гынан баран, бу биһиги билиҥҥи ыччат оҕо хими бэйэтэ туспа иитиилээх кэм уларыйан истэҕэ дии. Хайдах таҥгыммытын иһин биир биир уруккуга кэлбэппит. Хин биир урукку курдук буолбаппыт. Ол эрэн бу Анисия Бырсык Ксения Анисимовналаах курдук бу үтүөнү саҕа сылдьар биһиги бу бу Маргарита Николаевна үлэни баҕас өрө туппут дьоннор биһиги ыччаттарбытыгар маннык кэпсээннэрин хайдара киһи кэҥэтэн иһиэхтээх диэн холобура кинилэр кинилэр билэллэрин биһи билбэппит ол холобура Николай Николаевич Колодезников турар холобура эмиэ үлэни баҕас үлэлээбит киһи да онон бу ол курдук наһаа үчүгэй ини биилэр умуллубат уоттара диэн бу кэннэ бу уот кинилэр ааттара хайдах да умнуллубат өрө өрөр күөрэйэр дьылхалаах бу тэрээһинтэн дьэ билин олох саҥа-саҥа тэбэ-тэбэ кини күөдьүйүөхтээх. Оннук дьоннорунан биһиги киэн туттан тураммыт оҕолорбутугар кэпсээммит, оҕо атын бу таһыттан кэлбит геройдары холобур оҥостубаттарыгар бэйэлэрэ бу бэйэлэрин дойдуларыгар үөскээбит дьону холобур оҥостоллорун курдук Онтон чиҥин той үлэ барбат буолбатах, үлэ барар оннук. Биһиги историяны да кэпсиибит, Тааттабыт улууһун даҕаны, республика улууһун олоҕун, дьааҕын, кинилэр дьоннорун-сэргэтин туһунан кэпсиибит гынан баран, онтон ханна эрэ түгэҥҥэ тиийбэт дуу, ханна эрэ түгэҥҥэ хайдах ону күүһүрдүөххэ дуу, ханна эрэ аһыммытыахха дуу, итинник иһин биир бааллар буолла дии, эрэдээксийэлэр буолбатах. Инэн аммытта бу бу чэ мин тистээхтэ диэтэхпин өһүгэммэттэн диэ хаатибили атын ыҥырыыга уйбаныаптар диэн этэ Оны ити бу ини биилэр талааннаах бартыгар дэгиттэр дьонноттон оттон атын хайдах даҕаны атын көрүөн иһин бүлүөскээбэт. Ону бу Светлана Федоровна Араҕаттан аймаҕыргыы көрдүм буолла. Миэхэ бу ытыктыыр Мария Никитична олох биир кулгаахпар сүбэ ама баада үөрдэ. Эн Араҕата хаандыган ким батади редакцияҕа мин эмиэ редакцияҕа тылы үлэлээбитим. Бэһэр эрэ 85 сыллаах үбүлүөйүн көрүстэ. Онон биһи эмиэ айар-тутар туохха тэрилтэ үлэлээбит буоламмын хадарыйыҥтын аймаҕыргыы көрдөм диэн. Онно кинигэ тахсыытыгар эмиэ элбэх кылааттаахын ити Оны ити этиллибитин курдук бүгүн кэлбит туохтары редакция үлэһиттэр атын улуустар бүгүн эмиэ баһылыгы та көрүстүлэр уонна этэллэр Тааттаҕа кэллэхтэн биһи наһаа астынар эбиппит. Олох атын тыыннаах диэллэриттэн киһи астынан тураммын манна быта этиллибитигэр сөпсөһөн тураммын. Таатта олус атын эйгэни, энергияны биэрэр оттон манна төрөөбүттэр бары да билэ даҕаттахпыт, манна кэлбиттэр ону билиэхтэрэ даҕаны. Инэн онтон бу иһин Тааттаттан үөскээбит дьоннор, оны бу Ойуунскай туһунан олус үчүгэй ырыаны истэммин, олох Чөкөөххө үлэлээбиппинэн олус киэн туттаммын тураммын. Бэйэм бу Таатта аата суола хаһан да умнуллуо уоҕа. Өскөтүн маннык Светлана Федоровна курдук дьоннор уруккуну-хойуккуну үтүөлээх дьоммутун суруйаннар биһиэхэ маннык иһитиннэрдэхтэринэ, маннык таһаардахтарына, өссө атын өттүнэн бу Таатта аҥардас биһиги оттон наһаа билэрбитинэн улуу суруйааччыларынан булбакка эрэ, бу маннык бу бу Уйбаныаптар ини-биилэр курдук эмиэ атын өттүнэн кинилэр бэйэлэрин олохторунан, дьаһахтарынан холобур буолар дьоннор элбэхтэр буллар. Онтон тахсан иһиэхтэрэ диэн тураммын Светлана Федоровна олус интэриэһинэй тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттан тураммын ити миэхэ бэйэбэр чиэс почет элбэҕи билэрим көрөрүм миэхэ хайаан да наада бу социальнай боппуруостарга салайааччы буоларым быһыытынан. Онтон хомойуох иһин аахпатахпыт, онтон ааҕарга мотивация курдук буолла. Диэн туттарга, киһи холобур оҥосторго ити олох улахан туох сүдү улахан үлэ дьаһаныбын. Онон Светлана Федоровна ийин Таатта улууһун дьаһалтатын аатыттан, бу дьонун сэргэтин аатыттан эйиэхэ уруккуну сүтэрбэккэ тутан кэлэн биһиэхэ билиҥҥи кэмҥэ бу тиэрдибиккэр махтанан тураммыт биһиги эҕэрдэ уруккутун туттарабытын көҥүллээн. Бүгүн улуус баһылыгыттан бэйэтэ дьиэн киирэн баҕарбыта, ол гынан баран Чөкөөхө Нугун Трифонович Слепцов 100 сааһын бэлиэтии олороллор. Ону таһынан бүгүн Григория Людмила Николаевна эмиэ тэрээһинэ буолла. Онон Таатта улууһугар историческай хайдах маннык өрө көтөҕүүлээх тэрээһиннэр. Аны бүгүн бу журналистар кэлэннэр Таатта улууһун кытта Манчаары ньууларыгар эмиэ сырдатыыга соглашение түһэристилэр. Онон бүгүн бүгүҥҥү күн олус баай историялаах, баай тэрээһиннэрдээх күн буолбутунан, онно эһиги кылаакытын киллэрбиккитинэн өссө төгүл улаханнык махтанабын уонна ситиһиилээх үлэлэри уонна элбэх айымньылары. Наум Трифонович бу кинигэ ахтыыта бар. 46 сыллаахтан биһи аҕабытын кытта бииргэ армия службалаабытта. Уонна былааннан ити Чөркөөх музейын төрүттээччи туга мероприятиета буолла дигидди. Онно Чөркөөх музейын Якутская политическая ссылка диэни тэрийэргэ Виктор Егорович, конечно, наһаа күүскэ үлэлэспитэ. Онно Төгүрүччү алтыспыт дьонноро барыта бу эйгэ сылдьаллар. Билигин буоллаҕына Сүөдэр Аһаати Элбэх дьону кытта алтыһан доҕордоһон биир сааспын туолаары олоробун. Оннук дьоннортон биирдэстэринэн Вера Федорович Иванов буолар. Биһи кинилиин армия бииргэ кини толкуйдуун эмиэ сыллаахха барбыппыт. Бииргэ элбэх бириэмэ биир чааска сулууспалаан кэлин дойдубутугар кэлэн баран үлэһит үөрэхтэрин үлэһит буолан баран Томпо улууһугар эр уһун сылларга биир нэһилиэккэ олорон кини совхоз Ивана зоотехнигынан мин оскуола директорынан үлэлээбиппит. Инньэ гынаммыт бэйэ-бэйэбитин үөрдүк билсэр дьах доҕордуу эйэлээх этибит. Мин кини курдук киэҥ хабыттаах, хаһан даҕаны кыраттан кыыһырбат, уһуну киэҥи өйдүүр, үрдээх айаҕас айаҕас санаалаах киһи буоларын билэбин. Инник киһи бэрт сэдэх, аҕыйах. Билигин булан Сүөдэр уонна Уйбаан Баанньа олох чугас доҕотторо. Үс сулус уордьан кавалера Петров Дмитрий Ананьевич кыыһа Азалия Дмитриевна Софронова баар. Онон киниттэн ахтыытын истиэхэйин уонна манна кыракый туохтаах киинэлээх. Ол киинэ киинэни көрөөрү. Үтүө бүгүн Кинигэ биһирэмин кыттыылаахтара уонна бу Светлана Федоровна, Евдокия Федоровна, кийииппит атын Ирина Васильевна кэлэн бу наһаа үчүгэй кинигэ биһирэмин оҥоро туралларыттан үөрдүм. Оннуттан бу мин аҕам эһиги абаҕаҕыт Уйбаан Баанньа дьонноро таптаан ааттыыр киһитэ. Олох аҕабыт доҕоро уонна биһи кыраттахпытына наар кэлэр барар этэ. Ону наар Уйбаан Баанньа кэллэ, Уйбаан Баанньа барда диэн. Олох наар кулгаахпытыгар хаалан хаалбыт. Наһаа кырдьык үчүгэй бэһиэлэй баайы киһин курдук өйдүүбүн. Наһаа уопсайынан бу бииргэ төрөөбүттэр төрдүөн даҕаны сахаҕа номоҕон дьүһүннээх, ыраас хааннаах, кыраһыабай да диэтэххэ төкүрү ыыспат дьонноро, үтүөкэн дьоннор олорон үлэлээн ааспыттар. Уонна оттон үлэлэрэ-хамнастара даҕаны сүрдээх оттон бу республикаҕа биллэр-көстөр дьон буолбуттарыттан киһи үөрэр. Уонна оттон бу Виктор Егоровиһы эмиэ өйдүүбүн. Аҕабын кытта райкомҥа үлэлэ үлэл аҕам райкомҥа үлэлиир кэмигэр үлэлээбитэ. Эмиэ биһиэхэ кэлэр барар этэ. Уонна оттон Сүөдэр Сүөдэрэбис эмиэ оттон Томпоҕо олорон эмиэ кэлэр барар этэ. Оннуттан Уйбаан Баанньалаахха мин кыра дьаммын оччотооҕуттан дэриэбинэ оҕото дьэбиирдэ куоракка барбытым аҕам илдьэ барбыта. Онно ити Уйбаан Баанньалаахха түспүппүт. Ону бу билигин арааты кинилэр ити Куржаада ики олорбуттар быһалаах этэ. Оны ити били муоста эй тротуардар ити били маннык чуурка. Онон наһаа өйдүүбүн, онно наар ол ол чуурканы наһаа муодарҕааммын, ол чуурканы көрө-көрө хааммаппын наһаа өйдүүбүн. Уонна дьиэлэрэ хайдах эрэ улахан баҕайы били ыстаамньалаах чөй баайы добротнай баайы дьиэ курдук өйдүүбүн онно хайдах онно хайдах уопсай дьиэ курдук ту хайдах тубуһалаах этэ хаста маннык ааннардаах оттон ыаллар эмиэ олороллоро эбитэ буолуо оттон оҕолор игин баалар онно бу диэн кимнээх игин баалларын оттон өйдөөбөппүн онно ол кинилэргэ ол кырдьан хонон балыһаҕа көрдөрөн барбыппын наһаа өйдүүбүн уонна оттон бу үчүгэй баайы кинигэ таххабытын олох төрүччүлэрин барытын түөрэ ырытан таһааран наһаа үчүгэй икки нуучалыы тылынан хоруйбуттар ол эмиэ наһаа үчүгэй оннуттан бу эһиэхэҕэ баар бу көрөргүтүгэр маҕар наада буоллаах флешкаҕа ылыаххыт этэ 1965 сыллаахха ити Уйбаан Баанньа кэлэ сылдьан аҕабыттан интервью иһин ылбыт ол кэмҥэ уһуллубут ити документальнай киинэни көрөҕүт биһиги дьиэ кэргэн оннуттан ди бу тарыһан олоробут остуол төгүрүччү хамабаар игин көстөр уоннаттан Уйбаан Баанньаттан баара эмиэ көстөн ааһарын ити көрүөххүтүн диэммин этэбин уоннаттан аҕабыт доҕордуулар бу Уйбаныттар кытта үрдээҕин доҕордоһоллоро хаартыскаттан да көстөр уоннаттан бу биһиэхэҕэ аҕабытыгар Сүөдэр Сүөдэрэбис биэрбит хаартыската бар. Ол хаартыскатыгар наһаа үчүгэй кэннигэр хоруттаах олох буочара наһаа үчүгэй. Гомскай куоракка үөрэнэ сылдьан 1905 сыллаахха аҕабар бэлэх ыыппыт эбит. Бу маны Светлана Васильевналаахха бэлэх курдук биэрэрбин көҥүллээн. Кыргыттарыгар оҕолоругар эмиэ манна аҕыйах хаартыска баар, ону тиксэриэххит диэн эрэнэбин. Киирэ сырыттылар диэн баар онно ти быраатым быраатым кэтэспитэ онно аһаа онно этте дьиэҕэ киллэрэ сатаабыппын киирбэтиллэри диэн эттэ онтон хаартыскатын тиксэриэ этиллэри сөһөп тигирбитэ Ити хаҥарбат итиннэ барыта музыка иһиллэр. Уонна булан ити ким радиоҕа устубут баһылаах магнитофоҥҥа ол онтуката көстөр. Ити наһаа да наһаа да үчүгэй дии. Бэйэлэрэ көстөр кэлэллэрэ Уйбаан Баанньа хаамыһа дьыра. Кини де утары көрсөр, кини Уйбаан Баанньа. Виктор Егорович истиҥ доҕотторо орденнаах Марковтар диэн бааллар этэ. Үлэ албан аат үһүс степеннээх орден кавалера Семен уонна Үлэ Кыһыл Знамя орденнаах Иннокентий Иннокентьевич Марковтар бу билигин кэргэнэ кэлэн олорор. Маркова Варвара, Варвара Степановна. Киниттэн кыратык. Итиннэ олорон да хайыппаһап дии. Тахсаҕын да? Биһиги атын мин Марков Иннокентий кинибис кэргэнэ буолабын. Дьиэтэ Мэтин олохтоох дойдутун барбыта бута билбэтэ тахасым буолла. Ол тоҕоротто мин тоҕор олорон олорон билигин дьиэм уотум тоҥон булар да хаатыскабын булбаккабын кэлбитим бааспыт өрөбүлгэ бара сылдьаммын чэһэй курдук. Биһиги Виктор Егоровичка уонна Мария Афанасьевнаҕа наар биһиги сылдьар этибит. Киэсэлээх Виктор наар бииргэ доҕордоһон, бииргэ бултууллар этэ, иккиэн бииргэ сылдьаллара. Виктор биһиэхэ кэлэн эмиэ кэлэн оттон кэпсэтэн бараллара. Оннотон мин эмиэ иһин истиһэр буоллаҕым дии. Оннотон ол биһи куоракка Виктордаах киирбиттэрин кэннэ бүтү билигин итиннэ көстүбүтэ хаартыската. Бу буоллаҕына ким Виктор кэргэнэ Дора манна кэннигэр буруйбута баар тоҕуон сыллаахха. Ону бэйэҕит кэлэн көрүөххүтүн сөп. Холобур, Наденька Виктор Егорович выставкаҕа түспүт хаартыската диэн уонна 17 июля тоҕуон сыллаах диэн Якутскай куорат кэннити кэннигэр Виктор кэргэнэ Дора суруйан биэрбит хаартыската буолбинна мин өйдө сылдьабын. Онтон Виктор Егорович соннук бэйэтэ Виктор Егорович саамай улахан хаартыскатын кыайан булбатым. Онно буоллаҕына бу Анатолий Григорьевич улахсан ылан баран биэрбитэ. Ону Уланна тугулгубута буолла мин биирдэ көс дуру оҥорбутугар көрө хатаан бараммын ону кыайан көрбөтөҕүм. Ол кинигэ бар. Бар, бар буллааны Онно отолласан баран биэрбитэ кэниһин да биэримнэ то кирдэн биэрэн олор болуктар. Онно көҥүл булбакка кэлэн мин бу амана халаммын бу маны ити биэрбитэ диэммин ити кэпсээри кэпсиибин. Отун уонна мин этэрим диэн наһаа ийэлээх этибит биһи эдьиийбит Елена Никитьевна Дэрдэргэҕэ олорор этэ. Онно баран дьэ эмиэ оҕолорбутун кытта бары тиийэммит кини эмиэ биһини кытта барсан дьэ онно күүлэйдиир, дьаарбайа дэгинниэр этибит. Тоҕонно манна дьиэтигэр ити пааркаҕа барар уулуссана уулуссаҕа олорбуттар манан ханан пааркам ханан баар буолла. Төрүт билбэппин. Онон оттон эмин этэрим диэн Үгүс үгүс элбэх диэн суох биһи кинилэр доҕордоһууларын эрэ билэбин мин. Уонна тобул өлөр наһаа улаханнык үөрбүтүм. Виктор Егоровичинэн Василий Александр Это он арбаһага Биир сыл олор биһиги манна атыыга халбаһыы, оннук манна хомпуо деген суох бириэмэтигэр биһиги Хаандыгаттан бараннар баран атыылаһан кэлэллэр этэ. Онтон мен сельхоз техника үлэлээбит буоламмын ити оҕолор баралларын, суоппар уолаттар баран кэлэллэрин билэбин. Иннэнэн биирдэ бэйэбит биһиги тиэсэлиин Хаандыгаҕа бара сылдьыбыппыт, онно Иван Федоровичтаахха сылдьыбыппыт. Онно кинини онно хаандыга олороллор буолаат этим. Ол онно Тамара диэн кэргэннээх этэ. Вот онно сылдьаммыт специально кини киэсэ онно сылдьан чэйдээн, аһаан, кэпсэтэн, онно биир Вероника диэн кыыстаахтар этэ, кыра. Ону ол кэнники куоракка үөрэххэ киирбитин кэннэ куоракка телевизорга көрдөрбүттэрэ ол кыыһы. Ол гимнастика туохха эрэ үчүгэй кытта сылдьар диэннэр кэпсээбиттэрин мин телевизорга көрбүтүм. Виолетта диэннэр. Ити ити доҕунан мүсүргүһэр. Оттон булааны ити курдук кинилэр биһигини онно хатан сиэтэн дьэ кинилэр киэсэлээх үчүгэй баайда кэпсэтэн ити курдук бэйэ-бэйэлэрин бэйэ-бэйэлэрин билсиһэр этилэр бииктэр бииктэр сиэрэһинэ нөҥүө. Отон онно туох диэн этиэхпиний? Киһи барытын оннон да биһэр, оннотон киһи ылыйар даҕаны. Онон тобу эһиги манна тэрибикитигэр хаманна биһиги Таатта улууһугар хаманна түөрт бииргэ төрөөбүттэр хаманна үлэлээн хамсаан үөрэнэн оҕолонон урууланан барбыттара диэн биһиги этэн кэпсээн оҥостуохпут буоллаҕа. Оннуттан инньэ гынан Наталья курдук кэлэн кэпсээн-ипсээн барбыккытыгар мин улаханнык махтанабын. Оннуттан киһи киһини умнубат буоларыгар, дьон-сэргэни билэр буоларыгар бу дьон туохтан төрүттээх буоланнар бу дьэ түөрт киһини биирдэ аҕалан холбоон кэбистилэр диэн үөрэнэн куһумууннар, Ивановтар, аны булан Гугуевтар диэн тус туһунан түөрт фамилия, үс фамилиялаах дьоннор холбоон кэбистилэр диэн билбэт дьоннор билин этиэхтэрин сөп холобура миитантан балыс дьоннор биһигиттэн. Онон ама, уопсанан мин бэйэм бу кинигэ таһаарыытыгар наһаа улахан ыарахан диэбиккэ итибит сөпсөһөбүн. Мин сельхоз тиэхинигэ үлэлии сылдьаммын, сельхоз тиэхиникэҕэ үлэлии сылдьаммын библиотекаҕа кэлэммин хаһыаттары хасыһаммын, ол хаһыатынан икки кинигэни таһааттарбытым, аны миэхэ көмөлөспүттэр гынан баран, ол хаһыатты көрдөөн, көрдөөн көрүү үрдээх улахан этэ, онно ол сельхоз тиэхиникэҕэ былыргаттан үлэлээбит 32 сылтан быһа үлэлээбит суоппардар, трактористар дуу ахтыыларын мунньаммын икки кинигэни оҥорбутум. Ону таһынан ити библиотекалар манна билэллэр. Ону таһынан оттон Никандровна туһунан туспа кинигэ оҥорбутум. Оҕонньорум мин Марка Млекетин туһунан дойдум дьонум туһа туһа диэн диэн кинигэни кыра оҕо брошюра курдук кинигэ оҥорбутум. Отугабын улаатыннарыам дии саныыр этим. Аны ол ол санаабыт санаам онно санаабыт сирбэр хаалбыт. Билин өйдөөбөппүн. Улаатыннарыам оттон. Кэпсиэн буоллаҕына билигин биһиги түөрт кыыстаахпыт. Ол кыыстарбыт оҕолонон урууланан мин буоллааны бэс соҕус соҕотохпун. Онон буоллааны онтон ол оҕолонон урууланан сиэннэнэн хос сиэннэнэн Мин 30 киһи буоллубут. Онон отон үлэ сылаатыннара кыахтаах буоллаҕым дии. Онтон биһигиттэн би манна дьоннор истэн олордохторуна Кисиэньэн Есеунаҕа наһаа улаханнык махтанабын. Кини биһигини наһаа өйүүр, биһи бастаан оҕонньордоох мээхэммин такырдьаҕас мин тойонум хотунум буоллахтара дии Марковтар. Олор 60 сыл бииргэ олорбуттарыгар эмиэ Жир Байден стендэ оҥорбуттара, оҥорбута. Онно мин атын туохха мероприятиеҕа сылдьар буоламмын оскуолаҕа кыайан кэлбэккэ хаалбытым. Оннотон кини миһиитэ хаатыска уларсыбыта. Оннотон уларсан эмиэ Жир Байден оҥорбута. Онтон быйыл буоллаҕына иккис икки оскуолаҕа лицейгэ уонна орто оскуолаҕа биһи Улахан кыыһым уола Украинаҕа баран куһаҕан буолан кэлбитин манна бэйэбит эһэтин аттыгар таһаарбыппыт. Ол онно кини кэпсээн оҕолор биллилэр. Онно хайдах бу курдук сэриигэ холобура билигин биһи эйэлээх олох олордохпут дии. Анан ол онно бараннар диэн ол сэриилэһэ диэн охтоннонон кэлэллэр үрдээх ырахха Ол иһин онно кэпсээбитин эмиэ көрдөрбүттэрэ. Онно да тахсыбыта. Кини кэргэннээх, билин биир уоллаах, онно тоҕолонно барбыта. Ону кини армия сулууспалаан кэлбит кэннэ манна үлэлии олордоҕуна эн армияттан кэлбит дьоннору көрсөҕүн инньэ диэн дуобагардаах үөтэн этэ. Ону инньэ диэбиппэр, ол киэсэҕэ бэйэтин инньэ диэбиппэр, уох ону диэбэтэ, военком ыҥырда диэн баран тутору көстөн сыллаан баран арахсыбыппыт. Онтон уолбун ото ол илдьэ барбыттара. Оннотон ола хата кинини буланнар отон буланнар маҕатыттан дыҥкаан гин ыланнар аҕалбыттара манна ийэнэ манна оттон уҥуоҕун туттубут. Ити үрдээх ыарахан. Билиҥҥи биһиги олохпут бу дьиэдээх үйэ олоххо олорор дьоҥҥо. Чэ онон ити аһыыбын хомолтобун таһаардым ол гынан баран дууһа иэйиитэ диэн эмиэ баар. Ол ону хайаан кимиэхэ эмэ кэпсээн таһаардаххына бэйэҕэр сэрчи уоннаттан ити ыарахан ыарахаттары туоруурга эмиэ манна кэпсээтэххинэ кэмэ ама буолар. Онон эһиэхэ барыгытыгар эйэлээх олоҕу ити курдук дьоҥҥут-сэргэҕит ханна даҕаны барбакка эйэлээх сиргэ сылдьаннар төннөн кэллилэр диэн билигин ол улахан кыыһым икки суола мантан эмиэ армия барбыта сюда диэки Биробиджан диэки сылдьар онон ол сылтан ордон хаалла онтукабыт уолуолбут этэҥҥэ кэллэр диэн ис санаабар таһааныы сылдьабыт оттон бары ону кинини эрэ кэтэһэбит Уолбутугар хата төлөпүөн биэрэллэр, инньэ биһиги кэпсэтэбитин кытта кини эмиэ кэпсэтэн тэбис-тэҥҥэ. Онон үчүгэй эмиэ билэбит. Онон ити бары эйэлээх буолуоххайын, бары оҕолорбут, бары дьоннорбут, бары бэйэ-бэйэлэригэр үлэлээтинэр, олордунар уонна билдим курдук ханна даҕаны барбакка эйэлээх сиргэ сырыттынар диэн баҕа санаабын этэбин. Билигин Виктор Егоровичтыын бииргэ үлэлээбит дьоннор бааллар манна. Биир кэмҥэ Андросова Мария Степановна уонна Маргарита Николаевна иккиэн тахан кыратык ахтыылар оҥорбут буолар. Мария Онно Варвара Гаврильевна. Аамай көмөлөһөөччүтэ Олоҕаттыгар олорбут Ити библиотекаҕа үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ райкомҥа. Күннээйи бииргэ үлэлээбит киһитэ кини бар. Бурдук диэригинабын. Манна бар бу дьоннору көрдөххө бары кинигэҕэ сыһыаннаах кинигэ суруйбут, суруйа сылдьар, кинигэни таптааччылар бары манна мустааччылар диэххэ наада. Наһаа кинигэттэн ыраах кыһарааны Таатта улууһугар уох быһылаах дии саныыбын. Уонна Таатта ити дьоннор эппиттэрин курдук куруук диэххэ дьиэтин үйэтигэр наһаа үтүө дьоннору, талааннаах дьоннору, хайдыылаах дьоннору төрөтө турар. Онно холобур, кыра холобура аҕаллахха мин кэргэним Сунтаар, Ону сыл аайы буолбатар Сунтаартан кэлээччилэр уонна саха дьонун быһыытынан ыйытааччылар. Мин куруутун ону билэ үөрэ-көтө кэпсээччибин. Ити бу аҕыйах түөлбэлээн олорор эбиккит дии. Ыалларгыт кимнээххитий диир дииллэр миигиттэн ыйыталлар. Ону мин наһаа холкутук этэбин. Бу мин ыалларым бары улуу дьон. Өйдөөн көрүҥ эрэ. Анатолий Игнатьевич бу бары наһаа бэккэ билэр киһибит. Виталий Никифоров аан бастакы предприниматель. Онтон Сарыал Билюкин. Олох Россияҕа тиийэ биллэр тимир ууһа. Быһа оҥорооччу. Онтон бу Петровтар диэн оттон хаамай биһи киэн туттубут буолла дии. Ону этэбин Бу аҕыйах баҕайы сиргэ эттин. Бу Таатта дьоно бары наһаа талааннаахтар, тус-туспа киһи кырдьык киэн тутта этиэн сөп диэтэ. Итинник кылгастык этэн туран мин 1977 сыллаахха партия райкомугар партийнай үлэни олох билбэт киһи бурдук тохтоон эттэхэ мин эмиэ Омскайы бүтэрбитим. Ол гынан баран ветеринарнай институту, сельхозинституту туспа этэ. Уонна ити Иванов Федор Федор диэн Федоровиһы истэн билэр этим мин эмиэ үлэбин Петр Алексеев сопхуостан аҕалаабытым. Онтон үөрэнэ сылдьаммын практикаҕа тиийбитим. Онно хайдах эрэ кини баар курдук өйдүүбүн. Онно Марк Романович директор этэ. Туох да мин көрдөхпүнэ Өнөрү энергичнэй аһара бардахха бардам биир арыгыһыт киһини бросторойго хаһыам диидим ол куттанаммыт биир ол диэки түһэн биэрбиппит диэххэ наада иккиэ барбыппыт. Уонна хайда эрэ Иванов киирэн кэлбит курдук өйдүүбүн, наһаа холку киһи. Оны ол Марк Романовичтан быыһаан ылбыта. Мин кинини ханна эрэ туох эрэ үлэҕэ, сүөһү үлэтигэр ыытабын диэн. Онно бар-бар диэн курдук этэх. Онтон бу Виктор Егорович хаамай улахан отделга пропаганда уонна агитация отделыгар үлэлээбитэ. Уонна кини бурдук наһаа ньиргиччи үлэлии сылдьыбат этэ, оннук истиилээх этэ. Биһи буоллаанна дьэ кыраны да оҥорор буоллахпытына хомуллукпут сыана коридору ылан иһэр. Кини буоллаанна аргы яардык туох баар үлэтин бүтүннүү хайдары түргэн баҕайытык маннык бүтэрэн оһорон уже түмүктээбит буолар. Хаамыйтын бастакынан эттэхэ бу полит үөрэх диэн баар этэ. Наһаа туһалаах үөрэх билигин санаатахпына. Айыһын ый аайы кырата иккитэ нэһилиэнньэҕэ тахаҕын уонна лекция ааҕаҕын. Ол таһынан пропагандистыыгын тэрилтэлэргэ. Тэрилтэ салайааччылара бары биир күҥҥэ таханнар нэһилиэнньэҕэ эмиэ лекция ааҕаллар. Ити лекцияны бэлэмнээһин бэйэтэ олох туспа мин урут улаханнык лекцияны аахпатах киһи наһаа ыарырҕатар этим. Ону Виктор Егоровичтан ыйыттаха кини наҕыл баҕайытык маннык-маннык диэн быһааран биэрэр этэ. Уонна мин кини практик кини ити практикаҕа киллэрдэ быһыылаах республикаттан олох үчүгэй лектордары аҕалан бу семинардары ыытта. Арсентий Егорович курдук, Зоя Корнилова курдук, Чэ кинини улахан лектордары аҕалан биһиэхэ семинарга аахтарар этэ. Ол иһин билигин кыратык маннык хаҥара турабын диэххэ наада. Аны даҕаны отон бу библиотека сыһыаннаах дьэ кыһыл муннуктар диэннэр эптэ. Хас биирдии производство иһигэр эптэ үлэһиттэр үлэлии кирдэригэр куруутун кыһыл муннук баар буолар. Онно туох баар политинформация, наһаа үчүгэй лозуннар. Этэргэ дылы мин хаамый биир яркай лозуну ровно мин хайдыы хоско паркомну тахарбар олох кураан буолбута. Айан маннык олохсон бар биирдэрэ от муннугу курдук этэ. Онно буоллаҕына биир уол миэхэ сүүрэн кэлбитэ уонна эппитэ мин наһаа үчүгэй лозунг буллум диэн бэйэтэ рабочай. Ону каждую травинку в сток диэн. Ону ыламмыт наһаа үчүгэйдик лозунг курдук оҥороммут хир аайы диэн кэпсэтибитэ. Онтон обкомтан бэрэбиэркэ кэллэ. Онно ити Виктор Егорович тугунан линиятынан хаамай хайҕаабыт лозуннара ол этэ. Биирдэ агитационный үлэҕэ онно хайҕанан турабын диэххэ наада. Оннуттан туох баар ити ыытыллар мероприятиелар барыта кини солохторунан бараллар этэ. Наһаа үчүгэй хамыыһыйалары тэрийэр, ол хамыыһыйалары тэрийэн баран бу мероприятие хайдах барыахтааҕын хас биирдии киһиэхэ эппиэтинэс сөптө. Онтуттан эбэһээтинэн хонтуруоллуур. Ол иһин баҕартан сааһырдаҕым буолуо, оччоҕо мероприятиелар наһаа үрдүк таһымнаахтык уонна ис хоһоонноохтук бараллар этэ диэххэ наада. Билигин ити наставник диэн хаҥа тэрийэн эрэллэр. Эмиэ Виктор Егорович тэрийбит наставник диэн. Ол туоха производствоҕа үлэлиир дьоҥҥо бар дояркаҕа биһээтинэ уопуттаах доярка, эдэр трактористка биһээтинэ уопуттаах тракторист салайааччыга эмиэ оннук этэ. Ити наставничествоны кини наһаа үчүгэйдик бары отрасльларга барытыгар олохтообута диэххэ наада. Аны ити ити кинигэни хоргутун аахтым, барытын буолбатах. Онно туох диэнин бу Чөркөөх музейын тэрийии туһунан. Онно үчүгэй баҕайытык хеттон хеттон алта сыллаахха тохсунньу ханчары күнүгэр иккиэн суорун омоллоон статья суруйбуттар. Бу музей бастакы аата олох атын политический революционный музей диэби курдук оннук тэрээһинэр онно кырдьык Якутской политической ссылки. Ол кэнниттэн театрмыта. Онно буоллаҕын туох Суорун омоллоон райкомҥа кэллэҕинэ букатын дьиксинии бөҕөтө буолар. Оҕонньор довольнай буоллаҕына кэргэн биир тылынан киһини охторор киһи. Ол иһин кини кэлэригэр просто билэн бөҕө бу вопроска эппиэттиирбит булу инник диэн билэмнэнии бөҕө буолааччы. Виктор Егорович ону кинини наһаа үчүгэйдик наллаан биэрээччи эппитэ. Онтон хаамай иккис улахан ити музей туһунан бары билэҕэ долин онно кэҥээбэттэн иккис улахан үлэтэ бу стендалар бу Кыайыы площада. Ону буоллаҕына ити Кыайыы 30 сылыгар тэриллибитэ. Онно хамыыһыйа председателинэн Виктор Егорович Кузьмин буолбута. Ону дохсо Артемьев статья суруйбут. Наһаа мударҕаабытым тоҕо бу идеология секретарь Никифоров Егор Семенович анаабакка отдел химедиция анаатабат чөлөҕө диэн. Уонна ким ахтыытын суруйбут ким Арсентий Егорович оромно лекция ааҕа сылдьан киниэхэ оромно мунньахтыы олорбуттар, онно киирэн кэлбит уонна оромно мөккүһэ олорбуттар. Хаартысканы фарфоровай оҥоробуттун, дуу оҥоробуттун инник диэн. Ону оҕонньор аргыаадыгар керамическай хаартыскалары оҥоруохпутун наада, ол наһаа үйэлээх диэн. Оттон ол тэрээһинигэр Уваров үлэлээбитэ кино чотооҕуга памятниктары харыстыыр общество председателя Олвиачта буоллаана Ермолаев Архип Архипович. Туох да бытайдар эмиэ олох. Ону ити оччотооҕу харчы буох буоллаҕа дии эмиэ. Ону оҕонньор ханнынан үгэннаахтаһар этэ дии рюкзагар толору хаартыска буолааччы. Оннук дьоннор баар буоланнар бу наха үйэлээх дьон бары ытыктыыр сирэ буолла диэххэ наада. Уонна ити кинигэттэн аахпытым уонна соһуйбутум. 1996 сыллаахха студеннар хамсааһыннара буолбута дии. Кондуокка нуучча саха диэн охсуспуттара диэн национальный вопрос тахан кэлбитэ. Онно Виктор Егорович Москваҕа бара сылдьыбыт. Уонна бу ханнык даҕаны национальный вопрос буолбатах. Көннөрү оттон ыччаттар туохтара диэн курдук охсуһуулара буолбут диэн курдук быһаччы эттэххэ. Итинник оччотооҕуга Москваҕа, СКА-ҕа тиийэн инник дакаастаһар диэн олох героический поступок этти. Партиялаах киһи бар хаам үрдүкү урут партия диэтэххэ бары хаттас гынар буоллахпыт дии тем более үрдүкү Туох онно кинин онно баран саха ыччатын наһаа туохтук көмүскэһэн турар уонна үлэтэ суох хаалбыт. Онтон кини культура үлэ министерство культур онтон үлэтиттэн тохтоппуттар. Бір баай үлэтэ суох олорбут кини этте. Уонна оттон, конечно, Виктор Егорович курдук дьоннор Тааттаҕа үөскүү туруохтара. Уонна ити үөрэтиллибит дьоннор наһаа элбэхтэр. Бу чубрастыгын Сандр диибин. Сандр хантан итинник элбэх материалы булан ыларын бросьте оҕон. Уонна просто восхищаюсь, уонна махтал. Оттон бу кинигэ бэйэтэ кырдьык эмиэ наһаа үчүгэй кинигэ. Туох диэххэ сөбүй? Наһаа сырдык. Киһи ханнык баҕарар ыарахаҥҥа түбэһэн баран олоҕун табата олордоҕуна айаҕын үчүгэй суолга үктэнэр, төһө баҕарар үрдүк да байыныылыан сөп. Уонна билигин эһиги информацияҕыттан иһиттибит, эһи көлүөнэҕит, эһи ыччаттаргыт Ивановтар, Тистяховтар наһаа үчүгэй уолу буланнар баран иһэллэр эбит. Ити эмиэ наһаа үөрдэр. Онон эһиэхэ Инникитигэр өссө бу көлүөнэ өссө кэҥээн-ууһаан үрдээн иһэллэр баҕарабын. Мин партия райкомугар библиотекарь быһыытынан 1971 сыллаахха киирбитим. Ол кэмҥэ пропаганда отделыгар Антоев Гаврил Иванович үлэлиир этэ. Кини кэнниттэн 1973 сыллаахха Виктор Егорович Кузьмин кэлбитэ. Уонна Виктор Егорович үлэлиир кэмигэр ото кини 73 сыллаахха кэлэн баран 9 сыл үлэлээбитэ пропаганда сэбиэдиссэйинэн. Кини уопсайынан ол бу партия ыытар политикатын барытын били Маргарита Николаевна ровно эппитин курдук туох да маннык элбэх көрдөххүнэ кини тугу үлэлиирдэрэ биллибэт курдук барытын орун оннугар үлэтин быһааран оҥорон иһэр этэ. Ол туһунан манна ол хас биирдии Бу уулуссаларга ити билиҥҥи курдук ыллын даҕаны экранынан түһэрэн ойуу иҥин плакат иҥин оҥорбоккун оччолорго илиинэн суруллар, араамаҕа тиһиллэр, ол барыта дьэ хас уулуссаҕа ханнык ыҥырыы лозун суруллара барыта Виктор Егорович бэрэбиэркэтинэн ааһар. Кини ону барытын холобура кини ону барытын туох да тыаһа-ууһа суох дьэ аргый аҕайдык булан дьаһайбыт буоллар. Оннук туох хас уулусса хас туох барыта кини дьиэ туохтары бүтүн улуус киэнин барытын аргайдык сылдьан эрэ дьаһайан кэбиһэр. Аны Виктор Егорович саамай биир туоҕа туох дьаһайар, халайар уонна хаамай ытыктыыр дьонноро туохтар бэтэрээннэр Боруоста Виктор Егорович сэрии бэтэрээннэрин хас биирдиилэрин нэһилиэккэ хас бэтэрээн баарын, бу бэтэрээн туох кыһалҕалааҕын кини барытын билэр уонна кинилэри куруутун араҥаччылыыр, көрө-истэ сылдьар буолар. Ол курдук кини бэтэрээннэргэ улахан болҕомтону уурар этэ уонна Сталинград оччотооҕу кэмҥэ Сталинград куоракка 15 бэтэрээн илдьэ Кыайыы 30 сылыгар баран кэлбиттэрэ. Олору оҕо курдук барыларын бүөбэйдээн икки, икки, иккиэ барбыттар. Онно ол барыларын кини көрөн-истэн, дьаһайан ханна хоноллорун, туга аһыылларын сииллэрэ тиийэ быһаарсан илдьэ баран кэлбитэ. Уонна Виктор Егорович бу культураны кытта ыкса сибээстээх Ол иһин культура үлэтигэр болҕомто уурар этэ. Ону таһынан пропаганда этэргэ дылы бу парткабинет уонна знание общества диэн специальная лекция ааҕыллар ааҕыахтаах дьоннор бары сөп буола-буола семинар оҥорор оҥотторор онно пропагандистары уонна лектордары ол кэмнэргэ куораттан дьон ыҥыран дьоннорун үөрэттэрэр уонна ол пропагандистар тэрилтэ халайааччылара буолаллар эбэтэр партийнай тэрилтэ секретардара хас ыйга иккитэ хайаан даҕаны партийнай үөрэхтэр буолаллара. Онно бардын аргыый аҕайдык кини дьаһайан кэһэр. Уонна Виктор Егорович киһиэхэ охсуйунан бу бииргэ үлэлиир дьонугар үчүгэй баайыһыаннаах кими даҕаны хаһан даҕаны Виктор Ильич күргүйдээн мөҕөн эрэрин дуу хайаан эрэрин дуу испэккин хаһан даҕаны уонна эн үлэҕэр үлэҕэр туох эрэ ыйыы биэрэр ыйыы кэрдии биэрэр буоллаҕына аргыын аллаан оннук гыныахха баар этэ диэн онон Эттэ даҕаны, холобура, ким барыта хаһан даҕаны төттөрү эппэккэ, үчүгэй баайдык үлэтин үлэлээн толорон кэбиһэр этэ. Киһи быһыытынан сымнаҕас уонна уопсайынан киһилии киһиэхэ киһи киһилии сыһыаннаах үтүө майгылаах этэ. Виктор Егорович оттон манна олорор кэмигэр хайыыр диэх хаһабыт Бэйэтэ туспа били кэргэн иһин ылбакка сылдьар буоллаа дии. Дьиэтигэр, уотугар, ийэтигэр наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Ийэтэ буоллаҕына сааһын тухары дайааркалаан ииппит ийэтэ дайааркалаан үлэлээбит кырдьаҕас ийэтэ манна кырдьаҕастар хуордарын тэрийбиттэригэр хуорга эмиэ кыттан ыллыыр этэ ийэтэ ону Виктор Иванович хайыыр ийэтин поддержкалаан ол эн онно сылдьымаҥ диэбэт уопсайынан чугас дьонугар бииргэ алтыһар дьонугар хаһан даҕаны куһаҕаннык сыһыаннаспакка биһиттэн тон үлэлээн куоракка барбыта. Онон бу кинигэ таххыбыта, Кузьминнар тустарынан кинигэ таххыбыта туох үйэтитии үчүгэй кинигэ кинигэ диэн хаамай бу туохха дьиэ кэргэн уопсайынан аймах билэ дьон төрүччүлэрин билэллэригэр хаамай наадалаах. Онон бу үчүгэй баайы хаҥа мин хамыахпар нууччалыы кинигэ бүтүннүү барыта нууччалыы кинигэ хаҥа тахпыта буолуо. Онон кинигэни оҥорбут бу туохтара, сыдьааннара гар өссө даҕаны айа-тута сылдьаргытыгар уонна доруобай чэгиэн сылдьаргытыгар баҕарабын. Уонна бу Виктор Егорович бэтэрээннэрин кытта түспүт хаартыскатын булан аҕаллым. Романович Кулачиков үбүлүөйгэр кэлэннэр бэтэрээннэри кытта Наһаа үчүгэй качестволаах качество. Чэмчэмин бу кыргыттар Виктор Егоровы кытта биир хонтолоон биир дьиэҕэ үлэлээн уонча сыл ити бииргэ үлэлээбиттэр инньэ туохпар ымпыгын-чымпыгын барытын билэр буолуохтаахтар. Мин буоллаҕына көннөрү баннык сылдьан оччолорго кини үлэлиир кэмигэр манна Тааттинскай сельсовекка секретарынан үлэлиир этим. Ол иннинэ учууталлаабытым. Онно сылдьан оттон көрдөххө Виктор Егорович ити этэллэрин курдук сүрдээх сымнаҕас уонна туох киһи хойукка дылы үлэлиир үлэһит быһыылаах этэ. Мин билэбин ким Александр Порфирьевнаны кытта бииргэ үлэлээбитим биир школаҕа. Бу Толя, Толя диибинчэ. Толя эдьиийин Дашаны үөрэппитим первый кылаастан төрдүс кылааһы бүтэрэр Даша диэн кыра кыыстарын эмиэ үөрэтэн истэхпинэ аҕата ханна оһоҕуруу Хабаровскайга этэ дуу, Красноярскайга дуу музыкальнай туохтаах диэн он музыкальнай училище иһинэн үөрэтэр быһылаах диэни билигин ол кыс төрүт даҕаны араакката онно олохсуйа хаалла быһылаах. Уонна биир эдьиийдэрин эмиэ сыл аҥарын курдук үөрэппитим улахан кыыһы. Так уонна бу туох кими бу Ивановтартан Костяны, Костя диибинчэ мииттэн биир балыс, биир кыһыл балыс буолар аһакыт. 37 сыллаах тыл. 37 сыллаах буолла биир сыл аҕабыт. Кини манна школаны бүтэрэрэ эмиэ сааһыран баран бүтэрбитэ буолла. Мин үрдүбүнэн биир да кылааста үрдүк үөрэммитэ. Аны Костяны билэрин диэн уонна кэнники Оскуола кини куһумуун Куруйар Маайа диэн эмээхиҥҥэ иитиллибит быһылаах этэ чүөчэҕэ. Аны ийэтин Куруйар Маайа диэн ааттааччыларна. Онно ол Костя буоллаҕына били туох кэнники хуруйарыгар наада иҥин буолан быһылаах мин кини ол хуруйар кэмигэр кэнники били бу улуустааҕы ветераннар сэбиэттэрин председателэ буоламмын били ветераннары кытта үлэлиир этим. Ону бу офицер Якутяне диэн кинигэни суруйарыгар, ону ол кэнниттэн били Ойуунскай төрүттээбит били военнай школа. Национальный военный школа диэн. Ол кинигэтин таһаарар эрэгэн мантан баар били онно киириэхтээх бэтэрээннэр тустарынан ыйыталаһар этэ. Ол сылдьан бу манна бу площадка барытын көрөн-истэн онтон хаартыскаларын бэйэтэ инньэ турар хаартыскалары бэйэтэ аппаратыгар түһэрэн илдьэ барбыта. Уонна бу офицеры Якутяне диэн кинигэтэ уонна ол военная школа туһунан суруйбут кинигэтэ аха миэхэ баар. Ол кинигэлэргэ Тааттаттан элбэх баай киһи баар. Ол кинигэлэр аҕыс сүүстэн тахса киһи аата манна баар. Бу манна эмиэ, бу манна хоһуласпыт дьоннор диэн аҕыйахтар. Онно буоллаҕына ол хаартыскаларга эмиэ Таатта дьоно, кырдьаҕастара, бэтэрээннэрэ элбэх бааллар эбит. Холобура, мин специально бээһэ турам ити офицер якутяне диэни көрбүтүм уонна ити кинигэни эмиэ ылан көрбүтүм онно Уонтан тахха киһи хаартыската баар этэ биир бу кинигэ. Онно онно ол сөп түбэһэр хаартыскалары булар сүрдээх уустук. Билигин буоллаҕына били урук наар Бэтэрээннэринэн дьарыктанар Брамин Дмитрий Григорьевич диэн киһи баар этэ, манна бастаан сельсовекка председателлии сылдьыбыта, ол сылдьан наһаа элбэх хаартысканы хомуйбута ветераннар кини. Ол туһунан кини кинигэ да суруйар этэ, стендалары да оҥорбута. Онно элбэх хаартыска онно киниэхэ хаалан хааллаҕа. Ону мин наар ол уолуттан Диматтан Сергейтэн ыйытыахпын игин баҕарар этим да ханна ол куоракка киирэ ыйытыахпыный билбэт буоллаҕым. Инньэнэн ол хаартыскалар ол элбэх дааннай онно баар буолуохтаах, потому что манна суруйарга киһи мантан киһи хаартыска көрдүүр буоллахха төрүт суох биир хаартыска баар этэ ону Бравин ылбыта диэн буолар. Биир хаартыска баар этэ ону кини ылбыта ону төннөрбөтө ханин диэн буолааччы. Ол иһин буоллаҕына туох итини хоруйар дьоннорго ыарахан буолуо диһаныбын билигин суох дьоннор ол аймахтар иҥин эдэрдэр улаханы билбэттэр уруку төрүттэрин диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына манна кэлиһирдэн дьоҕул хаартыскалары хосто көрөн барытын итини хаастан түһүттэн барбыта бу кинигэлэри киллэрээри онно буоллаҕына туох онно сылдьан оттон кини кэргэнэ ити эпиккүтү Сабарайкина Тохто Сабарайкина буолта Сабарайкина Иэлэ диэн туох тыараһа кыыһа тыараһа кэргэн кэргэни тыараһа кыыһа уонна ол ону кытта биирдэ Костя бэйэтэ буолбутун ыйытан көрбүтүм ону докумуоннара тоһуруйан испитэ мин уонна бэйэтэ муспут материаллара бааллар диэбитэ ону мин көрдүөхпүн баҕарбытым даҕаны тылым тахсыбата ол туох буолбут киһи материалынан туһаныахпыт дуо диэбит курдук онон буоллаҕына оннук элбэх материаллар баар буолуохтаахтар ону суруйуон баҕалаахтар билиэн баҕалаахтар кини дьонуттан игин оҕолоруттан игин туохтаан киһи билсиэн сөп эбит Уоннаттан бу Уйбаныаптар тустарынан мин атын туоҕу билбэппин. Ити Урбаан Баанньа диэни истэр этим гинэн бу киһи маннык диэммин бу билэр этэр кыаҕым суох. Оттон Федор Федоров вообще билбэт буоллаҕым дии. Вот билсиэххит кинигэҕэ суруйбуппут анаан-минээн билсиһиннэр аахсыннар диэн эһиэхэ барыгытыгар биһи бэлэхтээри гынабыт кинигэлэрбит. Уу, не спасибо, Хаска төөрө. Хаска төөрө. Раз, два, три. Махтал наһаа үчүгэй баайы. Сен билигин былаана кинине Кузьмин Виктор Егоровичка математикаҕа үөрэммит кыргыттар бааллар диим. Федора Михайловна краевед Федора Михайловна Харитонова уонна Матаннанова Мария Дмитриевна. Дьэ кэлэн кыратык ахтыыбытын оҥор. Мария Дмитриевна, оттон. Кинигэни библиотекаҕа үрдүнэн онон манан эрэ бириэмэ булбакка көрбүтүм. Онон хастырным бу түөт иннибиилэр биир кириҥҥэҕэ киирэн үлэтитиллибиттэрин хастык. Бу дьон чахтыах уол оҕо аҕыс кырыылаахтара диэххэ үлэлэринэн, олохторунан мин уон кинигэлээхпин, онтон бастакы кинигэбэр үлэлиирбэр Хадаайы музейыгар тиийдим. Олонно документ көрдүүр диэн Федор Иванов ахтыытын булан аахтым. Бастакы Аны просто үчүгэйдик хоруйбут. Ыалларын, тутууларын, аймахтарын, дьукаахтары. Иһиттэргэ хомустарга тиийэ Просто мен үтүмэн элбэх ахтыҥнаахтар көрдө. Биирдэ итиннэ күчүөйгэ сиһилии суруллубукка түбэһэликпит. Онон Өлбөр Федор Иванов ол ахтыытын Михаил Бэрхаданан хаалбыта. Кэнники эдьиийбэр кэпсээбитим, эмиэ копияламмыта. Онтон бу Сандыр буотун табаарыһа. Онно эппитэ дьэ. Клараттан? Клараттан анаммытым. Оттон Виктор Егорович мин бэһис кылааска киирэр дьэ маҥнайгы көрбүтүм. Онно биирдэ күһүн август буолла дьиэбитигэр олордохпутуна убайым Миша көтөн түстэ. Светлана илиигэр этэн Светлана эйиэхэ Кузьмин кэллэ диэн. Эдьиийим иһиттэ да хоско киирэн саһан хаалла. Тахсыбат төрүт. Ону папам кыыһырар. Хата кэпсэтиэххэ баарбар буоллаххына таҕыс хаатар таһар тахсан эттиир. Онно тахамыа папатын утарбат таххан барыһытан хаалбыттара мин утуйбуппун кэннэ кэлбитэ. Онтон күһүн оскуолаҕа киирбитим ахсааҥҥа кини үөрэтэр буолла буолла. Наһаа сымнаҕас үрдүк просто үрдүк культуралаах туох диэхэ оҕолорго уонна биһиэхэ ахсаанын наһаа үчүгэйдик өйдөнүмтүө гына кэпсиир этэ. Мин букатын үксүн биэскэ үөрэммитим. Хатаҕарга кэлэн наһаа өйдүүр. Учууталтан наһаа тутулуктаах үөрэнэрэ. Нуучча тылларыгар эмиэ нууччалар кэлэн үөрэтэр этилэр. Онон эмиэ наһаа грамотнайдык үөрэммитим үчүгэйдик. Уонна Тоҕо эрэ Виктор Егорович быстах үөрэппитэ уонна ханна барбыта буолла төнөппүтэ тыҥатынан ыалдьар арааһатан тэнэ барбыта буолуо диэн онтон мин 65 сыллаахха ийэм өлбүтүгэр куоракка көһөн киирбитим убайбар олорор уонна 70 сыллаахха привлектээтим. Ону терапия кэнниттэн Янитка ыыттылар. Ону Виктор Егорович сылтар эбит. Ону аҕыйах хонукка бииргэ хаппаппыт. Рядом палатаҕа. Онон ну кини землячката былырыы таба ийэлэ баар этэ. Онон кини бииргэ алтыһан улаатан хаппаппыт клиника. Онтон оҕон сылаахха райкомҥа приемнайга киирбитим. Виктор Егорович онно туох пропаганда отделын заведующая. Ровно мусустан мандаги күнүгэр киирбитим. Виктор Егорович Егор Семенович үлэ туох бөҕө буола сылдьаллар. Бастакынан Ленин төрөөбүт күнүгэр комсубботниктары тэрийээбит. Аны кыайыбыт 35 сыла, онон букатын түбүк бөҕө. Тугу даҕаны бэчээттэтэн сүрэхпэр хайыппыттар онно работа. Аны райкомнар маска субботникка таххыбыттара мен онно басарыгыммаппын төрүт Кузьмин таһаттарбатаҕа грамота бөҕөнү онно бэчээттэппитэ. Онон мен онно кылгастык үлэлээбиппитинэ Күһүн куоракка Пушкин библиотекатыгар ананан барбыта. Онтон көрбөтөҕүм. Оттон бу кинигэ тахсыбытыттан кыдьык наһааҕы астынным. Учууталлартан биир саамай ытыктыыр учууталым кини этэ. Онон бүттэ. Оттон ити Уйбаан Ваняны Аатын эрэ муодаргыы эстэрэтин элбэхтэ только бу Виктор Егорович убайа буолуо диэн билбэппин. Аатым ода баай диэн. Эмиэ да уйбаан, эмиэ да баай. Онон элбэх хаданыкхан. Оттон Коста Гурьев, буотан мин убайым Григорий Слепцов, буотан атаһа табаарыһа, киниэхэ сылдьар этэ. Уонна Виктор Егорович Светлана Федоровна бу үрдээх үчүгэй кинигэн таххыбытынан эҕэрдэлиирбит кытаанах доруобуйаны уонна өскөтө маннык Айка да үчүгэй кинигэлэри таһаара турарга. буолтаҕым дии Буотун кыра эрдэхпиттэн билэбин уонна мин кэргэним гына бииргэ олох бииргэ үөскээбиттэрэ. Наар бииргэ сылдьар этибит. Оттон маамаларын иһин үчүгэй билэбин. Үчүгэйдик сылдьар этибит, билсэр этибит. Уонна наар эти кэргэнин эмиэ наһаа үчүгэйдик билэбин. Онтон Махтал, наһаа үчүгэйдик. Маннык көрүс үөрэнээччилээхтэн, конечно, наһаа Мин эсэбиигэтэхпин билин арааһа диэххэ буолла. Ол эдьиийин Светлана Виктор Егорович оскуолаттан араас сөбүлүүр бастакы Суохтара уол Виктор Егорович суоҕунан туһунан эттэ. Билигин былаана спортка наһаа сыһыаннаахтар дии. Биһиги убайдарбыт. Онон былаана ыҥырыахпын баҕарабын Үчүгэев Семен Семенович уонна Анатолий Григорьевич Мурунов. Кинилэр саҥа кинигэлэр таһаартаабыттара, онно бу Уйбаныаптар бары киирэн сылдьаллар. Ыйааһына элбэх кинигэ ыйааһына. Сээпчэ бүгүн үөрүүлээх кинигэ презентацията кэлбиккитигэр кэлбит дьону барытын эҕэрдэлиибин. Так, уонна бу Светлана Федоровна аймахпыт наһаа үчүгэй бэйэлэрин аймахтарын тустарынан үчүгэй баар кинигэни суруйбут диэн буола ааҕа иликпин. Так, ааҕыахпыт. Ыллахпытына. Кинигеттен именно сиэннэргэ, хос сиэннэргэ так кэлэр көлүөнэҕэ ананан суруллар диэн. Анан ырааһа утары гыналлара буолуо дии саныыбын. Уонна да бэйэм диэс хаалбаппын бу кинигэ эмиэ суруйбутум. Ити кинигэ туһунан суруйдахпына туох кэпсээтэхпинэ мин бэйэм суруйааччы буолбатахпын физкультурнай үөрэхтээх уонна барытын спортка физкультураҕа анаабыт киһибин олохпун. Тааканан мээнэ олоруохтаар бу кинигэтэ суруйуохха. Аныгы кэмҥэ аныгы оҕолор наһаа суруйбаттар, тугу да билбэттэр дуу дии санааммын. Мин кэннибиттэн ким суруйуоҕай? Мин суруйан хааллардахпына табыллыыһы. Куһаҕан диэтэхтэринэ көннөрүөхтэрэ диэммин кинигэ суруйбутум. Так, бу кинигэм буоллаҕына туох Дьохсоҕоҥҥо спорт сайдыыта диэн былыргы күүстээхтэртэн күүстээх дьоннорбуттан, быһый дьоннорбуттан саҕалаан, өйдөөх дьоннорбуттан саҕалаан спорт маастардара, маастарга кандидаттар диэн киллэрбит. Так, уонна бу Дьохсоҕонтон төрүттээх улахан биллэр спортсменнар диэн киллэрбит. Онно бу Икки бырааттыы Ивановтар бааллар. Уйбаан Баанньа, Иван Федорович. Кини сэрии кэнниттэн эдэр сылдьан олох сэгэнни сылдьан Трумбельдор диэн Саха сирин чемпионатыгар дуобакка көрсөннөр уол киһини кытта бастакы иккис миэстэни ылбыттар эбит. Ол кэнниттэн туохха колхозник общество диэн. Бу ол кэнники урожай общество диэн буолбута. Ол колхозник общество Россиятыгар, Россия түһүлгэтигэр баран бу бастакынан хамаанданан баран киирсэннэр чемпионунан тураллар. Онон саха дуобатын кини манныгынан таһаарбыт киһи буолар. Уйбаан Федорович. Онон Кини онно бэйэтин досуотугар иккис миэстэ буолбута. Хамаанданан бастаан тахсаннар, онтон хас да сыл хоруччу сахалар наар бастаабыттар. Так, онтон Виктор Егорович, оттон мин усанан ити убайдары билбэппин, ааттыгын ыгыстыбын. Аҕа кынным барахсан Уйбаан Михайлович сүрдээх үчүгэй баҕайытык ахтарбыта наһаа үчүгэй бырааттарын туһунан кэпсиир ордук аһаатаҕына үүнээтэҕинэ сиргэ туохтаан онно үчүгэй баҕайытык да бырааттарын усанан наһаа убаастыыр киһи. Это сэрии ветерана, кыһыл сулус орденнаах этэ, биһиги Ону бырааттарын туһунан наһаа үчүгэйдик ахтар уонна наһаа күндүтүк саныыр буолла. Ол гынан баран биһи көрсүбэтэхпит. Виктор Егоровиһы кытта былааны мин манна үлэлии сылдьаммын көрсүбүтүм, күтүөт табыһытынан уонна наһаа сөбүлээбитим. Кини усанан улахан бу пропаганда агитация Райком диэнигэр үлэлээбитигэр наһаа үлэлээх киһи буолуохтаах. Онно өйдөөх өйдөөх дьоннор үлэлииллэр. Дьаныылытын. Ону биирдэ маскина ылла. Ол мастан тыгар аны гараж наада. Ол гаражка буланы дьэ тэмин аҕам алааһыттан мас көргө булбуттар этэ. Ону тахсаммыт дьэ биһиги бу убайдардыын Иннокентий уонна Сэмэн Мартаптары кытта бииргэ үөскээбит дьоннорун кытта улахан массыыналаах бэйэлэрэ улаханнык уордьаннаах айан туохтаналлар буоланнар. Инньэ гынан ол маһы начаас киллэрэн хайыттаран хайаан гаражтанан хаалбыта. Онно ол кэнниттэн да биһиги убайдары кытта икки урал массыынанан бараммын еще бааты куобахтаан синньиҥэн куобах баҕанньаларан үөрэн көтөн кэлбиттээхпит. Уонна күчүт буоламмын Виктор Дьулурус биһиэхэ Маашаны наһаа сөбүлүүр этэ, кэргэммин, балтым диэн. Инньэ гынан ол кэргэн иһин ылыытыгар игин кэлэн ылан баран кэлэн биһиэхэ бииргэ отонноон, кустаан, хайаан сылдьыбыппыт. Биһи алтыспыт кэммит наһаа сүрдээх кылгас, кылгас этэ, онно кини атын үлэҕэ баран хаалбыта. Ити кылы сосунан ити этэргэ пропаганда рецачак курдук улахан дуоһунаска сылдьан бу дуобаты уонна хаахыматы улууска улаханнык тарҕаппыт, пропагандалаабыт уонна элбэх күрэхтэһиилэри ыыппыт киһи буолар. Онно ити кинигэҕэ ахтыллар. Таайда туһунан уонна ула туосанан утумнааһын диэн темаҕа бу күүстээх уохтаах дьоннортон күүстээх дьоннор тахсаллар, өйдөөх дьонтон өйдөөх дьоннор тахсаллар. Аны күүстээхтэр күүс өттүнэн, өй өттүнэн үчүгэй дьон буоланнар бу оҕолоро даҕаны үчүгэй дьоннор тахсыбыттар эбит диэн киһи киэн кытта Илларион кыра сылдьан биһиэхэ манна күрэхтэһиилэргэ кэлэн биһиэхэ хонор ылта. Муста дьиэ олордохпутуна, мына кыра баай киһитэ. Онтон саамай да сахаҕа чулуу улахан киһи буолан ыарахан ыйааһыҥҥа бу Советскай Союз спордун маастара буолан. Саха сиригэр хаста да бастаабыта. Оннуттан бу кэнники Сэмэн күүһэ Виолетта диэн олох саамай уустук көрүҥэр, спорт саамай уустук көрүҥэр туохтаан маастар улахан маастар буолбут эбит. Международный класстаах маастар диэнэн буолуохтааҕар аны киргизинэн туохтаан манна дьиэ чаа дьиэ тахсыбыта. Ол туһунан үчүгэй баҕайытык кылыйбыттара. Ол ыстатыйата баар буолуохтаах кинигэ эмиэ сүрбүтэ. Бұны күүстээхтэр, мусунан күүстээхтэр, күүстээх дьоннор буолуойдара. Михаил Иванович олорор оройуоҥҥа элбэх төгүллээх чемпионат киилэлээх хаамай улахан ыйааһын курдук буолар Билигин аныгы оҕолор улаатаннар да. Туспуктарбыт буотун улахан ыйааһыҥҥа буотун сиэдэлиир буолан эбэллэр. Аан дойду кылаастаах маастардар. Аны киһи үөрэн саха бөдөҥөөн түүрэн уоран диэн киһи үөрэр. Так, чэ уонна оттон баа кэпсэппин. Федор Иванович кинигэбин булнам, маны ааҕыаҕа. Спортсменна. Мен эмиэ спортсменмин ээ. Иркутскай политехническай институтун көрбүтүм. Раз, два, три. Ол онно Иркутскайга ханнык спорт хайдыбытай саамай? Хайаҕа ыттааҕый? Аха, туризм уонна альпинизм. Аха, ити кинигэни аахтаххына көрүөн булла. Чэ, аймахпар. Итиччэ намектаабытын кэннэ. Оттон Элбэх оҕолордоох Хо-хо, кинилэргэ Онтон этэллэр кинигэни атыылаабатахына кыаната, кинигэ кыаната түһэр обесценивайдаабат буоллаа дии. Эн атыыласпыккын көрбүтүм, ол гынан баран үлэҕэр туһаныан диэн эмиэ бу сразу бэлэхтиибин. Конечно, эйиэхэ улахан махтал. Бастакы атыылаһааччы бу кини быһылаах. Кинигэни наһаа бүдүүнү улаханнык ытыктыыбын диэххэ наада. Чэ, үтүө киэһэни. Бары үтүө күнүстэн хаалааммы уже киэһэ буолла. Да, вообще кэпсэтии буолла. Чэ, бастатан туран Светлана Федоровна кинигэ таххыбытынан үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баарым манна коллега диин диэбиттэн миэхэ эмиэ коллега курдук буолара буолуо, тоҕо диэтэххэ эмиэ бэйэм хоруйар идэлээхпин. Бэйэм ол гынан инженер үөрэхтээхпин, мин олох даҕаны хурукка Сыһыаным суох, аттестааппа хахатыла диэн эмиэ суох. Горный инженер бөлтөн. Горный инженер бөлтөн. Уонна хахатылыттан ол ыраахпын ээ. Онна темлиһити кинигэ таххым диэн наһаа уустук, наһаа үлэлээх, сыралаах. Онон ити мин эн уустук үлэҕинэн истирэхпиттэн тэннэҕэр билиибин. Улахан үлэни бу киһи халла көрөр кинигэтэ тономманы көрдүм анна Наһаа качестволаах эбит олох. Качестволарын наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубуттар. Чэти курдук этэн туран мин бу күҥҥэ туох сыһыаннаахпын кыратык кэпсиэм. Ыарахан тутарга. Ити түөрт убайдыы бырааттыы уонна тустарын мин билбитим ыраатта. Онно бэйэм оттон кыралаан хасыһабын. Оннуттан бастаан саныыр этим, бу да наһаа да улахан сүрдээх дьоно төрөөн үстээн ааспыттар эбит, түөрт убайдыы бырааттыылар диэн бары кэм түрдүн тус-туһунан легендалар буоллаҕа дии. Онно ол туһунан тоҕо бу кинигэ суруллубат диэн мин испэр саныыр этим, онно кинигэ таххыбыт диэн истэн баран ити наһаа үөрдүм уонна бу истэ кэллим бүгүн. Мин буоллаҕына туохха спорка сыһыаннаах диэбиттэр бэйэм дуобатчыппын. Дуобатынан дьарыктана сылдьаммын оттон манна историяны хасыһыахпын наада диэн оттон мин дуобат историятын бу хуруйан хаалларбатах ким да манна улууска хуруйуох быһыылаах диэммин кэтэһэ сатаан баһым бу дуобат историятын оҥорбутум. Онно буолан историяны хасыһан бу 2011 ыллаахха булбут. Таатта диэн биһиэхэ манна редакция иһинэн тахтар хаһыаттаах, туохтаахпыт журнал тахтар диэбитэ. Тохтообута. Ол онно Дуобат историятын туһунан Тааттаҕа дуобат хайдах хайдыбытай диэн темаҕа хуйаарбын үлэлэспитим. Онтон бу Иван Федорович Иванов диэн норуот таптыыраатынан Уйбаан Баанньа диэн биллэр улахан киһи дуобатчыт буоларын оҕо эрдэхпинэ хаһыаттан ааҕан билэр этим. Биһи тренерим Николай Кычкин хоруйбутуттан билэбин. Дьэ бу киһи хантан кэлбит туох түмүктээх диэн хасыһан барбытым. Ону буоллаҕына дьэ манна билэр дьон сүбэлээбиттэрэ манна аймаҕа баар диэн. Иннигэнэммин ыйыталаһаммын Александр Порфирьевнаҕа дьиэтигэр тиийбитим. Онно үрдээх үчүгэй көрсүбүтүм миигин тоҕо да кини аҕам учуутала эбит Аҕам туһунан кэпсээн баран бу Федоровты тустарынан үрдээх үчүгэйдик кэпсээбитэ. Онно олороммун бэйэм билиэтинэн кэнспиэктэммитим. Мунна хас да хаасканы ыламмын преснимок оҥорбутум. Манна бу кинигэ киирээччи. Онно хаҕаламмытыттан бу бырааттарым биир-биир билсэн барбытым билэр дьоннорум буолла хорохторун олох. Ону буоллаҕына иккис уол Константин Константин Никитич Гурьев диэн үһүс уол. Аҕам однокласснига этэ. Аҕам кытта үөрэммит киһи биһиэхэ сылдьар этэ. Онно биһиэхэ биирдэ оскуоланы бүтэрбитэ 35 сыла диэн. Түмсүү буолла биһиэхэ. Манна Ленина мантан чугас олорор центрга киин буоллаҕа дии. Инна биһиэхэ кылааһынньык түмүстүлэр. Оны буоллаан армияттан кэлбит киһи күнүмүн буолла бу. Аатыр ааппытатык биэсин буола буола бу. Аатыр муһунна усталлар испэр аныыбын ха. Мин буолла быйыл оскуола бүтэрбин көрдüm биэсин буолла. Уна олох угатын эдэр эдэр булдаһан ол аҕаны мин кинилэр олох оҕонньоттор биирдим буолла. Кыйтар баран кылыһы булбут диэки. Онно дьиэбит таһыгар таһаарбыт кинигэлэрин хаалбыттар этэ. Выставка бэлэмнииллэр. Бу киэһэ туора мероприятие оҥоруохтаахпыт диэн онно дьэ бары кылкалааһынан кинигэ таһаарбыттар эбит. Онно ди эппиттэрин курдук хуруйааччылар Баһылай Торобукун, Егор Жирков, ким Занятиевна ким этэ? Федор Постников буолан Гаснева биһиэхэ элбэхтик илдьэр киһи. Кинилэр кэлэннэр биһиэхэ ол дьиэбит таһаабыт кинигэлэрин быһатын таһааран үчүгэй бас быстакка бэлэмнээбиттэрин көрөн хаалбыппын өйдүүбүн. Телефону буллаҕына ол ким биолог этэ. Кэлэ баран ол биирдэ биһиэхэ сылдьыбытыгар аҕам этэр буолла. Бу уолум диэн горнякка үөрэнэ сылдьар диэбитэ үрдээн сэҥээрбитэ. Эмиэ биһи курдук эмиэ тыатайҕаны кэрдэр киһи буолбут диэбит курдук. Антон төрдүс уол буоллаҕына Виктор Егорович Кузьмин олох үчүгэйдик билэр киһим. Тоҕо дуобаччык буоламмын манна кини Таатта улууһугар дуобатын эмиэ төрүттэспит киһи манна отдел пропаганды үлэлии сылдьан дуобаты айыннарбыт киһи диибин. Федерация үлэлээбитэ. Ол аҕаны кини холбуйааччы председатель доктор быһыылаата манна биһи оройуобутугар кини баарыгар Хас да төгүл урожай общество күрэхтэһиилэрэ буолбуттара. Бу манна биһиэхэ. Онно кини тэрийэн ыппыта, онно манна тэрээһиҥҥэ президиумҥа олорор хааскытын манна баар кинигэҕэ. Ити курдук оннуттан Иван Федорович туһунан ити ким аһынна дии, эмэһэҥэ тахтан аһардар кэпсиэхпин диэбитим. Кини буоллаҕына биһи Таатта улууһуттан республика бастакы чемпиона буолар. Кини 1991 сыллаахха Ол кэмҥэ иннин кимиэхэ да биэрэ илик Леонид Гермогенович Трупельдер диэн Алдаҥҥа үлэлии диэн горняк еврей киһитэ баар этэ. Кимиэхэ да хаха иһигэр үстэ бастаабыт киһи ол киһини кытта бастакы иккис миэстэни үллэстэннэр чемпион аатын ылан турар. Хаха иһигэр бир хаан бастаан бу тылыбыттан. Оттон буоллаҕына нөҥүө сылыгар төрдүс миэстэ буолар, кини биэһин икки сыллаахха. Уонна диэппиттэрин курдук уолхаана колхозник общество, кэнники урожай диэн уларыйбыта биһэн алта сыллаахха. Ол колхозник обществоҕа биһэн түөрт сыллаахха иккис миэстэҕэ тахсар. Онно дьэ колхозник общество иһинэн Россия команда хастаабы киирсэн онно ким Николай Находкин уонна Мария Ефремова уоланнар үс киһилээх команда Россия бастыыллар. Тиһэх хаһыаттаан баста Россия бастыыллар, онтон бараннар Советскай Союзка кытталлар. Онон буллаҕына бу кинилэр буллаҕына бу дубаты Россия улахан союз таһымҥа таһаарбытын оттон биир бастакылара буолаллар. Онон бу манна хоруйбутун курдук Хака эрин дубаты историятыгар кыһыл көмүс буквально хуруллуохтаах киһи Иван Федорович дии Билигин буоллаҕын дубат балысханнык хайынна Билигин Хака сиригэр 15 гроссмейстер баар, сүүсчэкэ спорт маастара баар. Ити курдук, онон да кинилэргэ акылаат ылбыт дьон буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына Виктор Егорович буолла манна бэйэтин оройуонун иһигэр элбэхтэ бастаабыт киһи, манна оройуоҥҥа ким хаста бастаабытын эмиэ хасыһан билиҥҥэ да хасыһан бүтэһик туһугун манна төһөлү булпут кинигэ киллэрбитим оройуон чөмпүйүөннэрин. Ону буоллаҕына Виктор Егорович биллэринэн үстэ бастаабыт дии. Ол гынан бартан биллибэт, ну хорох сылларын дакаастыыр иппин кыайан урукку хаһыаттарга мин хаһыаттарынан көрдүүбүн. Онно буолла бу манна бэйэм архивпар онно Пушкинка анаһыдьабыт хасыһан республика чемпионаттарын кыайыылаахтарын эмиэ хасыһаатыыбын республика генер эмиэ призердер биллибэттэр республика гене. Тына чемпионнарын өһүөллэр онуттан история кырдьыктаах буолуохтаах диэмит республика гене эмиэ оҥоро сылдьабын. Ону билэрдэхпинэ туһунан эмиэ кинигэ оҥорон таһаарыым диһаныыбын. Ити курдук оттон Уну ди бардын этен хардылар, уну ди хидда Иван Федорович дэгиттэ талааннаах киһи эбит диэн мин наһаа хоҕаадыыбын ити онно манна иһин көрөн элбэхтэ аахтым. Уну ди баары питтер буду ньургуһуннар диэти түмсүүгэ наһаа да элбэх үөрэнээччини таһаарбыт эбит диэн кылгас кэмиһигэ. Ол кэнниттэн аны туохха баран хаалар дии Муомаҕа. Ити мама баран албата буоллар, манна хайдыы баба буолуо Аҥардас ол мин дуобатар хан хана хан ханаабакка. Холобур дуобакка даҕаны ону хайдыы барыа эбит ханаабытым онно. Кини манна үрдээҕин эмиэ дьону бэйэтин тула тардан эмиэ күрэхтэһии бөҕөтө буолан баҕа уһаҕаттан эмиэ олох эрдэттэн дуоба сайдыы эбитэ буолуо дии ханаабытым ити хасыһа дьаммыт. Онно тоҕо онтон кэлэн баһын биир холобур кыахтаах киһи кыахтаах киһи курдук манна күн кыһар күлээ киирэн баран бу аҕа дойду ветераннарын хасыһан сүүһүнэн киһини баһытын хасыһан кинигэ киллэрэн элбэх паан наҕараадалары булан биэрэн ити хуруллубутнаахпытын үрдээх элбэх үлэни ыыппыт эбиппит. Онон хомойорум баар буоллаҕына хойутаан дьарыктаннаан историяны хомуйаммын ол хаҕаны холуор баар киһи эбитэ. Ауан алта ылаахал битти. Ону буоллаҕа ол кэмҥэ холобур биһи тэрийэрдэрбит иһин холобур бу бу маннык республика бастакы чемпионигин диэннэ маннык көрдөрөр биһиэхэ билиннэрбиттэр иһин буола дии саныыбын митиҥнааҕын көрбөккө хаалбыппын уулусса баар ханна эрэ көрбүтүм буолуо гынан баран бүппэт буоллаҕым дии. Төрдүөн биттэр университетте олох чугастык маннык алтыспыт киһим мин манна күрэхтэһэн республика оҕолорго бастыырбар кэлэн миигин элбэхтэ эҕэрдэлээбитэ игин дьэ молодец кытаат дьэ бырагама дьарыктан диэбит киһи буоллаҕа дии. Ити курдук оттон бу бырааттыылар онон бу биһи дуобакка эрэ буолбакка оройуоҥҥа республикаҕа да оттон Россияҕа тиийэ улаханнык спорту таһаарбыт дьоннор буоллаҕа дии. Онон ме спорт туһугар тема линиятыгар диэхэ эмиэ бэйэлэрин суолларын истэрин хааларбыт дьоннор. Уна тиийэн үчүгэй баалык эттин диэн бэйэм спортсменка мунньан да. Ити спортын көргө быйыл Азия олору киирди дии. Биһиэхэ киирбэтэх көрүҥэ ити хайаҕа скалалаата не диэн. Онно быйыл Азия олоругар аан бастаан киллэрэринэ билин ким диэри туох оҥоро сылдьаллар битин футбольнай туохха туох оҥоро сылдьар. Монтажтаан хас эрэ сүүһүнэн тыһыынча монтажтаан бүтэрэн эрэллэр быйыл Азия олоругар аан бастаан күрэхтэһии ыытыллыахтаах. Оннуттан баран бочуоттан этип быһыытынан сылдьарым. Эдэр хааскын харыам буоллаҕа дии. Мин эти мин манна кинигэҕэ эрэ суруйбутум. Мин бу манна 5 сыл общагаҕа олорбут кыыһым Советскай Союзка аан бастакы Эверестка тахсыбыта. Ол кинигэ просто түгэнинэн туһанан. Антон оннук буолара буолла билиэти хагалаахан эрэ буолла билиэти кыраттан хагалаанантан барыахтара буолла это былырыын хаха уола Эверестка таҕыста дии Макаров диэн чорочу буолла да Эверестка онон билиэн Эверестка таххаахта хаххар биирэ буолла тоҕой хахахан хой буолла Олуннар аҕаны хаһаан отыру хахалар эмиэ доводы гроссмейстердер эмээбиттэрин кытта отыру Эвереһэ давайбыт хаха биирэ буолла диэн тигдим. Тэлигин дэнэн тураммын махтал. Эйиэхэ махтал. Билигин аймахтарыттан Анатолий Суруйааччыга Россия суруйааччыта бары билэбит бахтарытааты көрсүбүппүт. Почти неделя манна кэлэр бары аймахтарга бу манна кэлбит ыалдьыттарга бу таайдарым буллай таайдарбын кытта алтыспыт дьонно барыгытын эҕэрдэ уонна махтал Эрдик таайдарым барахсаттар үрдээх дьон дьон бу ханыырга даҕаны дьикти биир ыал оҕолоро бу түөрт хаалбыт уол инник тахсаллар элэппитик сүдү көстүү буолара буолуо туох дьиҥинэн тон хас биирдиилэрин туһунан иччэ халыҥ кинигэ тахсыан сөп эбитэ буолуо онтон дьиҥинэн оннук олоҕу олорбут дьоннор гынан баран инник төрдүөн биир кинигэ киирбиттэрэ кыдьык ыйааһыннаах уонна үрдээх дириҥ буолталаах буолла диэн бэйэм саныыбын. Кыдьык энциклопедическай диэххэ уонна онтон усанан бу Саха сирин историята барыта бу аймах нөҥүө ааспыт диэн уруккуттан бэйэм саныыбын толкуйдуубун. Онон ол төрдүөннэрин кытта алтыспыт дьоллоохпун мин бэйэм төһө да оҕо ыһыктарбын үһүөдэр били сопхуоһугар мал тиэйэ таарыйа манна хайаан да киирэн ааһар буолар этэ онно кыһын томороон тымныыга чоппуускалары тиийэн иһэбин диэн кэпсээбит наһаа сөҕө санаабытым хата гычыкаа мин оҕо санаабытым кып-кыракый чоппуускалары грузовой массыынаҕа хайдах тиийэн утон боҕо дьэрий диэмин дьиктиргээбитим баар этэ оннотон били кыһын убайым гена Москвинан биһини тиийэн Томпоҕо баран аталааккалатан кэлэр этибит, онно хайаан да хайдыыга сылдьан үһүлэрдээх сылдьар этибит, онно туох били хомпуот халбаһыыгын ыланы Биир түгэни дьиибэр маны дьааһыгынан бирээнньик атылаһан аҕалан баран сыыһа хамсаныы оронну мин орунуманныыр уурбуттара. Ол дьааһыгы кэннигэр ыйбыттара кыра хаанна хаалбытын соһуйбуттара. Оннук туох көрдөөх түгэннэри дьиибин. Тон Бииктэр ийэтинээн эдьиий Маасалыын тун туох эмиэ чугастык били күөлдүүр үттэр олороллор булларына миигин онно хор боллор оҕостонно үүт илдьэн биэрэр игин этим үчүгэй онно үчүгэй баайы килиэп астыырын өйдүүбүн Бииктэр ийэтэ бэйэтэ оҥорон астыыр этэ онно туотун туортааҕар күндүтүк ханаан сиир буолар этибит ону били 60 сыллаах уу кэлбитигэр биһиэхэ кэлэннэр олорбуттара дьиэлэрин уурбута. Онно ол хас алта хаһаайыстыба этибит дуу биһи ровно ол сыл хаҥа диэбитэ киирбиппит улахан киэҥ баайы курдук хаҥыр этибит онно ол ыалларбыт деген аймахтарбыт кэлэннэр туох ол уу кэлбиккэ эмиэ олорбуппутун өйдүүбүн. Ону ол Бииктэр били эдьиийбитигэр тиийдэхпинэ Бииктэр хоһоҕор киирэрбин толлор аҕай этим били туох онтон учуутал игин диэн директордээбит киһи буолан аны толлоһон этим ону биирдэ киирэн баран ону хаан да көрбөтөх кинигэлэрбин көрөн сөхпүтүм били философия игин кинигэлэри бааллар буллаайы ону маннык Эдэргэ ыалга оннук кинигэ баарын хаһан да көрбөтөх киһи сөптүтүм диэн өйдүүбүн. Онотон ити Уйбаан Баанньа манна хаатыската көстөн аасты диэн хадара мин дээдиччи көрөн турара быраатым кистээҕэ Толикком наһаа маарыҥныыр. Толик били туоха Москва Ларионун бисибитэ баар этэ лифткэ туоханнар түбэһэннэр ол билсибиттэр ону Толик тистээхаппин диэбитэр оннара ол Илларион соһуйа минимиэ тистээхаппин диэн дьонно билсибиттэр этэ ону биирэн ол Толик эмиэ Москва дьон көрдөөх түгэннэриттэн кэпсиир этэ туоха урут туста сылдьыбыт уолаттарын көрсөн ханна эрэ үөрэ көтө манна киирэн олоро түһүөххэ диэн биир туора кафе курдукка киирбиттэр арай ол тохтоно хайда эрэ муода баай тэрилтэбит диэн өйдөөн көрбүттэрэ биирдэ дьахтар уһук үһү Ону биир уоллар эппит бу голубойдар баардар эбит батта. Дэ ойон туран куотаары гыммыппыт онтон биир уолбут үчүгэй аҕай маны биһини ким билиэҕэй диэн онно хаал. Онтон ол туалет били хараҕа мөлтөх буоллаа диэн туалекка барбыт онтуката буллаана маннык кэрилиэһинэн аллараа түһэр үһү кэрилиэстээх үһү онон били уотан халлаан күөх үһү туох үһү ону көрбөккө маннык истиэнэнэн таҕайан түһэнньэн хыбынньах боруода таары уокка оҕустар ханаам түһэ ааты куһаҕанын ийэбэр сурах тиийэр буоллаҕа тистээҕэр туода голубойдар баардарыгар туалекка кэпсээдэр бу күннэри аны били пуч буолда дии онно ровно кини кэлиэхтээх этэ 16 чыыһылаах буолла этэ Ону туох кэлбэтэҕэ, били хомолё диэн көппөт эбитэ буолуо, ону биһи манна от тиийэ сылдьабыт. Ону Шурик одноклассникын Кузьмин Шуригы көмөлөһүннэр эбит. Ону киһибит этэр, да ити тистээхпит ханна үттэй. Ким билэр ото кэлиэхтээх да дии. Ити путчистарга Тизяков диэн баар дии. Ити биһи киһи буолбатах дуо. Кини распаайата хаһан да өккө нууччалар ааттаабаттар этэ. То Чистяков диэн ааттыыллар этэ. Араас кини буолаат. Онтон ол киһибит кэлбитэ, онно били туох эрэ арай дэриэбинэ барыта үллэнии олорор. Кистээхэ туох тирии станнаах кэлбит үһү диэн кожаный станна. Тугайлаах тугуй көрбүтүм абааһы тугар маннык кугас дьүһүннээх дермантин курдук арайстанна. Бу дуо диир аа диир онтон кэлин кистибитим оказывается кэлэн иһэн били попутканан кэлбит ону победа дьонуга хонон баран ампаарга убайын ыстаанын булан кэлэн кэлбит ону манна Ол Москваттан атыылаһан кэлбит дии урак Кини кэллээнэ дискотека юм буолар этэ. Дэриэбинэ барда кэтэһэр киһитэ этэ. Оны кэнники ким клаником Дешмовскай Өлүөскэ этэрэ Сафига үлэлээтэ дии тугунан Айсен Николаев киниэхэ халлаата эбитэ үһү. Айсен президент буолбут буллаҕына биһи туолиппут туох буолуо этэй диэн баар буолла. Ону кичик бу тистээхтэр аймаҕы спорка дьулаһанан дьулуурунан уонна дьадыырынан биллэр. Ол убайым Димов уола билин эмиэ удьуора халкаан сылдьар. Онон осанан кыдьык аймах хаан өтөрө тардара иһин баар. Бу кинигэни кими кинигэнэн кытта кыра уолум соһуйда одноклассниктаах ким баҕса бииримий диэн аймахтыы буоларын билэн соһуйан кырдьар. Отон ол класстарыгар тааттылар элбэхтэр. Онно ол икки аймахтыылар бииргэ үөрэнэ сылдьаллар. Онон удьуор халҕанар, ону маннык кинигэ баара биһигини барыбытын тирэхтиир, тилистиир уонна түмэр буллаа дии. Онон дьэ эдьиийбэр Светланаҕа маннык түмэн оҥорбутугар улахан махтал. Уонна бу кыдьык сүрэхтэниэхтээх сиригэр кэлэн сүрэхтэнэн Таатта дьонун сэргэхситтэхпит дии. Дьэ барыгытыгар махтал өссө төгүл. Валерий Луковцев кэллэ. Валерий Күн дьоро киэһэнэн күндү биир дойдулаахтарым бу күннэргэ это бу күннэргэ буолуо таах курутун даан маннык тэрээһин баҕа төөрө оргуйа олорооччу сааскы кэмҥэ олох ордук бүгүн холобура ол хас эмиһигэ дэбис тэбигинэн тэрээһиннэр буола тураллар диэн буолар түмүн ити Чөркөөх музейын төрүттээбит Людмила Григорьевна Николаевна Григорьева аналлаах аҕон төрөөбүтэ аҕон сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ сырыттым уонна ити мемориальнай доска нараатах Чөркөөх музейыгар туруорулунна. Онон элбэх эмиэ улахан ити наҕарат дьыала оҥоһулунна. Мин ити мааҕын эппитим суох диэн. Үрдээх бөҕө үлэлээбит бу дойдуларын туһугар, дойдуларын бастыҥ дьоннорун үйэтитиигэ уонна бу Таатта аатын үрдэтиигэ үлэлээбит хамсаабыт дьоннор, Таатта эрэ аатын буолбакка бүтүн саха норуотун аатын үрдэтиигэ үлэлээбит дьоннор бэйэлэрэ сэмэй тыыннаахтары сэмэй буоланнар, биллибэккэ-көстүбэккэ хааланнар олох ааттары үйэтийбэккэ сылдьар диэн биир оннук киһинэн Федот Федотович Захаров этэ. Кини бары үгүстэр билэҕит. Боотурускай улууһун бу төрүччүтүн оҥорбут киһи. Инньэ гынан баллаана бу биһиги дьэ Полинскайбыт төрүттэрэ, улуу убайдарбыт төрүттэрэ барыта хантан-хантан төрүттээхтэр барыта чуолкайданан турар. Онон кини ити үлэни ити били хаҥа иһиттим Дмитрий Константинович Осиповтан. Ол ким Людмила Николаевна таайа буоларынан кини ол Людмила Николаевна олох көрдөһүүтүнэн, кэриэһинэн оҥорбут эбит. Сүүрбэччэ сылы быһа, отучча сылы быһа кини туох да биир-биэс хачына хантан да ылбакка эрэ бэйэтэ авиатор киһи буолан бу босхо проездтаах буолан онон оҕуру куораттарга тиийэн архивтарга үлэлээн ити улахан тугу оҥорон турар. Онтон бу бырааттыы Ивановтартан мин Константин Никитич Гурьевы кытары бэрт уһуннук алтыспытым. Тоҕо диэтэххэ кини биһиги Чолбоҥҥо бииргэ Чолбон сурунаалга хотугу улуус эрдээҕиттэн бииргэ Томашов Ильячины кытары Даланы кытта үлэлээбитин. Ол онно бу Тумарча, бу мин бииргэ геологтаабыт доҕорум диэн Константин Никитиһи элбэхтэ көрүһүннэрэр этэ. Константин Никитич уонна бүтэ интэриэһинэй материалларынан журналга бэчээттэнэр этилэр. Онтон бичиккэ айарга үлэлии киирбитим кэннэ Константин Никитич кэккэ үрдээх интэриэһинэй муусуйа аармалара мин диэн кинигэлэрэ тахсыбыта. Дьоммерга тиийбитэ. Кини бу геология саха сирин былыргытын туһунан материаллары наука материалын наһаа үчүгэй уу сахалыы тылынан кинигэ оҕолорго эҥин өйдөнөр гына оҥорор этэ. Уонна үрдээх бэйэтэ барыга бары активнай киһи этэ. Ити убайа Уйбаан Баанньа диэн ааттыыр киһилэрин оҥорон испит кинигэтин бу ситэрэн туох диэн сержант бастаан офицердэр диэн диэн бу сержант Якутяне диэн кинигэтин кини материалын хомуйан баһытаан оҥорбокко хаалбытын тиһэҕэр тириэрдэн ситэрэн оҥорбута Никитич онон бу кинилэр удьуор удьуор сүрдээх улахан үлэһит бу наукаҕа бу туоха бэчээккэ урукку бичиккэ улахан сыһыаннаах дьон буоланнар бэйэлэрин кылааттарын улаханнык киллэрбит дьоннор уоннаттан Көстөкүүн Никитич геолог быһыытынан эмиэ бэйэтэ улаханнык үлэлээбит киһи арыйыылары оҥорбут киһи эбит ол туһунан кини бу тумарча уус-уран айымньытыгар персонаж буолан биир сүрүн герой быһыытынан улахан ромаҥҥа киирэ сылдьар. Онон кини аата үйэтийэн уонна том бэйэтэ эмиэ бу төрөөбүт сиригэр бу аймах билэ дьоннорго эҥин сүрдээх да кинигэлэри хомуйан оҥорор этэ. Бу бэйэтэ туоха Алдан өрүскэ Кэбээйи чугаһынан сүүрбэ даачалар дииллэр этэ. Ол хайынан баран онно дөлбү үлэлээн наһаа Буотамаҕа диэннэр наһаа элбэх оннук үлэлэри оҥорор этэ уонна сүрдээх түргэн үлэһит этэ. Кылгас баай кэмҥэ наһаа түргэнник маннык баай-баай ис хоһоонноох баай материаллаах кинигэлэри, үчүгэй тыллаах кинигэлэри оҥорор этэ. Инньэ биллэн турар улахан ноҕуруускаламмыта да быһыылааҕа, олох ынньаммат киһи этэ. Инньэнэн киниттэн уоннаттан били дэлэҕэ даҕаны туох буоллаҕа түөрт барар тыылар тус-туһунан кэргэттэргэ иитиллэн барыта Испаниялара уларыйан атын-атын кыһалҕалаах оҕо сааһа дьоннор буоллаҕа. Онтуката таайан кини киһи өйдөөх эрдэ элбэҕи үлэлиэхтээх киһи эрдэ олохтон барбыта. Онон бу бу кинилэргэ аналлаах тэрээһин тэриллибитэ үрдээх үчүгэй. Маннык үлэһит дьоннор, маннык дойдуларыгар бэриниилээх дьоннор, ыччакка холобур буолар дьоннор ааттара үйэтитэллэр өйдөөн-санаан кэриэстэнэн ааҕаллара ааҕыы сиэрдээх. Онон эйиэхэ тэрийээччилэргэ улахан барҕа махтал. Бу кэлэн кыттыбыт аймах билэ уонна бу интэриэһиргээн кэлэн кыраайы үөрэтээччи дьоннорго барытыгар барҕа махтал. Баһыыба. Билигин оскуолалар Маргарита Егоровна, Үтүө киһинэн биһиги бу Алампаатынан ытык кылгастык нүмердээх орто оскуолатыттан кэллибит делегация диэх. Мин буолана музейга үлэлиибин ити Ксения Нисмовна кэнниттэн Алампаатынан оскуола Албан аат музейыгар кинигэттэн үлэлии сылдьабын. Уже онтон тахха сыл буолан эрэр. Биһи буоллаҕынаттан бу улуу эдэргэ дылы ини быраатты дьоннордоохпутуттан дьоннордоохпутуттан наһаа киэн туттан тураммыт бу кэлэн турабыт. Манна улара бу мээнэ буолбатах оттон биһиги оскуолабытын наһаа элбэх киһи наһаа элбэх сүдү улуу дьоннор үөрэнэн бүтэрэн олох суолун олорон аастылар. Билигин даҕаны бааллар. Онтон булана этиэхпин баҕарар, оттон аан бастаан биһиги билэрбит бу Алампа Соппуруонап биһиги оскуолабытын бастакы выпуск быһыытынан бүтэрбит эбит. Кини олорон 1901 сыллаахха аһыллыбыт оскуолаҕа манна таҥара дьиэтигэр аан бастаан үөрэнэн, 4 сыллаах оскуоланы 2 эрэ сыл үөрэнэн, туйгун буолан 2 эрэ сыл үөрэнэн бүтэрим ити биһиги билим аатырар, аатырдар улуу ытыктыыр суруйааччыбыт. Ити курдук оттон көлүөнэттэн көлүөнэ бу биһи оскуолаттар үөрэммит дьоннор эмиэ суруйааччы наһаа элбэх. Оттон бу ини аҥардас биир дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт ини-биилэр маннык улахан үлэһит буолан тахсыбыттара биһиги киэн туттубут буолар. Манна ыллана мин этэргэ дылы бу ини-биилэртэн Константин Никитич Гурьев эрэ көрбүт эбиппин. Оччолорго булларына биһиги оскуолабыт 110 сааһыгар онно ол тэрээһиҥҥэ сылдьаммын мин онно тэрээһини ыытыспытым, оскуолаҕа киирэн бараммын. Ол онно буллаҕына Константин Никитич бэйэтэ тиийэн кэлбитэ биһиэхэ юбилейга. Уонна буллаҕына бу Ытык Күөл оскуолатын 100 сыллаах историятыттан диэн кылгас кэрчиктэр диэн кэлэн ааспыт кэмнэр диэн бу Ньургуһуннаах үчүгэй баайы кинигэни таһаартарбыт этэ. Уонна бу маны аҕалан биһиэхэ 5-6 кинигэни бэлэхтээбитэ. Онон булланы бу кинигэни мин булланы бу библиотека бэлэхтиэхпин баҕарабын. Тойонтон маннык кинигэлэр суох эбит. Манна библиотекаҕа хайаан даҕаны элбэх киһи көрүөн, ааҕыан наада. Манна булланы буттун оскуолабыт историятын туһунан суруйбут эбит. Бу кинигэҕэ Оччолорго буллаҕына эмиэ манна убайдарын, бырааттарын ахтар эбит. Манна эһиги Марын истибиккит буолуо Ксения Ивановна наһаа үчүгэйдик кэпсээбит буолуохтаах. Кинилэр тустарынан онно буллаҕына бу биһиги оскуолабытыгар ити Ньургуһун диэн куруһуок, литературнай куруһуок үлэлээн наһаа элбэх киһи суруйааччы буолан тахсыбыт эбит. Биһиги оскуолабытыттан ону таһынан бу куруһуокка сылдьыбыт оҕолор бары даҕаны этэргэ дылы биллиилээх улахан үлэһит дьон буолан тахсыбыттарын эмиэ бары билэн олорооччу. Оччолорго буоллаҕына бу Иван Иванов Иван Федорович диэн уол Дьокуускайдааҕы пединституту хаҥа бүтэрэн кэлэн манна биһиэхэ оскуолабытын саха тылын учууталынан үлэлии сылдьыбыт эбит. Уонна бу сылларга кини бу куруһуогу үлэлэтэн наһаа элбэх оҕону этэргэ дылы бу литератураҕа уонна айар үлэҕэ уһуйбут эбит. Онтон алтан наһаа элбэх суруйааччы, учуонай, оннуттан эмиэ улахан үлэһиттэр буолан тахсыбыт дьон наһаа элбэх эбит. Бастаан тэриллибит Ньургуһун сурунаалы эһиэхэ көрдөрөөрү аҕаллым. Эһиэхэ ол оскуолабытыгар баар. Аан бастакы журналлара бу быһылаах Бу буоллаҕына биэһин алта биэһин сэттэ сыллаах үөрэх дьылыгар оҥоһуллубут. Барыта илиинэн суруйуу, илиинэн уруһуйдааһын наһаа үчүгэй олох ис хоһоонно наһаа үчүгэй буочардаахтар эбит бу оччолорго. Бу улахан класстар илиилэринэн суруйбут туохтара баар. Манна буоллаҕына бу литературнай куруһуок уоргана диэн баар, онно манна хоһоон дэлби суруйаллар эбит, ону таһынан очерка уонна пьеса суруйаллар эбит. Маны көрөөрүн эрэ иннэ кэлитэн биэриэм дии. Наһаа үчүгэй буочардаахтар, биир, биир киһи суруйбут баҕалаах. Биир буочар көстөр курдук. Онно булан оттон манна көрдөҕүнэ бу кинилэр бэйэлэрэ айбыт хоһоонноро наһаа үчүгэйдик илиинэн бу бэйэлэрэ оҥорбуттар. Көрүҥэр бу тетрадь лииһигэр бу таһын илиинэн бэйэлэрэ хайа Ньургуһун журнал бу хас да ол хеттон 2 хеттон сылга дылы салҕанан барбыт эбит. Онно бу эмиэ урут маннык альбомнар бааллар этэ дии. Бу туох плюсовый таста. Ол оннук альбомҥа эмиэ бу үчүгэй баҕайы 69 сыллаахха бу эмиэ бэчээттээбинэр уже бу илиинэн буолбакка эрэ манна бэчээттээбинэр бу араас ойуулары сыһыаран хайаабыттарын көрбүтүнэр Уонна буоллаҕына бу музейбыттан буоллаҕына Иванов Федор Федорович бу 5-2 сыллаах выпускник бэйэтин ахтыытын булан аҕаллым. Маны көрдөрөөрү, манна бэйэтин буочарынан үчүгэй баҕайытык уһун да уһун ахтыыны суруйбут эбит. Оччолортон эмиэ бэйэтэ наһаа үчүгэй суруйар талааннаах. Маны бэйэҕит ааҕан көрөн билсиһэрин диэн ахтыы. Уонна ини-бии бырааттылар тустарынан бу материаллары мунньабыт биһи эмиэ кыралаан. Вот эти итинник дьоммутун биһи биллэр-көстөр дьоммутун, уу дьоммутун туохтаахмыт материалы интернеттэн даҕаны хомуйан, онтон-мантан билэн мунньабыт. Манна буоллаҕына бу ким Иванов Иван Федорович 48 сыллаахха үһүс выпуһунан бүтэрбит эбит. Кылааһын салайааччыта Баланов Дмитрий Дмитриевич диэн. Оччолорго аҕыс оҕо бүтэрбит, өссө Андросов диэн аата биллибэт эбит. 48 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар туохтара бар, испииһэктэрэ. Онтон Иванов Федор Федорович. Федор Федорович, Могу Иван Федорович. Бу манна Федор Федорович биир икки сыллаахы бүтэрбит эбит. Оччолорго отут биир оҕо бүтэрбит эбит. Бу орто оскуоланы сэттис выпуһунан бүтэрбиттэр эбит. Онтон дьэ салгыы биэһэн биэс сыллаахтан оҕолоро эбиллэн биэһэн сэттэ оҕо бүтэрбит эбит. Манна онус выпуск, манна Гурьев Константин Никитич бүтэрбит эбит бу оскуолабытын. Бу маннык испииһэктэри барыларыгар барыта баар. Биэс сэттэ сыллаахха уон иккис выпуска бүтэрбит эбит Кузьмин Виктор Егорович. Оччолорго түөртэн биир оҕо оскуоланы бүтэрбит эбит. Бу курдук материаллар дьэ бу Туобуйа библиотекардар бааллар. Музей. Титинник ахтан тураммыт оттон биһи бу ини-биилэр тустарынан кыыстарын наһаа үчүгэй кинигэни туохтаах таһаттарбыт эбит бу. Ахтылартан хомуйан, манна аҕан ахтыларыттан хомуйдун да. Ааһа, үксэ онно буолар. Наһаа үчүгэй олох этэргэ дылы ханна да суох курдук нууччалыы бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэни мин наһаа сэҥээрэ көрдүм, баһаҕа кэлэн көрдүм ээ. Бу кинигэни. Уонна маннык кинигэни хайдах киһи маннык суруйуой диэммин сөҕө санаатым. Кырдьык наһаа үчүгэй ис хоһоонно уонна этэргэ дылы ойуута үчүгэй хаартыскалара наһаа табыллыбыттар эбит. Киһи этэргэ дылы көрөн баран этэргэ дылы ааҕан баран тэйдэҕинэ эрэ астынар кинигэтэ буолбут. Онон махтанабыт. Бу курдук үчүгэй кинигэни бэчээттэтэн таһаарбыккытыгар. Оннуттан оскуолабыт аатыттан бу эҕэрдэ хуруппутун уонна кыракый эмиэ бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Ветви одного древа кинигэни хомуйан бэчээттэтэн таһааттарбыта Викторалаах биир дойдулаах Светлана Федоровна. Таатталар киэн туттар дьоммут бииргэ төрөөбүт ини-биилэр учуонай, зоотехник Федор Федорович, суруналыыс, элбэх кинигэ ааптара Иван Федорович Ивановтар, геолог, суруйааччы, суруналыыс, краевед Константин Никитич Гурьев, салайааччы үлэлээх Виктор Егорович Кузьмин, уу курдук уустук олохторун айымньылаах үлэлэрин туһунан дириҥ ис хоһоонноох кинигэни ааҕааччы киэҥ араҥатыгар анаан таһаарбыккытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндү Светлана Федоровна, бу кинигэ эдэр көлүөнэ ыччаты төрөөбүт ийэ дойдутун таптыырга, норуотун дойдутун туһугар үрдүк ситиһиилээхтик үлэлииргэ, айарга-тутарга, талан ылбыт идэтигэр бэриниилээх, өй-санаа, сиэр-майгы өттүнэн дэгиттэр сайдыылаах буоларга улахан иитэр-үөрэтэр суолталаах буолара саарбаҕа суох диэн саныыбыт. Ытык Тааттабытыттан силис тардан, Ытык Күөл орто оскуолатыттан кына түүннэринэн өрөспүүбүлүкэбит сайдыытыгар сүҥкэн кылааттары киллэрбит Ини-бии Ивановтарынан, Алампа аатынан Ытык Күөл оскуола Ытык Ытык Күөл оскуолатын коллектива үөрэнээччилэрэ бары киэн туттабыт уонна махтал тылбытын этэбит. Дьол-соргу доҕордонун, үөрүү-көтүү үктэллэнэн, айхал алгыс алгыстанан, олоҕун олоххут уйгулаах буоллун, санааҕыт саргылаах буоллун, инникитин эрэллээх буолун, өссө даҕаны үлэҕит элбии, айар-тутар үлэҕит түмүктэрдээх буоллун диэн алгыспытын тиэрдэбит. Бүгүн булларына бу биһиги биир эдэр история учууталлаахпыт. Эмиэ бэйэтэ краеведениеҕа үлэлиһин үлэлэһэр. Киниэхэ тылла биэриэххэ Ньургун Дмитриевич Ефремовка. Тегүтү Тегүтү киһэнэн оттон мен бу наһаар ити этиэм буола. Те кылгастык бэм бу тохпун кэпсиэҕим бэ. Бу те те историям кэпсиэҕим диэн баха бу бу тоҕо бу те таатта историята бу таатта те улуу ити билилер дьоно именно бу ити бу ити бу бу именно кытары именно ыкса сиһилээхтэрин туһунан. Дьэ, арай биирдэ дьэ урукку Якутия историческай факультетыгар мин ити үөрэнэ сырыттахпына арай биирдэ мин мин те чугас доҕорбун кытары Ягоров Александр те ити Николаевичы кытта кэпсэтэ олорбутум. Ото мин ити мигиттэн дьэ икки сыл ити аҕа диэхпэһэ. Дьэ онно ити кинилиин чебаты бу саха эрэннэмэнна историятын туһунан ити кэпсэтэ ити олордохпутуна ити арай биирдэ кини бу тугу таһаарыаналар. Тинекун, эн кырдьык бу таатыттан төрөртаахын батта. Бу таатыттан били саха иһиттэн били хаамай улуу биллэр дьонноро бары ити таатыттан төрөртаахта диэмиттэн ыйытарса. Дьэ уонна ол туһунан кэпсэтэн кэлэн бардыбыт. Уонна ити миигин маннык ыйытар дуу, те бэр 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 килир сылтын дуу дьэ мен бу кырдьык дьэ оннук диэн эппитим. Бу таатыттан дьэ бу саха литературатын ити төрүттээбит ити Кулаковскайдаах, ити Неустроевтаах, Алампалаах, уонна да типа эти бастакы фотограф, эти бастакы художник, бастакы бастакы именно капитан. Ну, ну, сүрүнэн бу таатталар уопсайтан бу саха иһигэр били маннык иирдэлэни ити баһылааҥҥа ити баһылыыларыгар булан уопсанан ити бастакыбыт диэн эппитим мин. Дьэ, ну кырдьык миэхэ этэр уонна этэр миэхэ. Чэ, бу наһаа киһиргээмэ, кырдьык таатталар наар эти уруу барытыгар наар эһи бастакыларгын, ол эрээри ити кинини бэйэтэ буолан бу сунтаартан төрүттээх буоллаа дии. Чэ, биһи бу сунтаартан Ньурбалар химир бу таатта таатталар кэллэриттэн биһи химир улуу дьоммут баар диэн эмиэ химир химир маннык бу инна арай биирдэ тоһоҕолоон эппитэ. Онтон дьэ бу үөрэнэрим ити туһугар бу бэм бу таататтан ити төрүттээх буоламмын устунан бу биһиги ити улууспут ити историяны бу 19 үйэттэн бу саҕалаан биһиги уопсанан бу остуоруйабытын бу инники көлүөнэҕэ ити үчүгэйдик тиэрдэммит ити үчүгэйдик ити үөрэтэммит хайааммыт бу олох Таатта историята бу ити ити билиҥҥээҥҥэ дылы именно ачахайдаах именно күүскэ сайда турар биһи улууспутугар ити краеведение именно өттүттэн ити үлэлэһэр ити энтузиастар наһаа элбэхтэр ити мен ону көрөн аһастынабын уонна бу бу ити ини ити билэр тустарынан бу ити чээнэттэххэ мин сааҥҥа билбитим олох бу маннык ити ини билэр баалла диэн олох мен маннык ити кинилэр ити историяларын дьэ бу Чэ, наһаа дирни көрөппэтаам успетаан но маннык кыратык ити бэлиэтээн көрөн бараммын чоҕусан наһаа сөхпүтүм эбит дьэ кырдьык биһи бу Таатта улууһугар бу именно улуу ти убайдарбытар буолбакка бу Таатта улууһугар өссө элбэх ити биллибэт дьоннор ити бааллар эбит ол дьоннор булааны биһи именно улууспут советын туһугар именно ачахаттаах үлэлэрин ити именно улуктарын ити урбуттар эбиттен наһаа сөҕөбүн уонна бу ким Евгений ким это маннык ким это а эти Евгений Викторович Виктор Егорович. Виктор Егорович бу Кузьмин историятын ааҕар барабытын хас сөхтүм диэх хаһар. Уна биир маннык интехне баа тугу ити бэлитээн көрдүм. Бу кини отдел агитации и пропаганда дьэ кырдьык күүстээх үлэни ыыппыт эбит. Уна бу улус өртүттэн эти бу именно агитация пропаганда өттүттэн ыртаах элбэх эти мероприятияны ыытан хайаан маннык эти мероприятие ыыт атахаттан эрэ ботах буллаҕа дии. Именно эти мероприятие качественно ыытыллыбыт буллаҕына, буолаата кини ити үлэтэ именно үчүгэйдик сыаналанар диэн билэтэн көрдүм. Уна бу мен туосuna бу ити СУФУга ити историческай факультетка ити үөрэнэ хаттахпана чыкырдьык картык бэлэтэн именно көрөөччүм. Бу Бу холобура пионер, эти комсомол тугун ити именно өйүн санаатын бу олох ити билиҥҥээн дылы бу эһи көлүөнэҕит ити идьэ хардьын именно идьэ сылдьарыттан наһаа үөрэбин. Наһаа астыммытым дьэ кырдьык бу биһи таатталар бу именно историябытын именно күүскэ идьэммит хайааммыт бу бу сылыктааҕыта ити кун тутар ити бонус күнүгэр ити пионера сүүс сыл сыла бэлэтээбит батта дии. Дьэ онно адьахайдаах улахан ити мероприятие буолбута. Мен онно тебэм ити Чурапчыга ити күрэххэ сылдьар буолум сатаан сылдьыбатаҕым. Ол эрээри бу ити хаатыскаҕа көрмүт дьолох бу кырдьык бу Таатта били именно туга дьоно сэргэтэ бу историяны күүскэ именно идьэһэр дьыбыттан мин бу кими илтибитэтään көрдүм. Бу эти ити Виктор Евгеньевич ити куһумун ити отдел агитации и пропаганда бу кини ити үчүгэйдик үлэлээбит буолан ол да мен ити бэйэм саана буолар буолари кини мен үчүгэйдик үлэлээн хайаан бу биһиги таатталар бэйэбит историябытын олох күүскэ харыстыы сылдьарбыттан мин наһаа үөрэ-көтө именно астынным диэн хоһор. Бэйэм бу ити ыччат буоламмын, бу миэхэ холобура кини миэхэ ити холобур ити буолар диэн бэйэм уже ити этиэхпин баҕарабын. Чэ ити махтал. Билигин билама Чөркөөхтөөҕү музей эҕэрдэтин ыыппыт. Ааһан баран туттар. Убаастабыллаах Светлана Федоровна, эйигин кыраайы үөрэтээччи «Ветви одного древа» кинигэн Таатта сиригэр уотугар сүрэхтэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу сүрдээх дириҥ, киэҥ ис хоһоонноох үлэ аймах дьон эрэ туһунан буолбакка, Кинилэр олорбут кэмнэрин, Саха сирин историятын кытта тэҥнии тутан көрдөрбүтүн ис хоһоонун ситэрэн, дьоҥҥо тиийимтиэ оҥорор. Чөркөөх музейын төрүттэниитигэр Дмитрий Конович Сивцевы, Суорун Омоллоону кытта тэҥҥэ үлэлэспит, энтузиаст оччолорго партия пропагандаҕа улуустааҕы комитетын отделын сэбиэдиссэйэ Виктор Егорович Кузьмин туһунан элбэх материал киирбитинэн махталбытын тиэрдэбит. Күндү Светлана Федоровна, баҕарабыт эйиэхэ уонна чугас дьоҥҥор чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүнү-көтүүнү, элбэх ситиһиилэринэн кынаттанан толору дьоллоох олоҕу. Эҕэрдэни кытта Чөркөөх музейын үлэһиттэрэ. Ититик истинник ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн туран бу эбии бэлэхпитин туттарарбытын Пагынар диэн фамилия булбут. Ото ити ревизскай сказкаттан булан ылбыппыт дии архивтан хасыһан хасыһан төрүччүбүт Пагынаров диэн эбит ол онно биһи туохтаабыппыт тиистээхиттэр онтон тахсыбыттар эбит Пагынар диэн Пагынар ити ол Бүөтүрү Бүөтүр кэлбит Даргыар кэлбит Жакоб кэлбит ол киниттэн Көрүөхпүтүн наада. Пагынаровтан Мария төрүүр. Үөтүн Ырыабын ыллыы турун. уонна Мин кэллим Тааттаҕа, бу ытык Тааттаҕа, былатын убайбыт Былатын байыппыт, төрөбүт буругар, хаан уруу дьонугар. Мин кэллим сириттэн, казаҕым сириттэн, үс саха төрүөҕэр Үөрүүлээх күнүгэр былатын ырыатын. Ыллар баҕаттан Думурам дорҕоонун Хомуска холбору Кэлэммин ииттим, кэрэхсээн ииттим, Күөх унаар долгунун, күөх хочо сугунун, Былатын диллэрин, тыынакын диллэрин, Мин кэлим исептен, казахым сириттен, Үс саха төрүөҕэр, үөрүүлээх күнүгэр, Былатын ырыатын ыллаар баҕаттан, Домурам дорогонун хомуспар холобору Домурам дорогонун хомуспар холобору. Валерий Николаевич. Ну, Мен Кораблен Абал диэн текиилэр барымын хатан күйдээбэккэ хаалбытым. Ту тылбаасчыт быһыытынан бу аймаҕым курдук эмиэ кыралаан Владислав Авдеев диэн сүрдээх интэриэһинэй суруйааччы баар этэ. Ол айымньытын тылбаастаабытым. Онно бу казах суруйааччытын Аскар Алибек Аскаров диэн суруйааччы айымньытын эмиэ тылбаастаатым. Онтум ити тылбаас театрга бар. Ону тиксэриэм. Онон Светлана Петровна кытта биһиги билсэбит. Москва куоракка бу улахан центральный экспонент буоламмыт сахалары саха литературатын кинигэтин представляйдаан турабыт. Онно кини да үчүгэй тэрээһиннэ туохтара төрөһүттэрин аҕалан наһаа үчүгэй тэрийэн ыыппыта. Бырааты Толбоновтары эмиэ аймахтарбыт. Бу тонун дьэ Светлана Петровнаттан сүрдээх кэскиллээх үлэһит. Билигин бу наһаа улахан наадалаах иннин таһаарбыккын. Ити махталлаах дьыала. Оны инникитин даҕаны төлөлүөр хамсыам диэн эрэнэн туран бу дьоҕус кинигэлэрин бэлэх ууннум. Эҕэрдэ тылын эдэр Анна Константиновна Белюкина, биһи дириэктэрбит. Үтүө кэмҥэ Дьэ, бүгүн биһиэхэ бу Таатта улууһугар эмиэ биир историческай событие. Бу Тааттаттан төрүттээх саха саарыннара туһунан бу бырааттыы Уйбаныаптар тустарынан дьоһун бэртээхэй өйдөбүнньүк кинигэ тахсыбытынан баргыта битиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу кинигэ оттон хаста да төхтөрүөн биһи бэлэх туппуппут. Ол быһыгар Анатолий Геннадьевичтан, ол быһыгар били ким этэй Ульяна Светлана Федоровнаттан, уонна өссө биир институттан эмиэ туппуппут. Ону буллаҕына онтон бу аймаҕа диэбиккэ ылы Галина Ивановна бу кинигэ туһунан биһиэхэ олох инниттэн бүтүөр дылы барыбытыгар сиһилии кэпсээбитэ, сырдаппыта. Онон бары наһаа үчүгэйдик билэбит уонна бу кинилэр тустарынан оттон саамай биир өйдөбүнньүкпүт диэн бу камера турар, толору уһуллар, онно буллаҕына өтөргө үйэ саас тухары өйдөбүнньүк быһыытынан хаалар буоллаҕа дии инники көлүөнэҕэ. Онута уһуну киэҥи эппэккэ биһиги бу быйылгыттан үгэс үгэс оҥордубут сэ. Хас биирдии бу Таатта улууһугар кинигэ биһирэмэ буолбут ааптарга, хомуйааччыга бу маннык өйдөбүнньүк бэлэх туттарабыт. Онон дьэ бу сыыка уонна эҕэрдэ хорукпутун туттарарбыт көҥүллээх. Уонна аныгыскы көрсүөххэ диир дылы диэбиккэ дылы этэргэ дылы бу Тааттаҕа биһиэхэ уопсайынан даҕаны өйдөөн көрдөххүтүнэ уһун киэҥ презентациялар бу маннык буолааччылар. Ровно түөрт чаас буолбут эбит бу чаһынан көрдөхпүтүнэ. Өссө даҕаны Ким да байбата Димир. Спасибо. Мин буоллаҕына Федор Федоровиһы кытта кинилэр маамаларын, паапаларын уонна маамалара Тамара Семеновна мин биэһэн алта сылтан билэбин кинилэри. Уонна буоллаҕына мин 11 чэ 11 иһин саастаах эбитэ буолла. Аҕа холбоспуттар этэ. Наһаа үчүгэй пааралар биһиэхэ туора көргө үлэлии кэлбиттэрэ. Просто Петр Федорович наһаа интеллигентнэй, наһаа үчүгэй, күп-күөх харахтаах, кырасыабай баҕайы толуу киһитэ. Онтон бу Ханскаҕа көрбүппүт курдук Тамара Семеновна куорат кыыһа Рост эмиэ наһаа үчүгэй этилэр. Тамара Семеновна биһигини аҕыйах кэмҥэ нуучча тылыгар үөрэппитэ. Оттон Федор Федорович буоллаҕына зоотехник фермаҕа инньэ Чиркову кытта үлэлиир быһыылаах. Мин оччолорго оччо тугу да быһаарбат этим. Онтон кинилэр Федя диэн оҕоломмуттара, маҥнайгы уоллара Федя. Ону мен ийэм туохха балыыһаҕа санитаркалыыр этэ. Онно бу Тамара Семеновна ийэбин булан наһаа үчүгэйдик табаарыстаһаннар, устуна миигин букатын ийэлэриттэн арахсыбат буола сылдьыбытым. Куораттан кэлбит дьоннор маллара-халлара Кини наһаа үчүгэй быһыылаах ити чайный ньуоска нержавейка диэн ньуоска баар дии. Ол оннук ньуоскалаахтар этэ ону эргим-ургум көрөрбүн өйдүүбүн. Тамара Семеновна буоллаҕына куорат кыыһа буолан эмиэ интеллигентнай баҕайы эдьиийигэр иитиллибит этэ. Биир балта Любовь Семеновна диэн куоракка редакцияҕа үлэлиир этэ. Уонна дьэ шкатулка диэн били ыбаайбаларын иин кэмнэригэр наһаа интэриэһинэй хаһан даҕаны көрбөтөх дьэ онтукпут мантыкпыт син куорат мала элбэх этэ. Онтон Тамара Семеновна уола хайыыр этэ. Миин буһарар этэ. Ол миин буурдаһаҕына буһардаҕына лапсалыыр этэ. Хоп-хойуу лапсаны, лапсалаах миини кини наһаа сөбүлүүр быһыылаах этэ. Онон оччолорго биһи лапса диэри билбэт буоллахпыт дии. Куорат кыыһа буоллаан буолан кини дьэ хоппой үчүгэй баа лапсалаах миини астыырын өйдүүбүн. Наһаа үчүгэй майгылаахтар, наһаа үчүгэйдэр. Петр Петрович уонна туохха түһэрэтэ, хаартыскаҕа түһэрэтэ. Смена диэн туохтаах отоннотону мин бу бүгүн эрэ хаҥа иһиттим, ол гынаммын бу тугу да суох тиийэн кэллим. Ону хайаан даҕаны Кэлбиккэ махтал. Туохпут махтаныам, махталбын биллэриэҕим. Аха. Бырастыы гынаргытыгар тиийэҕит. Уонна буоллаҕына туох бэтугур этэтээрим Аа, онтон тибиэһин алта сыллаахха Петябит төрөөтө сиргэ ыһылла сылдьар уол. Ону буоллаҕына ким Тамара Семеновна ийэбиттэн көҥүллэтэн миигин Дьэ бу самолетунан, Як самолетунан өссө. Як диэн үс эрэ киһи олорор. Та иннигитигэр лүөччүк уонна Тамара Семеновна кэннигэр мин олордум быһылаатым. Чэ хайдах эрэ инниэр олордум этэ. Үттү хотуолаах тиийбиппин өйдүүбүн. Маҕаҥҥа түспүппүт быһылааҕа өр баҕайы Як самолет өр айанныыр буоллаҕа. Дьонноро буолла наһаа үчүгэйдэр этэ. Дьэ онтон сылтаамын мин олох кинилэргэ сыл аайы киирэр буолтум, сыл аайы күлэйдир этим. Буотун көтөр кынаттара буолбутун баһаарга барааччымын, аппаарга таххан үүттүллэрээччиммин. Просто аны Светлана диэн ол эдьиийэ кыыстаах ата миигин кытта аасты мааны да мааны кыыс просто дьэ миэхэ да арааһына үчүгэй платьелары игин бэлэхтээтилэр. Тендергэ оскуолатыгар кэллим просто Дьэ, үчүгэй паартук миэхэ буолла. Ол паартыгым баар өссө. Прокурор лиэнтэ миэхэ буолла. Онтон бу кыбыстаҥа маама маама этим. Аны туоха дэбдиргэҕэ биир доҕор хоппуруон лиэнтэ точчолорго суох буоллаҕа диэн. Аны лакированнай маннык босоножкаланна. Иэҕиэххэ кэттим. Боруоста дьэ наар миэхэ ону маны бартын хай туох оҥороллор. Онтон эһин тугу үөрэнним, педучилищеҕа үөрэммитим. Онно кинилэри кытта Максима Миша, Мишалыын баҕайы хонуктаахта дьаһаан кэпсэппитим, онно истибитим кинилэри суох буолбуттарын. Тамара Семеновнаҕа буллаҕына эдьиийбинээх уонча сыллааҕыта сылдьыбыппыт. Өтө Василена көрсүһүүбүт ол этэ. Онно маама Миэхэ наһаа үчүгэй сумка бэлэхтээбитэ. Эдьиийбэр эмиэ тугу эрэ бэлэхтээбитэ быһыылаах этэ. Бэйэтэ оҕото оҕолороохтуур этэ. Биһи эмиэ кыра илии тутуктаах тиийбиппит. Онтон олох даҕаны ити кэнники билсиспэккэ хааллыбыт. Ити Светаны кини барытын бу Мишаттан хаҥа истибитим баанана суох буолбуттар. Онон мин бу аймахтарга туохтан махталым үчүгэй миэхэ куоратааҕы маны көрдөрбүттэригэр, ол миэхэ ону маны биэрбиттэригэр наһаа үчүгэй аймахтар. Ону тыа оҕотугар барыта ынырык үчүгэй буоллаҕа дии. Онтон кэнники бабушканы били Света кыыһынаан Манчаары маҕаһыыҥҥа көрсүбүтүм. Уже ыал буолбутум кэннэ. Хайдьа Шура тоҕо биһиэхэ сылдьыбат буолан хааллын диэбитэ. Ону буоллаҕына мин туохха Чөркөөххө үөрэнэ сылдьаммын маннык тирии бааһынан ыалдьыбытым. Чэ бу сымнаҕас сирбэр атахпар игиммэр. Ону кинилэр наһаа маанылар, наһаа интеллигентнэйдэр. Онтон кыбыстаммыт сылдьыбат буолан хаалбыта. Онтон кэнники үчүгэй буоллаҕым дьэ оҕолонноҕум иннэ биэстээх кыыспын илдьэ бабушкаҕа киирэммит эмиэ хоммуппут онно тетя Люба баара. Онтон эмээхин 70 сааһа буолар диэбиттэригэр убаһалаах этибит. Ону буолла оҕонньорбунаан дьэ грузовой массыынанан киирэн оруоста ааһан иһэммит кыайан киирбэккэ эрэ тетя Дуня бу дьэ эйиэхэ бу убаһа иһэ диэн биир убаһа иһин ааҥҥа ураат да ыстана хаалбыт онтон көрсүбэтэҕэ онтон билсибитэ. Онон дьэ бу наһаа үчүгэй кинигэни таһаарбыккын Виктор Егорович эмиэ билэбин. Оскуолаҕа дириэктэрдээбитэ биһиэхэ туора көлкө школаҕа. Ити этэллэрин курдук сытыары сымнаҕас харылыы это туох наһаа улахан саҥата суох наһаа скромнай наһаа интеллигентнэй оҥороро хайыра биллибэт барыта бэлэм буолар уонна буллаҕына ийэтин эмиэ билэбин Маайа эмээхинэ буотун холкуоска бастыҥ дайаакка этэ Мария Афанасьевна Кини онон онтон ити кини Костяны буоллаҕына Куурай Маайа уола дииллэр этэ арай Бу манна кинилэр уһаайбалара баар билигин онно атын ыаллар Гагарин диэн оҕонньор дьиэ туттубута Онон Куурай Маайа ииппит уола дииллэр этэ. Ону буолла ииппит дьоннорун иһин кытта эһиги билсиһэҕит дуо? Олох дии. Маайаны кытта билсим бээ булла. Маайа биир кыстаата маабыра диэн. Маайа маабыра диэн кыстаата уол оҕо курдук Ол Гурьевтар. Это Гурьевтар. Гурьевтар. Кэнтигирдик уонна дьэ бу маннык үчүгэй кинигэни таһаарбыккар улахан махтал. Итинник суруллубут суоруллубат. Итигирдик уонна тон улахан махталбын биллэрэбин. Уонна тон эппитим курдук тиэрдиэҕим. Ол кини туох ыарахан кэмҥэ оскуоланы бүтэрэн игин үөрэххэ киирбэккэ хаалбыта икки школаны бүтэрбитэ ону бу биһи Анаабыр маастарын иһинэн идэлээх этибит бу Матвей Николаевич Евсеев салайааччынан туох именно ветераннар тустарынан материал хомуйан кинигэҕэ бу маннык кинигэлэри юбилейный кинигэлэри 65 сылга 70 сылга таһаарар этибит ону буллаана бу ийэбин Ийэм ахтыыта манна киирбитэ. Ону буллаҕына ийэм миигин билэр буола журналист диэн. Уонна этэр эн хуруй диир. Ону мин олох холом хуох үлэ үөһүгэр сылдьабын ону кытаанах баатык бычыгынан кээттим. Хуруй эбэйэн диэммин. Ону буллаҕына кини билигин иһиттим. Өссө эһигини нуучча тылыгар үөрэппит эбит. Өймөкөөҥҥө үлэлээбитэ ону билэбин. Аны ити лесной школаҕа Дьокуускайга Коркины кытта эмиэ үлэлээбитэ. Бу соторутааҕыта Коркин кинигэтэ тахсыбыта, ону олох Коркинныын олорор эбит уонна тула муннук үөрэнээччилэр бааллар. Короче, кини оҕо иитиитигэр хин туохтаах этэ, сыһыаннаах этэ уонна үчүгэйдик хуруйар этэ. Наһаа үчүгэй почердаах. Ону инньэ диэбиппэр сахалыы наһаа үчүгэйдик манна ахтыытын хуруйбута. Былыргы дьоннор вообще кэпсээбэт идэлээхтэр уонна биһи олорон эрэ кинилэр кэпсээннэрин истибэт да буоллахтара. Ол иһин ол кини манна хоруйбута хуруллан хаалан, ону мин бүрбүөттээн инньэ манна кэлэрбитим. Ким интириэһиргиир буоллаҕына бу Т.С. Дьячковская диэн кини бэйэтин фамилиятынан хаалбыта. Бу Валерий Николаевич олох үчүгэйдик билэр. Кини бииргэ төрөөбүт балта Любовь Семеновна Дьячковская да Бичиккэ сааһын тухары редактор этэ. Оттон ийэм, конечно, Бичиккэ туохтан корректорынан үлэлии сырыттаҕына биһи аҕабыт Омскай институту бүтэрэн дьэ уол да уола ийэбин саба көрбүт уонна дьэ Тамараны кэргэн ылабын диэбитигэр Тамара бастан хаалбыт эбит ону дьоннор эмиэ хаалбыттар ханна бараары гыннын тыаҕа тоҕо бардын диэн ону мама ол биһигини төрөтөр Петя Дуня строгай баҕайы строгая вот оннук. Ол иһин бу ким интэриэһиргиир буолла. Бу манна ийэм остуоруйата хуруллубута, аҕам диэн эмиэ. Онтон, конечно, маннык улахан кинигэ эмискэччи тахсыбат буолла дии. Кыра-кыралаан, кыра-кыралаан бу Валерий Николаевич эмиэ сүрдээҕин үчүгэйдик билэр алмаас анабара иһигэр хайдахтаах курдук арааһаны кинигэлэри ити геологтар үлэлэрин, горняктар үлэлэрин сырдата хатааммыт да. Хатаабат да буолларбын, онто иһин биир дуоһунастаах киһи кинигэ таһаара сатыыр буоллаам дии. Вот. Уонна бу пенсия тахсан бараммын, бириэмэлэнэммин аҕам ити ахтыытынан тирэҕирэн бу кинигэни оҥордум. Дьон көмөтүнэн. Өссө түмүк тылгын. Уонна бары кэлбиккитигэр наһаа махтанабын. Ис дууһаттан маннык улахан презентация хаһан да оҥоро иликпин, оттон уонна вообще мээнэ хуруйааччы да буолбатахпын, мин диибин да. Член Союза журналистов буолбутум, ити Хаандыгаа үлиин ыһыктахпын, ол гынан баран идэбинэн геологпын. Аха, наһаа бэйэбин журналист да диэн туохтаабаппын. Аха, ол гынан баран туох элбэх үлэҕэ игин эрчиллэн уонна дьонум үтүөтүнэн дии саныыбын. Ити аҕабытын эттигит дии. Аҕам эмиэ ыарахан олоххо олорбут буолан, кини бэйэтэ барытын иннин иннин диэки баран истэҕэ дии. Ону мин кинини батыһа сылдьан кинилэртэн үөрэнэн уонна кинилэр хаһан да эппэтилэр манныгын оннугун мен просто кинилэр олохторун көрө сылдьар буллаам дии уонна кини үчүгэйэ диэн этэр этэ аймахтаргын кытта билис диэн уонна аймахтарын барыларын кытта билиһиннэрбитэ биһи манна Победаҕа итиитиистээхиттэргэ биир хайын олох хайылаабыппыт аны ытык күөлгэ Маайаҕа кэлэн суоратын сиэбиппит уонна хасса даайы Виктор Дьөгүөрүс биһигини сүүрдэр этэ ол барыта миэхэ өйбөр хаалан хаалбыт ол иһин бу төрөөбүт Тааттабын наһаа үчүгэйдик саныыбын Бачча чугас олорон билсиспэккэ да аһаа наһаа үчүгэйдик саныыбын бу кыра балтым Евдокия Федоровна Ага, кини Анабыр мастеры замглавный бухгалтер этэ. Конечно, саҥарыан сөбүлээбэт гынан баран төбөтө ыныргын суоттуур. Ити биһи биһи эһэбит ким тиистээхэп Дарыбыан Дарыбыан үөрэҕи буох эрээри хааттыһын буоллаҕа дии уонна дьэ дарыбыан остуол тэрийэ иһэр үһү диэн онтон мантан хаатыһыттар бары кэлэллэр эбит уонна кини атыыһыт буолан эмиэ маннык төбөтүгэр бастын начаас суоттуур эбит ол иһин бу кинини баппыт кэлбиккитигэр наһаа махтанабын наһаа долгуйдум, наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх биэчэр буолла. Оннооҕор бу ийэбин игин билэр дьоннор бааллар эбит, наһаа үчүгэй кэпсээн иһиттибит. Уонна бары бу Бииктэри кытта үлэлээбит бииргэ үлэлээбит коллегалара, үөрэнээччилэрэ, бары аймахтар кэлбиккит наһаа үчүгэй. Уонна бу чэ туох диэхпиний бачча улахан көрүн эрэ ити туох төрүччүбүт төрүччүбүт ити ситэ оҥоһулла илик үчүгэйдик оҥоһулуннаана биһи маннык эмиэ кыра кумаарга тарҕатаары гынабыт ол иһин этэбин ээ аҕам хомуйа сатаан баран иһитиспэтэҕэ Гурьев хомуйа сатаан баран эмиэ маннык мин аҕалбытым манна библиотека билэхтэр барта вручную буолла дии компьютер туох да суох билигин бачча компьютер хайдыбыт кэмигэр неужели биһи оҥорбот буолуохпут дуо диэн һэп ол иһин эмиэ кыратык өсөһөн туран начаас иһин аҕыйах бириэмэ иһигэр отто кыра сыыһалардаахтар ол гынан баран самое главное оҥордубут уонна биһи дьоннорбут ити Сэмэн кэпсиир наар Ити тиистээхтэргэ Уйбааннаахха тиийэр булла дии аҕам хаамай чугас уруулара ону буллана түүнү быһа мөккүһэллэр үһү уонна билэ сатыыллар кимтэн тахсыбыттарын ону наар хуруйаллара Нанаайык Уйбаан диэн ону мин ити архивка сылдьан ревизскэй сказканы көрдүм ону Пагынаров ону туох диэхпиний Пагынаровтан таҕыстахтара дии ити Быргый Дарыбыаннаах да Быргый Дарыбыан диэн саамай кыра уол аха уонна ити ким Бүөтүр диэн баар, итиннэ барта уһуруллубуттар. Ол иһин махтанабын уонна биһим кыра манна чэйдээри гынабыт, ону ким баҕарар хаалын баһаалыста. Бачча кэлэн баран А, уопсай хаска Бачча олорон баран. Антах барабытта. Bir О, ти жөн бәйлері түйеді. Білім әлі түйеді. Ира! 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 А, ким долларом бағатыға? Не хочет. Наха не яқала. А что вы не хотите? А, ну что тут дома, А, да, да, да. Раз, Ой, прости. Бу фотоаппаратка шөһәп телефонга кытыы дьоно кэлбит. Сэрэ көрдүбүтэрэ раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Сүбүйдэ. Александра, Мария Степановна, Александр, Сэрэ көрдүбүтэрэ. Раз, наша хацка, два, три. Ступай. Раз, два, три. Телефонга онна хаян Сэрэ көрдүбүтэрэ. Раз, бай фон жуй. Два, три. Сүбүйдэ. Аны бән кебет хәри. Отон нырга бер хаска хәрди оли. Хата битеген анда хәрә бит. Ото бәйт төшпәкин дә. Эхо, два, три. Сүбүйдэ. Раз, два, три. Түс бен, бен түс, ити Күтүөт. Раз, два, три. Раз, два, три. Ой, келин, келин, келин. Раз, раз, два, три. Раз, два, три. Улахаҥҥа түһүлүмэ. Раз, два, три. Раз, два, три. Телефон. Раз, два, три. Раз, два, три. Ира. Ира. Ира.